Pearl left in by Team Secret. Team Secret then picks Split, which is a map that Nongshim was picking previously, and they've definitely put a lot of work into. They played a lot of different comps on it. And then Lotus is a map that Nongshim is very comfortable on, has played for a long time as well. So I think Nongshim is very happy with all three of the maps in this veto. I like Nongshim banning out Icebox as well. That was the map where Team Secret were able to upset T1 last week. So I do think the veto makes a lot of sense for Nongshim, but I really don't think this is an impossible veto for Team Secret. I do think they have potential, but they have to find a way to make that work. I love it. I'm not alone. I'm not alone this time around. Thank you guys for jumping on this train with me. At least for once. At least for once. The viewers, never mind them. No, I'm just joking. This is a really difficult match. But we're gonna find out what indeed happens as we send it to the stage. For our first series of the day, it's gonna be Nongshim versus Team Secret.สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสมกรสวัสดีครับพี่น้าสวัสดีครับ CCTV สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมวรชัยสวัสดีครับสบายดีกันไหมแชทนึกว่าไม่มาประสบปัญหาชีวิตนิดหน่อยกูกำลังออกมาจากป่าแล้วจูดเป็นยังไงสนุกไหมไปป่าสวัสดีครับพี่น้าสวัสดีครับอาทิตย์หนึ่งเต็ม How about you ครับไม่โอเคเลยครับปัญหาชีวิตกูดูทรงเหมือนจะไม่จบหรือจะจบไม่รู้เหมือนกันเพราะอาจารย์ลืมส่งคะแนนอ๋อนั่นแหละปัญหาตอนนี้เนี่ยคืออ๋อนั่งเครียดมา2 วันแหละกูเริ่มเซ็งจริงๆถ้าเราแข่งวันไหนครับถ้าเราแข่งวันจันทร์ครับไลออนสวัสดีครับก็สวัสดีครับจะเล่นน้ำไหมไม่ได้เล่นนะครับผมกระเป๋าสวัสดีครับ2025 VCT Pacific Stage 1 Rise Pacific แป๊บนึงนะอาจารย์แบบอิสสกอร์คือมันควรออกแล้วแต่มันไม่ออกแล้วก็เลยทักไปถามอาจารย์ว่าอาจารย์ทำไมเกมผมยังไม่ออกอาจารย์ลืมส่งคะแนนเราเนี่ย Hello What the fuck กูแพนิคเลยเฮีย Korea's ascended team seems to have run out of a bit of steam lately, but perhaps it's just a pit stop for them as they ramp up for the next half of the stage. Why didn't you use my thumbnail? Oh, sorry, bro. Sorry, man. The big question on everyone's minds is how do they evolve while still staying true to what they know. Yeah, they had a rough game against Talon No, last week, but they have still pushed some of the best teams in this league. So this is a must-win against the Team Secret that is winless so far in 25. Okay. Tomorrow you make me one. Okay, I lose, bro. Tomorrow. Deal. พี่ดาผมรอวิชาสแตทแล้วพี่เฮ้ยเอาดีทำโจทย์กับตายไอ้สแตทมันสนุกนะเว้ยลืมทุกคนหรอไม่คือโปรเจกต์จบอะทุกคนจะมีอาจารย์เป็นของตัวเองคือตอนเราทำโปรเจกต์จบใช่ไหมเราจะมีเขาเรียกว่าไม่ใช่ advisor มันคือ advisor ก็ได้มันคือคนที่ดูแลเราอะใช่ปะซึ่งกูมีคนเดียว as you say, have not managed to get a win on the board. It's not been without their good maps, not been without their big plays from their big players, but they've not managed to string it together. Today is the day they have to find some consistency, upset this Nongshim team, and start some momentum towards playoffs to keep their hopes alive. Even in kickoff, like they would pick a map and look phenomenal. อาจารย์ที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่อาจารย์ที่ปรึกษาเลยมันคือเอาใหม่ไม่ใช่มันคืออาจารย์ที่รับคะแนนจากอาจารย์ที่ปรึกษา We need consistency across the series, especially with how the veto that's unfolded here. These are 3 maps that I'm pretty confident in Nongshim for. Split, I didn't like it when they were picking it, but if it's getting picked against them, then you're feeling a lot better on it because you know that they've tried to adapt that
ก่อนเหรอนึกว่าแช่พรุ่งนี้ก่อนครับ since the start of 2025 ต้องให้หนองชิมแพ้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ into this map specifically เพื่อความชัวร์ให้หนองชิมแพ้จะดีที่สุดครับ ก็เลยสับสนวุ่นวายกับชีวิตอยู่คือกูนึกว่ากูจบแบบกูหายไม่มีอะไรให้เครียดแล้วนะแต่ก็เสือกมีอะไรมาให้กูเครียดแล้วแม่งสงกรานต์พอดีพอสงกรานต์ปุ๊บกูก็คุยกับใครไม่ได้เพราะว่าเขาหยุดกันหมด They looked dominant. They didn't drop a round on their defender side. So Team Secret can definitely play this map. Being able to upset their opponent's map pick would give them huge momentum. I think this is for sure the pivotal moment of this series. This map one. I think that both teams are on the same side, actually, of the same coin. But it's just that Nongshim, they haven't reached their ceiling yet. And for Team Secret, it's that big question: Is this their ceiling? And they have to prove it on this map. โปรเจกต์จบมา They can't slow down. They can't slow down now. You know, we've seen these players for a long time. They've been able to make it to international events in the past. ไม่รู้ว่าเหมือนจะโดนลืมส่งคะแนนแล้วก็เหมือนไม่ผ่าน Nongshim going to run with the same แต่ว่าจบแล้วคืออาจารย์ลืมส่งคะแนนรู้ว่าไง Don't need to fix it. It's going to be very lurk heavy on this ว่า attack ตึง side. แล้วล่ะ That's something that Team Secret แคปเปิลดิครับ actively shut down. ปกติตั้งนานไม่มีปัญหามาจบจะจบแล้วมีปัญหาจริงเลยอ้อน Side execs off. Yeah, Team Secret sticking with what they know. นี่ใช่2ทีมที่แพ้ทางเราเป็น rolling on with ใช่ค that รับ chamber and vice double senti combo, which of course นี่ does เกือบไม่ play จบว่า similarly จานลื to มส่ง what คะแนนมึง Nongshim ว่า want ไง to do. อ่ะ I think we're going to be seeing quite a slow game จิมมี่ here, สวัสดี lots ค of รับ slow defaults, and I think that's the key ทา difference. รอนให้เข้าต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างฮะต้องชนะเกมต่อไปครับล็อกต้องชนะเซต้าครับ key to this match. แล้วก็เข้าแบบรับประกันเลยอันนั้นคือแบบรับประกันแบบไม่ต้อง Definitely looking at เครียดเลยเลยครับ the lurk timings and things like that and the way these teams use the middle of the map on their attack ดัมบีเวเลเหรอดัมบีแคสเหรอแล้วก็จับเวเลเหรอ victory for Team Secret for a very, very long แต่ time. แจ๊คคนสวยสวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้าเราแข่งวันจันทร์ครับวันจันทร์ We are going to find out as วัน we จันทร์ step พรุ่งนี้ into เหรอไม่ใช่วันจันทร์เหรอ the first map of the day, and we send it over to your casters, Quackmodo, to take us through it. เอ้ยผู้วันจันทร์ครับตกใจกูนึกว่า Why, yes, indeed. Thank you One very time, much, time. Mika. And I'm just กูถามแล้วดิ through กู my ขอ calendar, แก้ kinda เรื่อง like คะแนน what ก่อน Koski นะ was แป๊บ talking นึง about. นะ Yes, it's April 12th, and it has definitely been 279 days since Team Secret picked up a win officially in the โอ้ the ไอ้ whole เฮียซีเคทไม่ได้ชนะใครมา279วันแล้วเหรอวะพ่อมึงเถอะ พี่จะเชียร์ใครเหรอพี่จะเชียร์ Still is a pretty huge record. It still is a pretty deep run of days there. Coming in towards this series, though, of course, was Pearl an expected one to be coming out from Nongshim. They're not a team that generally opts directly into it. Happy to be floating it lately. I like. Which is pretty interesting, isn't it? Yeah, I like the scorelines that they've been gathering on that one as well. I แต่ think ถ้า there เรา was เข้ารอบ some วี questions เจอแบบคู่ from me and a lot of กับ people out there การ with แข่ง some, วันไหนอ่ะ little changes ถ้าเรา in แข่ง agents วัน last จันทร์นะครับ time. วาโล So I'm แข่งวัน glad จันทร์ครับ that Downby is going to be back on towards the neon. ขอบคุณครับแคปเปอร์ แอบเชียร์ You ซี know, เคท like ไม่ I said, คือ we've กู got the เราต้องคิดซี curious เคทอันเนี้ย eyes that come from ใช้ได้ลืมโพยันแทงนะ I do think Pilski had a pretty interesting point as well, you know, talking about Team TN Secret's Kaboom. track record, win rate so far on a map like Pearl. It kind of is like hair on paper. จริงดูตั้งแต่เป็น It's Freshie somewhat เนาะ sparse. So, you โอ้ know, ย only finding that win from week 1, but we'll see how เสียง it โอ all เคปะ plays แชท out เสียงโอเค today. ปะ Unfortunately, though, Wild Oro not going to be able to find his shots around mid, so that kind of คู่นี้เดายากมาก mid ถามจริง presence ครับลุง has เย็น already been eliminated. Don't worry, we're not going to see any headhunter whiffs immediately in this one and sacrifice an ace over towards their opponent. But we are going to see some damage back from Team Secret surrounding this B side. It gets a little bit awkward here, Quack. Very much so, but thankfully Team Secret will continue to swarm. Only They that guy, found huh? the spike. And the shots are just being collected from them at the moment, aren't they? Great headshots from Team Secret. It's all on a Margaret, a lurk. Spotted out. Gravity well. แก่ตั้งแต่เฟชชี่โอ้โหมาเว้ยทีเอสต้องเชียร์ทีเอสนะ Still เว้ย able to find it. Blinded for a while. And that is very much so information for Team Secret. They're pretty low as well, so a single shot from the Sheriff towards the engine block could very well be their doom. Margaret has an opportunity here, but yeah, might have been a little bit distracted, just sensing, you know, tiny pixels ที่ here and ไว้ there, ผม and เนี่ย that's เพ when ราะ the เอา swing มา comes ใจ out. Well, these ผม teams หรือ were เอาไว้ equal ผูก in คอ the ครับ pistol โอ้โห accumulation going into this ชนะให้ series. ทางเราสบายใจหน่อยจริง apiece, so that's going to be a little bit separated now. สงกรานต์แล้ววันนี้แชมป์มีใครจะออกไปเล่นสงกรานต์หรือเปล่า Handshake and walk away เพื่อน in กู this ออกกัน round and บึ้ม just บั้ call ม it equal. Great little trap plays to come on out, and you got to consider that that's technically a 4v5 deficit conversion coming in since Wild Oreo was bested at the very beginning of the round. Not too bad. I mean, good recovery overall. มันไม่ใช่13หรือ15หรออ้าวไม่ใช่วันนี้หรอ Push their way วันนี้วัน up เสาร์แล้วอะ as the next round comes in though. ใช่หรอ It's gonna be Team Secret in with that little bias. เขาออกกันเล่นเขาออกจริงๆเขาเล่นกันตั้งแต่เมื่อวานและไอ้เหี้ยกูเห็น
คือตั้งแต่เมื่อวานมันมีงานเฟซแล้วตั้งแต่วันศุกร์แล้ว kind of giving up too much here as Team Secret. It should be all good. You've got Wild Oreo. กูมีเพื่อนไปหาเพื่อนที่นู่นไง He'll have the rendezvous as well in case there's many members that come towards him in เพื่อนชวนก็ไปแต่แผนเราคือนอนเฮ้ยเหมือนกันนะแต่เพื่อนชวนไปแต่เราบอกเราไม่ไปอ่ะ Finds his picks. There are a lot of targets marching towards him. The stealth แต่ความเฮี้ยคือเพื่อนแม่งซื้อตั๋วซื้อทุกอย่างไว้แล้วแล้วกูแบบยังไม่ถามกูเลยฮัลโหลกูลงซัมเมอร์ไม่ทันมันสิ้นสุดที่กูออกมาจากฝึกงานในป่าเขาดีอ้าวไม่ละคือแบบเราไปเลทนิดหน่อยไม่ได้หรอต้องเพื่อออกล่าดีจ้ะไม่เอาอ่ะขี้เกียจอ่ะเรานอนอยู่บ้านดีกว่าเจ้าพ่อมันเกินหน่อยแฮปปี้เบิร์ดเดย์ครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับโอนิคิริยุอ่านถูกไหมนะครับผมสุขภาพแข็งแรงการงานดีรวยๆปังๆทุกอย่างไปด้วยดีนะครับแฮปปี้เบิร์ดเดย์นะจุ๊บไปเล่นน้ำห้องจันทร์ that's crazy He's the one with the spike, so trying to get it stuck down now. Jeremy looking ถ้า for ซื้อ the สกิน wall. ใหม่มันไม่ได้ซื้อครับ Quite be able to find it. นอนอ่านหนังสือครับอ้วนเวลาเป็นเงินเป็นทองพูดดี แต่ว่าอย่าลืมต้องพักผ่อนด้วยนะคือบางทีเราก็ต้องอย่าลืม enjoy the moment In Ivy พี่จัสมาเป่ายิงถูกกันแท้ขอ181 บาท 2 บาท 3 บาท And look at the high-low setup coming through. Lovely protocols coming out from Team Secret just to secure the round. Too much damage. See the Nongshim Classic in the game now as well. Unlike Big Time, who is only going to be getting a bundle. Our Pacific teams for bundles for all of the Ascended teams out now. Yes, แม่แรงชิบหายเลยสัตว์ Salesman, what a salesman, Komodo. It is a pretty interesting theme for today's matches, though, right? ไม่ยังเน้นเลยอ่ะ At the same time, they are kind of on somewhat opposite ends of the groups. So I do imagine there's going to be quite a bit of pressure on. เริ่มเล่นแต่เมื่อวานไม่เกินจริง Time as the round continues to play out now. ตีแรงด้วยถ้าฟูทำนี้ก็ทำคอนเทนต์เยอะได้มีเขาแหละวงการอื่นไหมมีต้องทำยังไงก็ต้องทำนะครับมันถึงเวลาเราต้องเขาจะว่าเราขยี้วาโลมาเต็มที่แล้วมีคนทำสปอยเลอร์ไว้หรอเดี๋ยวเปิดดูกันBonus round of Team Secret. That's been something that has been plaguing Nongshim for like the past several weeks. ก็เอาวีไหมครับที่คิดไว้ก่อนนะแล้วก็ ahead, you know, he was playing the waylay similarly to the principles that this team employs with the Neon. อาจจะมีสตอรี่โหมดเกมได้ไปเล่นโรบอกได้โรบอก Sting them up a little bit unless they all go through the wall together, which they do, but now they're just going to sink that damage. บอกไม่มี Well timed. ไม่เล่นหลอกโมบายหรอครับหลอกโมบายที่ผมเล่นทุกวันนะครับแต่ผมไม่อยากสตรีมผมกลัวเดี๋ยวผมโดนตีเมืองนะครับวันจันทร์นี้ถึงจะไปซื้อโนบุลล่าหรอคือจองไว้เรียบร้อยแล้วหรอไม่ครับเดือนไหนสปอยเดือนน่าสิ้นเดือนนี้แหละคือไม่ครับอาจจะเริ่มต้นจากการทำเป็นซีรีส์เล็กๆนะแบบว่าแบบand really play the post. Would be a good position to hold. JJaz เป็น doesn't have any more utility either. So at this survival point, it's เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ tap the spike, bait them into peeking against you. survival let's play หรือว่า hardcore ดีวะ hardcore จะตึงไหม So it's going to be just down to Wild Oreo. Not too much damage done against Nongshim, who are able to recover themselves. ไม่ไหวเหรอทำไมอ่ะ After the initial duel that Danby gets dispatched in, right? You pivot over towards the A side of things. You look to establish a plant. You expect that there's going to be a little bit of a challenge there as well. So they're making sure that they've got some protection around the. เว้ยนอกจากเกมยิงปืนมึงเล่นอะไรไม่เป็นแล้วเล่นเป็นเรายังเล่นหลอกโมบายเลย Eventually as well, it's just good to see that you know we're already getting some. Hardcore เลยเหรอมาสเตอร์สวัสดีครับ But these are the sort of rounds that really interest me, right? ถ้า hardcore นี่เฮียกูว่าตายแน่เลยว่ะสัตว์ตายโง่ด้วย Jeremy with this dimensional drift, he can really find something good for the team on a retake or to layer information. hardcore 100 วัน Something pretty sneaky มี happening. งามดอกชิลลี่สวัสดีครับ He just needs to get out of there as pressure builds up around B. I mean, that's what you do want to do as the Euro, but you can't quite do that freely วันที่ when 14 เจสซิต้าครับ Francis is, you know, repeatedly sending that stealth drone all the way through.
เล่นอยู่2 ตัว So now a little bit more จัด attention ว่าไง towards middle. You're gonna have to take สุดจะทอคนแบบบังอ่ะโอ้โหเฮียเดี๋ยวกูโดนดราม่านะไอ้ยาไอ้บังเขาปีลุงอีกชิบหายเลยว่าอาบน้ำไม่กินตีน้อยไหมกินตีน้อยแล้วค่อยกลับมาอาบดีไหมFC โอ้ย FC เขาตั้งแต่ตั้งชื่อว่า Exact โอ้ยเอาดีจำได้เหรอ JJaz โอ้โหเฮียคนรุนแรง ให้แก้มือแพ้รอบนี้ขอ283 บาท 2 บาท 1 บาทกระดาษ มึงคิดว่ากูจะไม่ออกซ้ำเหรอไอ้สัตว์ Yeah, positionally as well for Team Secret. Persia unfortunately will get caught out, so no additional support found for Nongshim. They're gonna have to just barrel their way into the site. Unfortunately for them, ขอวิธีออกนอกบ้านแบบไม่เปียกมึงห้อยป้ายมึงเองโดนสาดน้ำแบบไม่ให้เสียบเอ้ยมึงรู้ใช่ไหมแชทอู้ลุงถ้ามึงโดนสาดน้ำแบบเราไม่ยินยอมอ่ะ10,000นะเว้ยเงินฟรีมึงว่าไง What they went in essentially, just a little investment of utility. That was a really well played round from them from beginning to end, isolating Persia in the 2 versus 1, playing a crossfire on the site as well, and Jeremy using the dimensional drift to get out of dodge, get some information for the team, and it's another situation where you've got a wallbang coming มีคนแจ้ง the plan. แล้วตำรวจไม่รับแจ้งหรอ Kind of recognize really quickly as เอาดี a thorn in their side. Yeah, Pearl, a map like this, you know, it's something that both teams were rather successful on in week ถ้ายินยอมแต่เขาไม่สาดล่ะครับว่ะถ้าเรายินยอมแต่เขาไม่สาดล่ะ It's the way that they were trying to work อัน their นี้ way กูก็ across ไม่ the รู้เหมือนกัน map, วะ but at the same time, we're seeing semblances of that same issue. อ้าวหิว Dambi trying to movement his way ตำรวจบอกไม่ว่าทำเอ้าใช่หรอ ไม่ได้ปะ And it's a little bit ฮัลโหล different, จาน in terms of how กฎหมายออกมาแล้วคุณไม่ใช้หรอ You've got Talon's lineup where they were running Killer on a fade, for example. They've got the essence that they have some drone ability, right? You're prowling in the angles. เห็นเขาสาดน้ำกันอยู่วิ่งเข้าไปได้หลายแสนเลยดิงั้นแล้วแบบเอ้าพี่สาดผมทำไมคนละ10,000 Salvos are going to be put in good position. Make sure that we're going to see, you know, some importance on how Dambi's going to be playing around this neon. If the relay bolt goes out and he can slide in with a teammate, ทำไมจันเร็วมีเอา of a good arc race. เราก็แค่ตามกฎหมาย มารอบท้ายแพ้583 บาท 2 บาท 1 บาทกระดาษ โอ้โหไอ้เชี่ยเสมอไอ้เชี่ยเสมอกูน่าจะออกแบบเดิมยึดแม่กูนึกว่าไม่จะออกคอนเพราะนึกว่ากูจะออกซ้ำกูก็เลยตีตลบกลับไปออกกระดาษแต่ทีนี้ออกกระดาษกูแบบ Sheriff kill. JJaz though, He's continuing to peek out. Now Boy, he's got the boy! fingers, and he's gonna nail it. he's done it again. He is so sensational to bring these sort of things back. Exact spot where he earned the ace, like from way back when. And now you've got an advantage as Team Secret able to lurk up from Margaret. Can't get it done onto by Envy, who has again always been having โอ้ยเปอร์เซียไม่สบายหรอ here in Pacific, but now just on a Persia, 1 versus 3 and spotted. Aerial drone, information found aplenty. And even the shock dart chipping away at him. I know it's kind of just a little bit of an anti-eco, but still, you have to admire เป็นกู how แดงเหรอ well เอาดี JJaz played กู the ตบแรง round. ขนาดนั้น Yeah, เหรอ I mean, there was a moment in that round where things look scary, right? A lot of teams, when they have the first 2 duels not go their way, they disconnect and try to reset. Like 3 versus 5 แต่ว่ารุ่น scenario, ครับ you kind of ถ้ามึงแพ้รอบ3 the fact that JJaz just ลุงโหดจังวะเฮีย they give him a little bit of a ลุงเจสซี่กับสมัยในมือของเขานะครับ lingering ทำไมทีเอสเปลี่ยนไอเดียแล้วทำไมยังเก็บลุงเจสซี่ไว้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ลุงเขายิงเว้ยไม่ใช่ลุงเขาไม่ยิงนะลุงเขายิงนะ Can't remember his พี่ว่าถ้าเราไหวไหมเจอเซต้ามาเล่นดีอยู่นะตอนเจอไอคิว That's Hunter's Fury for the round now, possibly. ต้องไหวอ่ะไม่ไหวก็ต้องไหวอ่ะ Against Nongshim, who are สวัสดีให้เราพบก่อนให้ด้วย bro This time it's gonna be Wild Oreo here though. ถ้ามึง with เรา the ทำมือเป็น off. สี่เหลี่ยมตรงหน้าผากแล้วยิงบีมออกมาดิเป็นสี่เหลี่ยมตรงหน้าผากแล้วยิงบีมออกมาคืออะไรวะ If he's holding one นี่ angle, เหรอ right? He's one of the top contenders for, you know, highest op kills in all of Pacific right now. Oh, but he's marching upwards. Both of them have missed each other, and Dambi unscopes at the right time. Do you expect though anyone else to be on the side itself with how far forward Wild Oreo would be pushing up? Generally, Vice Wall would be placed behind it with Thorns as well in case that player does lose their life. What the fuck? ดูคลิปแล้วเรายังดูไปละเมื่อวาน It's just a really slow down passive. ปีก่อนผมอยากให้คนสาดมากเลยครับแต่ไม่มีใครสาดผมเลยผมแค่ถือหินมาก้อนเดียวเอง Hunter's Fury starts to come out too.
trying to get a good read for the macro, but that's ทีล่าสุดไอ้เหี้ยกูไม่มีแต่มีมไอ้เหี้ยไอ้ท่าวิ่งคุยอะไรก็ไม่รู้กูเหลือจะเชื่ออุ้ย So there's a slight opportunity here. Margaret marching his way up forward towards B Link, and it's just Jeremy trying to break things open with a fake out. Does manage to equalize his odds somewhat. It still is a 1-on-2. จะไปเล่นน้ำไหนจะดักจับตุจะไม่ไปเล่นครับ To be able to utilize, you've got Thorns for Ivy and จะกลัวโดนจับไปทำอะไรบ้างก็ไม่รู้ Yeah, and look at the way they're holding these angles as well. Yeah, the crossfire not really going to be there. Trying to still isolate a lot of these corners and angles, though. Does spot out Dambi, but Dambi is way too quick for him. Able to snipe him down with a headshot from the Phantom. Got to say the มาเล่นน้ำที่ห้องผมแทนเปล่า able to sleuth through a lot of that utility to catch Francis off guard was great. ลุงเจ๊กับลุงทีมใครคมกว่ากันเหรอลุงทีมอยู่วะทำไมอยู่ที่มันอันสะโขบไปยิงวะโอ้โหพ่อมึง Just having a great idea. Right, Jesse Vash spotted out from the drone earlier, getting out the Hunter's Fury, and it's this reposition. จะดูไปแล้วดิ He's really, I mean, been hard. มันเรียกอาจจะแบบไม่เหมือนตอนแรกนะทั้งนั้นนะ For Team Secret, right, throughout all their กูกดแรงแล้วเจอคนเดียวสั่งคินฟูมึงปัง Right, we need to see a bit of a step up. ไม่ใช่กูครับ This is the sort of ส่งการแต่เขาไปเล่นกับคนใหม่แล้วพี่จัดโอ้โห and Team Secret are able to get a win for มันก็ example. ถึงเวลาเราเหมือนกันปะเขาหลังมันเก็บเลยดูไลฟ์มันได้แต่ไม่เมื่อวานมันคิดเครียดไอ้เหี้ยเลือกคะแนนกูก็เลยแบบต้องหาอะไรดูอ่ะมันแบบก็เลยดูไปก่อน I do wonder if sometimes, you know, it's one of those things where it's that title. พี่ทำมีเป้าบวกแนะนำไหมอ่ะพี่ไม่ค่อยใช้เป้าบวกพี่ไม่ค่อยชอบอ่ะ Trying to still call his way around the ขอพลังไปปล้นธนาคารไอ้เหี้ยคนเขายิงปืนฉีดน้ำกันไอ้เหี้ยนี่ไปยิงปล้นธนาคารกูเลยเชื่อ The sheer wall as well already going to be popped towards A main, so you're going to have to see a little bit of a. เขาดูเล่น OP ให้โดดครับเอาคลิปบ้างแต่ละคิดจะทำคลิปสอนเล่น OP อยู่นะ What sort of utility you may spot out? ว่าเหมือนไม่ค่อยมีใครทำสอน A นะ lot of the Astra Stars, you got the Arcros there, so you. กูตายแล้วมันอะไรใหญ่เลย Might be a little bit more stacked up. Rotate over. กูจะรวยอ่ะ Look to off-put Wild Oreo here, who's yet to get a kill on the board. And you've also got a lot of these ultimates that you can really set up for a New Year New Year ปีใหม่ฉลองคนปีใหม่ใช่ป่ะก็พูดถูกนะอุ้ยเอ้าคุณว่ารอด So there is a little bit of มึงว่าไงวะ New Year New Year สงกรานต์ปีใหม่ไทยครับ into the site as well. Francis looking to get that stick in, but still trapped by the gravity wall. There is a chance for him to get wall banked. And while that happens, Jeremy and Jesse Vash swarming around both sides, around the site itself, just down to Ivy now, who unfortunately is a little bit lone and cold. ดูแล้วได้ยิงแบบคังๆเลยไหมก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะโยนหนึ่งโยนสองโอเคเจสซี่ angles instead, finds a double kill, looks for the third, but shut down by Jesse Vash. Yeah, on that rotate back towards the side. เป็นโผล่ไอ้เขาจะลืม that first pick, it does get traded out by the Armageddon. The time is just really ทัน starting โด to tick, and there's enough ขอบคุณสำหรับซับครับ40 เดือนแล้วโบร thank you man สบายดีไหมโบ Use the lockdown here to try and Crazy, bro. Team Secret's advances into stopping a spy plan to go down, but as soon as that steel garden is dropped, you know that the challenge is just อยากได้ฉลามใส่รองเท้าไนกี้เหรอคืออะไรอ่ะดีครับจานอาซุมาสวัสดีครับ a little bit hot under the เจ้าที่หน่วยชนะต้องให้ซีเคทชนะนะลุงเขาสมัยเลเวอร์ครับใช่ครับแล้วพี่ชอบเป้าแบบไหนอ่ะพี่ชอบแบบเล็กๆนะเล็กๆมันใช้ถนัดดีนะครับไม่ใหญ่เกินไปครับ As long as he's able to destroy the drone here or dodge it, it'll be not too bad from him. But they're gonna let it go. It is just pistols at the end of the day, and Danby on. ตลาไอ้เหี้ยไอ้ fucking Spanish ไอ้อิตาเลียนมีอีกเลยไอ้เหี้ย And with that, not too much because Wildora still has the angles locked down. When will I get to play with bro? Bro, I don't even play rank, bro. The controller of Nongshim. Still back into the site, and then it's gonna be the. I just want to go brain dead mode. That's what I've been doing, you know. I don't even want to play my old rank. Find their targets. Envy looking to spin around on a dive, but it's not gonna happen because Persia jumps and dives in with a judge. Oh, what a scrappy round around. เล็กไปตาไม่โฟกัสหรอ You've got Jeremy trying to play in and out of the cosmic divide as well. The shots are going long. DFM เหลือเจอเป๊ปกระบูมจะว่าพิมพ์ญี่ปุ่นกูจะชนะไม่ Pulling out utility at the wrong spot. That's just บูมนี่มึงอย่าหวังเป๊ปเล็กอาจจะหรือเปล่าไม่รู้ When you go for Songkran I stay home bro home alone really disconnected from the team but it kind of works out in the 2 versus 1 trades that
come right at the end there. You're never gonna be always seeing. ใช่ทีมนี้ไหมที่ไปตบ F13-0 โอ้โห 13-0 เลยเหรอวะจำไม่ได้เหรอ เป็น fact bro my mom dad out my sister out everybody out except me bro. By Wild Oreo, he's creeping all the way forward up mid. And again, as long as you're, not seeing a drone or anything come out from Francis, and you're not seeing the Arcros, you can kind of just hold this. Hello bro from Taipei baby. Hello bro Els. How was your flight ครับผม How's Taipei ครับ And does he know Envy? A bit of an exchange coming through as well. Envy still tucked away. I don't think so. Look at the. รวมทีมที่แพ้ทางครับพูดถูกครับน้อง Pushed up here. This could be huge. Oh, he hears him going back into that astral form. Oh my god. Okay. That's the spike down as well. Okay. กูนึกว่า success in a row for these teams. กูนึกว่า in for Envy to try and bring this one back in towards Team Secret's favor. The spike is in control of the defenders. แต่ดูโซเลเวลลิ่งเลยมาพาเถอะกว่าซีซั่นหาจะมาเหรอ because it's just Derby here. ขี้เกียจอ่าน No chance. I mean, even if Margaret is lurking around, as soon as Team Secret แต่ก็ได้นะเดี๋ยวจะลองอ่าน spike, it's okay. And Jesse Vash recognizes the situation, slips in towards A main. He doesn't need to really activate way too early, but if Team Secret all decide to go through this A main position, well, they'd just essentially be attacking the site. So they'll split up a little bit, contend with the Killjoy utility that is going to be throughout Art. This is a 2 versus บอลเลอรีนาแคปปูชิโน่มีESLA เอสโอซาเดอแคปปูชิโน่อาเซซิโน่ไวอาม่า LA มิวสิก้า LA โซปาชั่น ESL เบลลารินโนโลโน It's not going to happen. Jeremy, the whole team will converge onto a sole position. That will be Team Secret picking up the round. Yeah, the fact that Wild Oreo is just able to slip in towards mid and there's no utility. ที่มาดูเป็ดบ้านผมไหม I'm a little bit surprised. ไอ้เหี้ยบ้านมึงเลี้ยงเป็ดด้วยเหรอวะเอาดี Sorry, Ivy isn't throwing out the. There's one letter difference, man, and they're playing the same agent. That Ivy isn't throwing out the Arcros to at least get some information, or that they're not looking to, have a couple of. กูอยากเลี้ยงเป็ดเหมือนกัน You've got to be collecting upon this information earlier. Some great เป็ด ideas ป่วย on the defensive side, I will say, in this round for ทำไม Team Secret and some great ซิกดัก repositioning. ไอ้เหี้ยมันจะบอกซิกไม่ดักกูดูทรงและสัตว์ towards the numbers, playing towards the strengths in that situation, not giving an advantage back over. ผมมีม้าเม็ดละกี่บาท And น้อ I ง just do want to call back a little bit to kind of เป็ the ดชั้นใหญ่ whole, นะ map veto process. I mean, we were kind of ซิก thinking, ไม่ was บิ๊ก this ดัก Nongshim ซักไม่ trying to บิ๊กดิก surprise ฮะ us with a pick that they haven't gone with, for the longest time in the regular season in stage 1. Instead, it เหลือไม่ถึง100 ตอนแล้วหลัง feels ซี as ซั่น though 2 Team เหรอ Secret are very much so prepared for this. ให้ไม่ especially เอาดิ on ครับ this มัลติเวิร์ส defensive side at the moment, I think there's just a little bit more lackluster scenarios that Nongshim have been able to present themselves because they're not. ผมใช้เป้าจอน QT ทำไมยิงไม่ได้แบบจอน QT ครับเพราะเราต้องเป็นคนโมร็อกโกก่อนนะครับเราถึงจะยิงได้นะผม Agent lineups are doing. We're reliant upon a lot of these lurks from Nongshim. กินข้าวอะไรดีวะแชท Off a couple of Team Secret members, and as long as Team Secret know that, well, they don't really need to be giving a lot of these lurks the light of day. They can just play back in towards these sides. กินเลยดี กินเลยดี Going up towards A main, you're going up in towards B main, and you can sit pretty for a while, especially because Jeremy is getting these one and dones, while สรุ Oreo is ป getting จีบ these ได้ one ไหม and คะ dones. มีแฟนยังตอนนี้ Precisely. Just being able to teleport away gives them so much more อะไรเนี่ย maneuverability around the map. Able to get อะไร themselves กันครับ out of เนี่ย positions, and right now แม่งยังจะหลอกหลอนกูอยู่เหรอ might pilot the next round. Team Secret are going for B main. จีบได้จีบได้โอ้ crazy You're just gonna have ยังไม่มีครับผมยังไม่มี lurking up a little bit outside club, but again, Team Secret not in a situation whatsoever that they need to take a duel towards จัด Nongshim. บอกสเปคหน่อยเหรอ Waste the utility, right? They have to use a lot of this util, a lot of their bodies to get some forward positions. You got a bit of a trap play over towards B at the moment, where you Spec do sảo have Wild Oreo and Jeremy playing together. They can both get out of dodge if things get sticky. Both of them. ต้องมีต้มยำแห้งJesse Vash as well. If he's สเปค able to คอมเข้ามา somehow ตก pick ใจ up a PC kill, เลยครับใน he'll แชท get นะ the Hunter's Fury for this round. You gotta admire how Jesse Vash ใช้เป้าดีมอนวันกลายเป็นไอรอนวันเฉย แฮปปี้สงกรานต์ดีๆสรุปวันนี้ใช่ไหมสงกรานต์แฮปปี้สงกรานต์นะทุกคน แปลว่าเปิดใจจีบได้ใช่ไหมพี่จ๊า แปลว่าเปิดใจจีบได้ใช่ไหมไม่คือการที่เราไม่มีแฟนไม่ได้แปลว่าแบบว่าเราจะรับคำจีบนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับคือเราอาจจะยังไม่พร้อมนะครับ Fake out, deployed, trying to create a little bit more space, a little bit more information.
formation, and 2GE will spray them down like a garden hose. สงกรานต์13 วันที่ 12เอาเป็นว่าแฮปปี้สงกรานต์ล่วงหน้านะทุกคนนะไปเที่ยวไหนคืนนี้ไปไหนอะไรยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะระวังกันไว้นะโอเคไหมเที่ยวไปใช้โอ้โหactually make them stay in, or if they want to try and re-peek in towards the site, well, gun barrels are going to be spotted through the wall. It makes it a little bit untenable when you add to the fact that they're trying to get the spike down time and time again, and every time they're tapping it, essentially, the player that's going หลายคนวันนี้น่าจะออกไปเล่นน้ำกันแล้วเนาะ on towards it. ก็ระวังตัวนะครับไปเล่นอะไรยังไงก็ from Team Secret that let's just get there and have the gunfights. Don't use utility. ระวังกันนะ Nongshim have to play for the time. จะเป็นผู้ชายที่จะชอบ Really well played on this defensive side from Team Secret. Very much so. It just feels as though Dambi has not been allowed to come online because of how well Team Secret are contacting. กูเล่นน้ำในห้องจัด Jeremy now flashes, gets himself กูเล่นดีกว่าเจลลี่ Wild Oreo, unfortunately though, will receive ตันลงสูง what the fuck แบบตันเที่ยวไหนระวังโดนล้วงนะไอ้เหี้ยเอ้ยสองจิตสองใจอยู่ไปดิมั้ย They have been struggling to even get the plant down, so I don't mind the idea. ระวังโดนล้วงแต่คนเกือบโดน3 รอบในวันเดียวเอาดีโดนมาแล้วเหรอจิมมี่ But still, you gotta watch out for how Envy might be able to work his way around this round. One kill, it's gonna be Steel Garden. เกือบเหรอแล้วมึงทำออกปีที่แล้วแล้วมึงทำไงวะคืออะไรคือเกือบโดนล้วงวะ It's gonna be a full firefight just around B main. Both hopping over, trying to bait out the utility from Nongshim. Oh, what a snap from Jeremy! Back into it, and that's Envy finding the frag towards the top. Not getting into position for the Steel Garden though, and time is continuing to tick away. 1v1, Francis, he spams! He finds the quad, and that's Nongshim coming back up. Another scrappy round in the end proceedings there. A 4v3 advantage for Nongshim when they get all of that utility on the spike and they're popping it early, right? They have to buy so much time away with the nanos, with the gravity well that are being popped, buying time, waiting for the salvos to still come back online. คือมันจะรู้เองเหรอเอาดีมันจะรู้เองเหรอ At least establish some space มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ to get the plant down. It's at the end there that, you know, Spike is half defused. That Guardian, if it misses a couple of the shots, the round would have gone the other way, and we're thinking maybe this is going to be a 9-3 half. So at least Nongshim are able to afford themselves that one on a lesser equipped buy last round of the half. They are one away from the lockdown. To be able to drop down at this A site would be okay, but then you've got to also consider, mate, Jesse Bash has on his Fury, Jeremy's got a Steel Guard, and that to me screams retake. For the last round as well, a retake will be so huge given the utility, but it's not even needed. Jesse Bash just receives full contact. Unfortunately, will fall as well. That's when Jeremy pulls out the dimensional drift, does buy a little bit more time for the rest of the team. He's trying to mark them in case the team can find some spams, but it's Waller with the shorty instead. Ivy to dive up for it for the trade. Steel Guarded immediately deployed to flush Nongshim away. Because they count 2 players on the side itself as well, right? So you've got อยากรู้ไหมพี่ว่าโดนล้วงเป็นยังไงเหรอ beat them on the rotations, which they're not. ไม่เอาได้ไหมมันน่ากลัวนะเว้ยไม่แล้วคือมึงจะรู้ได้ไงว่าใครล้วงมึงชายหรือหญิงล้วง He does go for the stun, but unfortunately the pulse not quite enough. มึงไม่รู้นะเว้ยคนมันเยอะแยะไปหมดอะ Again. ว่าสงกรานต์หรือวันล้วงไข่โอ้โหอุ้ยมันจะไม่เป็นคมจังวะวันเนี้ย And now the shield gets popped as well. หมายความว่าไง Envy should have a really good idea on where this is by the placement of that lockdown. He knows Margaret's at long. It does buy a little bit more time away แต่ให้กำลังใจหน่อยดีให้มอสสู้ๆนะครับ And Margaret has no idea where คือ it's come from. So Envy, well, he's making footsteps at least. จะบอกได้แค่ว่า trying to bait Margaret out. Oh, but in with the quick peek, Margaret just เราต้องแข็งแรงไว้นะเว้ยโอเคป่ะเสียใจเข้าใจนะมันเรื่องปกตินะครับ 5-7 half. Is it enough? แล้วก็เต็มที่นะอย่าลืมนะว่าแบบว่าพ่อเราก็คงอยากให้เราแบบว่าไฟต่อเหมือนกันนะครับสู้นะมอสนะTeam Secret would be looking to receive them. They start to anticipate where, you know, Jeremy. กูไปเซเว่นแต่เขาเล่นน้ำกันแล้วหรือกูต้องไปตอน2 ทุ่มกูว่าเขายิ่งเล่นหนักไม่ใช่หรอไม่แล้วคือถ้าเราออกไปแล้วเราไม่อยากโดนสาดแล้วต้องทำไงวะพี่ไม่เล่นครับแต่กูก็ไม่อยากเป็นคนเฮี้ยที่แบบว่าไอ้เฮี้ยนี่ไม่เล่นสงกรานต์หรือว่าวันเทศกาลนั่งดีไม่เล่นเหรอกูไม่อยากเป็นคนอย่างนั้นนะ Neon's fast pace, you get that, but there's no immediate trades coming out. เสื้อกันฝุ่นอุ้ยโหกีกาแชท Perfect sign for the point you're trying to make. Yeah. Oh man. Pretty much.
Well, you need someone like. To be fair though, Dami does have the monster in him, so we need to see that here. เอาไฟลนดูครับเผื่อเคาน์เตอร์น้ำได้ไอเดียมึงดีเนาะ Trying to recall. สั่งเซเว่นส่งบ้านดิไอ้เหี้ยอาหารมาเปียกกูจะขำอยากโดนน้ำขาวๆคุณฝาดหมายถึงนมใช่ไหมยูสุโอ้โหรีวิธีเทนใคร what the fuck We are old. We can't keep up with the Zoomers. นมไงนมน้ำนม And that's kind of how we're keeping up with things as well. But right now, back into the game, you know, it's just gonna be how Dambi is trying to get himself back into the game as well. You know, just laugh it off, shrug it off, and really recollect yourself with the team, because that's what we've been needing to see, at least now on the defensive side. Possibly more glimpses of that. Currently, though, it is very much so Team Secret leading in terms of the game. Yep. Opening jewels are going to be quite important here, especially if you keep going towards the start location and you're able to find Dambi. Trap play. เดี๋ยวพี่จ้าไปทำโจ๊กเกอร์ส่งการไปไหนป้าจะอยู่บ้านครับไม่ได้ไปไหน Good. So a bit of information. Nongshim tried to get a poke, but Team Secret manages to get away quickly. Yep. กูต้มมาม่าเกาหลีละหนองชิมแพ้แน่เอาดี Nebula needs to be popped. You've got the wall over in the street, which will get tripped. So it's just, you know, standard protocol. ไม่เล่นหรอก Both ครับ of the teams มันขี้เกียจเล่นอ่ะมัน trying to draw out this utility. You get an idea that our kill carry on the side of Nongshim จะว่าไงวะ is กูขี้เกียจ towards เล่น the นะ A side as well. Does that give you enough information as Team แค่นั้น Secret เลย to either still คือ play towards this side or leave? ตอนกลับบ้านเนี่ยมันทรมานอ่ะไปดูไมค์ครามกันมาจัดไอ้เหี้ยไปดูไมค์ครามแล้วแต่เปลี่ยนแน่นอนกูดูทรงอ่ะ That's something that could come in handy. ที่เกาหลีเขาเอามาม่าไปกินตอนดูแข่งได้ไหมคือถ้าเขาไม่ขายหน้างานก็ซื้อเข้าไปกินได้ครับก็เหมือนรอบที่แล้วที่ผมเคยไปก็เขาไม่ขายก็ซื้อเอาเข้าไปกินได้ครับ Team Secret can have a couple of moments here to try and settle things down, baited out the salvos too, so you don't have them immediately in for a bit of a post plan if this goes down. But it does buy time for the rest of Nongshim to get closer to the site, and that's when Dambi. ผมไปดูในโรงมีแต่เด็กน้อยอ่ะยังไม่ได้ไปดูเลยโคตรอยากดูเลย And relay onto the next player, but oh, JJaz suffering a ก็จะโลนมั้งนะ well. 2GE hiding inside of the พี่จัดให้ใครเขานี่พี่จัดให้ซีเคทเถอะพี่จัดได้ให้ซีเคทชนะนะ Jeremy falls as well, so even though the spike gets planted, Nongshim with that one salvos gets close in enough. Pistols 1-1, so ถ้าเอารถน้ำไปฉีดพระในวัดจะบาปเหมือน พี่จัสเคยคิดว่าเขาเล่นสงกรานต์กันเล่นน้ำเขาใช้ปืนฉีดน้ำเราอาศัยที่เผลอเอาปืนอัดลมอัดแก๊สยิงเท่นจะได้เล้าใจคนโดนคนยิงสะใจไม่ได้นะครับน้องไม่ได้นะครับไอ้เหี้ยอันตรายนะครับไปสัตว์นะครับเหี้ยเอาน้ำอัดลมไปยิงยังดีกว่านะครับไม่เอาปืนอัดลมนะน้อง When you've got a lot of these 5v5 duels from the teams, nothing is นี่ครับจะจบมอแล้วหรอจบแบบยังไม่จบครับเลดยังไม่จบครับคือจบไปแล้วทำทุกอย่างไปแล้วแต่ว่าเหมือนมีปัญหาเรื่องการส่งคะแนนนิดหน่อยถ้าผมจะไปเล่นน้ำแล้วเตรียมปืนฉีดน้ำไปแต่ดันหยิบปืนลูกโม่ไปแทนผมจะโดนจับไหมกูแจ้งตำรวจมึงก่อนเลยน้องนะไอ้สัตว์ปืนลูกอมยังพอได้ปืนลูกโม่ที่พอเลยนะครับยิบแม่ไปมันไปแค้นใครมาวะ What problem like they forgot to like you know do my score so yeah nobody needs to try and press the issue though with Jeremy coming back towards mid as well this is where things get weird okay look at the damage onto Margaret 21 Yeah, so I'm panicking. That's the thing, bro. ฉันเพียงต้องการเงินให้เธออยู่กับฉันนาน What's subject my thesis, bro? Hey. Oh, it's been spotted, and now to the bulldog. Pick them off one by one. โรงเรียนไม่ใช่เล่นโรงเรียนไทยครับมหาลัยอินเตอร์ครับเอวมึงยิงกันนี้มึงจะชนะไหมเฮ้ยทำเพื่อทารอนหน่อยดิวะทีมไม่ตบพวกมึงไปอ่ะ Especially if you can carry that forward to the next round. Jeremy swaps back over onto the sheriff looking for the spike, but yeah, angle's a little bit too wide. He sidesteps away.
So we tied the score up 7-7 now. ถ้าสาดน้ำใส่เขาแล้วเขาสาดกระสุนขึ้นมาควรทำไงครับจังหวะน้องต้องเปิดเกาะไอโซนะผมนะมันเอาไว้กันกระสุนได้นะครับเผื่อใครไม่รู้นะกด E ปุ๊บเกาะขึ้นเลยนะผม Of course, anti-bonus round for Nongshim still is 3 alive at the end of that one, the pass mark when you've got. แต่อาจจะไม่รู้ปืนฉีดน้ำหลังๆนี้เอามาปืนที่มีแนวเหมือนปืนจริงมาทำเป็นปืนฉีดน้ำแล้วอ๋อแต่แค่ในปืนฉีดน้ำไฟฟ้าเว้ยระวังนะไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีแบบคนกลัวไปใช้ปืนฉีดน้ำแบบธรรมดาที่แบบอย่างเงี้ยแล้วน้ำก็จะพุ่งออกมาStretch towards this B long side of things. That Armageddon can really lock them out, lock them in. You can be certain Danby's looking for his overdrive soon enough as well. Yep. And this lean from Team Secret now. นี่พี่800จะใช้1,600 อ่ะ They know they lost in the very beginning. 800 1.8 ไหวไหมหรอ Apparently like เยอะอยู่ to นะ grab the A main control at the very beginning because they're not seeing too ไป much ฉีด pressure น้ำแต่ไม่ established มีปืน from ฉีดน้ำใช้อย่างอื่นฉีดแทนได้ไหมครับ They don't have salvos, they're not running a Taeho to be able to off-put it there. ใช้สายยางฉีดใช่ไหมครับน้อง Really slow and steady pace, but unfortunately it's a pace which is favoring Nongshim right now given the information that they're collecting. Yeah, but all the pressure that was put ถ้าดีเจใหม่ของจามาเลนเนี่ยออกยังเลยอะ has made sure It's that you they're and me ใส่จริงครับผม invested towards this B side. And Astrostar was just popped. Thorns have been placed on the floor from Ivy. So those เล่นน้ำคนพกอะไรไว้ป้องกันตัวไหมครับหมายถึงถุงก็ควรมีนะเป็นถุงพลาสติกนะครับเอาไว้ใส่โทรศัพท์ใส่กระเป๋าตังค์ใส่เงินอะไรอย่างนี้เนาะก็ถือว่าดีนะมีไว้ Danby, calm down, my boy. Or maybe heat up. Need something big. Possibly, especially if you're looking to deter any incoming insurgents from stairs. The shear wall has been tripped, so the plant. It's going to get denied by the salvos here. ยูสูตรตรงเกิน this one and the rotate's already ลองไอวอลไปตั้งดูครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะตั้งไอวอลตึงๆนะครับ close. Team Secret, they're into sight, but can they get the spike down? Even the shots there spring all over the place. Bullets whizzing past, and unfortunately, that's not enough time for Team Secret to get themselves in. Nongshim playing a defensive stay-away game, managing to pick the round up against Team Secret. ไอ้จามมันทำท่าเครื่องระเบิดเหรอไอ้ที่มันบ้าจังวะ Secret there from the Nongshim lads. It's just trying to buy some time for Margaret to sneak on in. He's the one that's going into that round for Nongshim. He's only got a ghost, but he's the one that's able to, in the end, deny the spike from getting planted. The Bulldogs, they do their job in the midst of all of that chaos as well. Darby throwing a spanner in the works. Francis trying to do what he can with all of that utility as well. มันเอาแต่ยิงทำไมวะกูถามจริง That is the problem for Team Secret. That's awkward. And that was the bonus round picked up as well. Lord! Being picked up just through the macro game alone. Team Secret looking to bully their way through in with another buy though. So back straight in towards A main. And Ivy will continue to hold given his utility. The arc rose popped. Francis finding the shots, peeking out of nowhere. And down to just Jesse. 2G of course a little bit separated from the pack up towards middle. Jesse Bash still trying to go for those picks against them. Unfortunately falls. And now the information on where 2GE is, he's already low as well, communicated by Margaret. So this is จำไว้นะไอ้จัสแพทริกกูคือชายที่จะมาเปลี่ยนวงการ BLORANT ฟิลิปปินส์ไปสู่ระดับโลกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผ่านวีซ่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม BE จะแชมป์โลกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชายที่เก่งกว่าเอ็นเนียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดูเอลิสเก่งที่สุดในโลกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเก่งกว่าแอสปาสเครื่องหมายสี่เหลี่ยม The best to Ennis is the world เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปีน้อยจะ A couple of members still holding what they need to invest into this new round. Curious as to what Wild Oreo is going to do. Of course, he's 2 away from the tour de force, so if they want to play some orb control in this round, they're going to have to try and establish control at A main currently, which Nongshim once again have gathered quite convincingly with all of the kills. ใจหายหมดเพราะดันไปอยู่กับจัสหมดเลย โอ้โหจะเกินปุยมุ้ย Other defensive setups that Team Secret has to try to ทีเอชนะคือทารอนเข้ารอบเหรอครับมีโอกาสเข้ารอบเยอะขึ้นเลยครับ Remember, it was Team Secret that showed us at a 7-5 half what Force defensive side could look like. Oh, but it's been ว่าผู้ชายโดนอีกกูว่ามึง 6 rounds in a row. อย่าไปแบบฟิวเพื่อนกับจัดครับคือไปแบบแก๊งเพื่อนๆใช่ไหม Like Team Secret did against Talon. กรุงเทพมีตรงไหนจัดสงกรานต์บ้างครับเยอะมากครับสยามสงกรานต์เซนเวิลด์สีลมเอ็กเฟสติวัล S2O You've been seeing the sort of vice utility over towards the B site more importantly. มีอันนึงผมลืมชื่อละ Taeho control over at A, supporting cast. It feels like a little bit there for Francis, who's doing the
big heavy lifting. Yeah, that's One Bangkok. Just controlling a lot with the utility and the setups. Those team logos there looked a lot better drawn than a lot of our players have been able to do here. Well, you do have to wonder if he's doing that from memory. Yeah, that's true. That's true. Or if he's gotten like a really good reference, but still good hand. We'll see if our players have good hands right now with Francis back in with the information down A main. ลุงไอ้เมื่อวานได้ปีนไหมครับตายหลบหลายปีเลยอะ Different look towards some of this killjoy ถ้าเล่นฮาร์ดคอร์ตายแล้วมันก็ดับเลยดิ connector. ไอ้เหี้ย Persia to start off. นี่มันเซอร์ไวเวอร์ธรรมดาได้ไหมแค่ตายมันก็เจ็บปวดพอแล้วเหี้ยของหายเนี่ย Not really, no. You reckon? I reckon. I reckon an โทเมมากหนองชิม is quite required. ซีเข็มมันโยนอะดิเหี้ย The controller. เออ Big, especially when Jeremy's picking up frags like this. Losing a killjoy is probably a little bit worrisome for Nongshim, though, given that was the mid control and it allows ผู้ Team ขาย Secret วิญ to ญาณให้ชาย spread คนนี้ towards แล้วไอ้จัส either เครื่องห side มาย of the สี่เหลี่ย map. มเมียโซนุกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอสปาโซนุกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแพทริกฮูเก่งไม่มีใครล้มเขาได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัสจะโดนชายคนนี้ขายวิญญาณเครื่องหมายสี่เหลี่ยม100 Team Secret too, by the way, able to upgrade some กู weapons. เหลือ into เชื่อ this พี่แบงค์จริง Pressure alleviated, so yes, weapons upgraded. พี่แบงค์กูเปลี่ยนไป แล้วในกรุงเทพผมจัดที่จัดได้ที่ไหนบ้างครับ มึงจะหาตัวกูให้เจอก่อนนะน้อง And now they know Well, where no, he is too, because the wall gets popped. He'll take the orb for a consolation prize, but any more bodies he wants to take down with him, you would think. อันตัดว่าไงเพื่อน Envy will be happy to นี่ต้องไปแล้วไปด้วยนะเจียได้แต่เปิดดู coming around. Nah, they're going to have a buy in the next round. Unless you want to take a Guardian into it, you'd probably look to get rid of it. ตีแคทโฮลิ่งหมดครับปลาเลียวเหรอ Okay, well the smoke's คือถ้าหนองชิมชนะ death มันก็ไม่โอกาสปะวะ For Team Secret, Cosmic Divide available, one off the Hunter's Fury. Fair enough. Wouldn't mind seeing that because we need to see something big come out from Team Secret to really start off this, hopefully now start off this attacking side. Hopefully. It's been rough days. They've called the timeout, but we haven't found any success for โหขอร้องอะคือถ้า They're starting to build up on these ultimates, but so are Nongshim. And if Francis is หนึ่ง having ส a อง good day นี่ at มัน the ดีเลย office, อ่ะมันแบบ you know that's going to be quite scary. A lot of these members on Nongshim, any of them. It's going to be one heck กู of กินพิงก้อนสีไหนแดงเลยเขียวซีเข็มมันจะไหวสปินหรอ I วะ don't like horror movies. Yeah, I was trying to think of a title, but I've got none because I don't really watch them either. It's Final Destination. Horror movie is Lotus Nongshim hierarchy. That's ขอให้มีผู้หญิงมาจีบเยอะๆค่ะ Well, โหยเหี้ยกูดู do ทรงผู้ wonder ชาย what เลย Team สัตว์ Secret's Final ดิบ Destination แม่น่ากลัวชิบหาย is going to be so far on this map. They've been ทำไมเสียง struggling ดูดิมันดีเลยวะ Oh, ทำไมซีรีกูเป็นไรอ่ะพักร้อนเหรอฮัลโหลพี่ซีรี yeah, let's go, boys. great angle from น้ำดูทรงไฟ Actually พักร้อนนะ down into its feeling possibly, but with Dambi sniping them out from the back around Art, that's just tough. And what do you look to do now? You've still got to contend with the idea that Francis can buy a lot of time with salvos that are going to be here, with an Armageddon too. He's actually at the correct side of things as well. If Team Secret want to try and เพราะหนองชิมมันเล่นดีว่ะมันได้มิดปุ๊บมันเคลียร์เมนต่อเพื่อดูว่ามันตีบีจริงหรือเปล่าไอ้เหี้ยโคตรดีอ่ะ Main lurk pressure. Unfortunately, it's a macro that's being read by Nongshim. you have to see Wild Oreo. You have to see Wild Oreo He's do got to something. march up. Oh, with the Armageddon as well. Oh, That that is is just ลูกเรามีอะไร the spike. collapse. This round's done. It's over. Absolute and utter consecration. The player's gone down in the dirt. Spike on the ground, clanking away. And the rest of Team Secret looking to save up their weapons now, truly, fully. Francis is hunting them down. I like it too, because if he's able to take away any guns here, that becomes a real problem for Team Secret. But now no one is going to be able to remove them. The problem is, though, Quack, that's another round going อะไร to อ่ะ Nongshim ลุง on คือ this อะไรอ่ะ defensive อยู่ side. ดีๆก็ That's วิ่ง six ส in ว a นแบบ row. ไม่สนเฮียอะไรเลย Three อ่ะ of them, by the way, to time. Yes, there were some that were a little bit lesser equipped, but ไม่ time คือแบบ is ไป the ไม่เอาไม่ไปแล้ว this กูจะวิ่งตรง server นี้ moment in เขาทำเฮียอะไรนะ Nongshim's กู friend. งงเลย You gotta love how Time is just playing so well right now. I mean, he's got a lot of อะไร assists for the whole Nongshim squad. คนมันหล่อนะผู้หญิงก็มาจีบเยอะอยู่แล้วไม่มีครับ Yeah, Team Secret trying to recruit their own time as well.
I don't know. มีโอกาสที่คุณจะนั่งเครื่องบินแล้วเจอนักแข่งบินไปแข่งไม่ออกมีแต่น้อยมากเลยนะมึงไม่ขี้เกียจเช็ดผมบ้างหรอไม่นะ break things open. Yeah, and it's great because when you're running the double sentinel lineup as well, it does afford you different options, right? You can have the alarm bot in mid doors, you can have the sheer wall. We see a lot of teams look to do that as well. Thorns everywhere, alarm bot, nanos. You've got so much to contend with on this defensive side as Team Secret to try and get informational wise to see if there's going to be anything on the floor. ถ้าทีเอชนะคู่นี้แล้วทารอนชนะเซต้าคือถ้าทีเอชนะคู่นี้แล้วจริงๆทารอนจะเข้ารอบเลยไอ้พิจัดมันได้แค่ลิงก์ YouTube กับ Twitch นะครับ Especially with that op coming in as well now on Dompi, who does have the overdrive, so that's another ได้แค่ลิงก์ YouTube กับ TikTok โทษที YouTube ได้แค่ลิงก์ YouTube กับ TikTok on a dime if Team Secret are starting to get any forward momentum. At this point, you're staring up. วันนี้มีกี่คู่มี2คู่2คู่ It's not a great feeling, but Team พรุ่ง Secret นี้มีแข่งไหมมี Yeah. วันนี้จะมาดูว่าใครจะที่โหลกับใครจะที่1นะครับวันนี้ Good little flash will push Dompi off of his angle. ทีเอชนะคู่นี้แล้วมันจะเป็น 1-3 ถ้ามันชนะอีกก็เป็น 2-3 แล้วถ้ารอนแพ้อีกคู่ก็จะเป็น 2-3 ไม่เท่ากันจัง Go in here earlier and grab that orb. But if you do want to go to this A side, I mean, look who's here. It's Francis, it's Ivy. Oh, and they're playing high low as well. ถ้าแพ้2นั้นก็ 2-3 Down to half, but Envy gets the spray against the แต่มันก็ยังมีโอกาสได้เข้าไงคือถ้าสมมติสกอร์มันเท่ากันหมดใช่ปะโอกาสมันก็ยังมีถ้าสมมติแบบวันดีคืนดีแบบเผลอพลาดขึ้นมา Can buy some time with the steel guard, and you'd need to see Nongshim. พิงเกิลสีเขียวหรือเลรถดั้งเดิมหรือสาหร่าย Well, they're sitting up on top of a lot of rounds, so ทางที่เหลือจะไปทำนานมาแล้วหมอดูที่พี่พลเหรอ Happy to find just some simple exchanges. Slowly making their way into the site. Thorns triggered. 2GE with the lurk out from behind does spot out Persia, and that's just Dammy left making so much noise. Simple burst from 2GE will put him down. Finally, Team Secret getting an attacking round on the board. It's been a long time, you know, since they got around in the server right now. I kind of hope that that's going to be, you know, the story for the entire series, but this is just map 1. Well, you hope there's a long time between they get rounds. Finally picking up the win for the whole series. Right. Okay, yes. Well, let's talk about the fact that if Team Secret do lose this match, well, their playoffs are just done. They're not in at all. Are they going to get even a win? อันนี้แมปแรกครับมันคือมันบอกดูว่าโชกี้อินเอาบลัดเหรอพี่พลสเกลลี่ไปไหนพี่พลสเกลลี่ตอนนี้ไปใช้ชีวิตแล้วผม Work their way across the map. That round was pretty good. สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ ได้มากกับพี่เกือบไม่พี่ไม่ได้เปิดเลยว่ะเดี๋ยวมาเปิดกันดีกว่า There's still either Francis or either Ivy still alive there. That can just stave off any more aggression, and you got rotations from Nongshim. Regardless, though, that was last round. This new round, everybody's equipped with the guns that they want. You're starting to piece together some info yet again at the A main with this drone that does actually not spot Darby. He knew info. Oh, Envy quick with the reactions. Will พี่ติดต่อแล้วพี่พลแล้วหรอก็มีแบบแค่ทักไม่คุยครับแต่ว่าก็ไม่ขนาดนั้นแล้วเพราะเอาจริงๆก็ไม่รู้จะคุยอะไรแบบจะพูดยังไงดี information for Team Secret to decide to make an A hit. 2GE, what's the call? You're not seeing anybody over towards B give you a duel as well. Oreo, who's just going ถ้าตามแต่เซต้าก็พอๆทันแล้วเซต้าชนะที20ด้วยแพ้ที่วันก็สมควรเหรอแต่ว่าก็น่ากลัวเซต้าวันดีคืนนี้ถ้าลั่นขึ้นมาก็พี่เชียร์ครับพี่เชียร์ซีเคนครับไงซีเคนชนะ Steel Garden in, wait for that to go completely there, the TP. Okay. Jeremy. Yeah, it does get a dink though, so still a little bit of damage done, but then that's where Team Secret rushes to get the spike planted. Jeremy pushing up forward to deny any potential rotations coming through. This มันเล่นดีมันก็เล่นได้ทำไมมันหล่อนเลยวะบางเราไม่เข้าใจหรอ Wise decision from Nongshim to save, but ถ้าอีก2นั้นเราชนะการันตีที่1เลยไหมถ้าอีก2นั้นเราชนะการันตีที่1เลยครับ Wait for some of that utility to come back online and go together. เรียนจ้าอุสมากิสวัสดีครับสวัสดีครับผมไม่ได้อวดนะครับแต่เลเกอร์การันตีที่3แล้วนะครับไม่รู้จะได้เจอสะพานเพื่อนรักรอบแรกหรือเปล่าครับถ้าเจอรอบแรกก็เดี๋ยวพวกกูเอาให้หมดอ่ะนะ I do kind of want to point out as well that เพิ่งกดแรงแอลเสร็จวันนี้ชนะชิวๆเจอทีมตรงข้ามหล่อนๆเนาะ
มันมีแบบนั้นบ้างก็ดีนะอย่าให้มีแต่ทีมตัวเองเจอเลย พี่จะชอบกินไข่ไหมครับไข่เจียวไข่เจียวเจียวแบบเจียวเสียวเสียวเสียว They are a team that are facing the threat of เยี่ยเจลมี่มึงเป็นคนอย่างนี้หรอกูว่าแล้วพอคิดอะไรแบบนี้แล้วแม่งลั่นไอ้เหี้ยเหี้ยเสียวเลยเหี้ย early today in this series, of course, starting to maybe. You kind of want the champion spot. You need those. Mate, you want every win. You want every game 13-0. You want 26-0s. You want to lift the trophy and have everybody down in the dirt. That's what you. เอาให้หน่อยเร็วสิเคส Hopefully. โอ้ตกใจสัตว์กูนึกว่ามันไม่มีอันติ Deja vu back towards the A side of things, though Jeremy is going to be leading with the dimensional drift. A lot of numbers here already for Nongshim as well. Gets the kill. โอ้ได้อยู่แต่มันเท่เร็วว่ะ Shot. Well, this is a place that we've been in before, right? Team Secret still trying to back themselves into A. Raid boss Francis down for the count as well. โอ้เรียกว่าอย่างงี้เอาเจตัดไปดีกว่าเหรอจริงครับ Holding the angle currently. No information found for Nongshim. โหแต่เราจะชนะทีวันได้ไหมเนี่ยคือเอาจริงๆคือเกมหน้าควรชนะเพราะว่าเจอทีวันแล้วมันโอ้แฟตมันรีไวยังวะน่ากลัวทีวัน That Team Secret, well, are they playing the same as the last round? Cheap from 2GE to catch anybody here if they're going to go for a rotate through mid. บักนะเป็นไรไม่รู้อันช้าจัง Could hold the angle, trip the alarm bot at the right time. The rest of the team. เกมท้ายสะพาน ช่วยเลือกของไปเล่นน้ำหน่อยครับจะไปเล่นกับพี่ Recognize what utility is going to be at this B site here, right? They have not been able to really find any ดีนะครับ momentum in towards this B site. สายยางก็ได้เหมือนกันครับ Jules here and then ultimately falling off. And if Margaret, possibly playing the retake game, just finds a single pick, that would be locked down. But you've still got Steel Garden too, and a wall for Persia. จะปืนฉีดน้ำจะสายยางจะลูกโป่งเดี๋ยวนี้มีคนลูกโป่งอยู่ปะ So many chances and opportunities, but ultimately playing it safe. Nongshim just looking for that 1 point towards match point. Steel Garden instantly ripped and let go. ว่ามันพิมพ์คำหน้าไม่รู้ว่ามันยาวเกินไปโอ้ my god Finding the trace onwards. Double kill found. 2GE trying to salvage the มัน round. บักอะไรอ่ะเนี่ย P-Link, he's alone. He pushes in, but that's the spray from Persia around the กูไม่อ่าน back. เลย Map point for Nongshim and Team Secret down in the dirt. Yeah, having to get towards this B site without baiting out anything enormous earlier on, unfortunately. Gets close, I will admit, that 1 versus 2, gets in the smoke, gets down off the defuse. Maybe Persia's not able to find it and Team Secret are holding on. But now there's 3 บักก็แชทยังเก็บไว้ก่อนนะครับยังอย่าเพิ่งโดนนะ That's why in this round I'm a little bit confused, right? Why there's a rotation B site where you haven't really gone deep enough to see if there's any deeper traps, right? You saw some of the Vice utility in art, don't get me wrong, but นายรีเทคไอ้เหี้ยดูแดมบีก่อนวิ่งเข้าไปแบบไม่สนเหี้ยเลยอ่ะ to just shocked out the entryway where fucking insane, bro. At least that was there. But ultimately still not quite enough down. Margaret playing it safe. Oh. This is a different look in this round. Tour de force. Gate crash out. Salvos deep into B main. เห็นบอกกูซื้อกรรมการพวกมึงอัตราบอดเองเด็กเลยย่อกูตกหมดปีนี้ขอแหวนนะจะรักจุ๊บจุ๊บ โอ้โหมาโคขอแหวนโอ้ยกูจะรอดู something that JJaz has really been using to just clear these choke points nice and early, right? We see it so much in this map for him. Over towards A early. มันปาโดนหน้าแฟไม่ปาโดนหน้าไงลูกโป่งอ่ะ Meanwhile, Envy is แล้วก็ปาแบบโดนตัวนะครับ But look at on the radar. แต่ก่อนเล่นอย่างเยอะลูกโป่งที่อย่างมันอ่ะ This does tick time away from the clock as well. Team Secret, they've got to make a decision sooner or later. If they get spotted, ดูคงไม่สวยให้พี่อย่าเล่นสงกรานต์ด้วยพอพี่ไม่ออกจากบ้านเลยครับน้องนะไม่เกี่ยวนะครับเฮ้ยโดนนะ He does get the tag, but not the frag. Oh my god! Placed on towards A. They saw that there's only one player on the that's a whole tell. JJaz though still pushes up front, does find the wall back. Jeremy now to cut them off around Link. มันน่าจะเสร็จลูกก็จริงเนาะเสร็จลูกโป่งก็เก็บยากเนาะต่อแต่ Still inside of sight, and that's enough of a presence to deter Team Secret from fully launching their assault in. Now goes for the swing, but that's going to be Envy working alongside his teammates to gun down any incoming players. Just down to Persia, and that will be a round beautifully picked up by Team Secret. It came really close. Yeah, I'd love to see how they actually managed to find Margaret, the spam through the dugout wall, but it's also the fact that Jeremy shifts in towards a little bit of a solo lurk mode, in through connector, down through water as well.
getting a little bit sneaky beaky from him there. ต้องบอกว่านิสัยต้องจูน Team กันก่อน Secret เนี่ย will achieve double digits here now on Pearl, removing this gun from Persia. ไม่เซฟด้วย time at the same angle as the last พี่จะเปิด attempt at save. ในมาร์เก็ตอะไรพี่จะเปิดโชว์ So my math is right. คำถามคือโอเวอร์ไทม์ได้หรือเปล่า Yeah. มีแผนมาเที่ยวภูเก็ตไหมครับ ตอนนี้ยังไม่มีเลยผม He got scanned, that's why. That's why he pushed up. นี่เจ้าดิครับวันละวิสกี้สวัสดีครับผมวันนี้มาแปลกไม่ด่ากูด้วย And at the same time, you're striving for that overtime. Nongshim โง่ gotta watch their economy กู as พูดไม่ทัน well. ขาดคำไอ้ And เหี้ย that's what I was worried about. So my พี่ math จัสครับ was ช่วย somewhat เลือกของไปเล่นน้ำหน่อยครับ although I จะไป wasn't เล่นกับ fully พี่ piecing it together. เอาปืนฉีดน้ำดีไหม ดี Pretty proficient in Okay, gathering some okay. forward A control ละสาย space. ยังอ่ะ ใส่ยางก็ได้เหมือนกัน ไม่ นะ เอาก็ได้ เอ้า ละลูกโง่อ่ะ โอ้ยอันนี้ไม่ อ๋อไม่เอาหรอ ไม่เอา รู้ละเล่นกับจัสเอาอะไรดี เอาอะไรครับ ตู่ Nongshim, of course, the half buy. I'm hoping to see Francis hold on to that Armageddon for the แม่ next round. ไม่เอาครับไม่เอานะ Be some pretty big old อันนี้ exchanges ขอ there. ผ่านก่อนนะครับลูกโมยังดีกว่าเลยมั้งไอ้เหี้ยนะ Jeremy as well, one off the dimensional drift. ทำไมโดนเยอะจัง ไม่มันไอ้ Slow look for Team Secret. ไอ้แซมมี่มันไปป See รับ if they can catch anyone of Nongshim แต่ก็เยอะอยู่นะ off guard a little bit, but going out into 1,458 รอบมันก็เยอะอยู่นะ Similar default though. Yep. And Nongshim this time with the aiming. ไม่ใช่ล้านครั้ง Trying to deny โมตายอาจู่จะรอตาย that โอ้โห entry that they're looking for. The โร timing จาน as well วันนี้ from ปีนี้เล่น Francis น้ำมายังไม่ชัวร์เลยครับ on เอ็มบอลสวัสดีครับ as soon as เอ็มบอลไปเล่นไหม spotted, just immediately staving off any assault. And that just completely pushes Team Secret onto the other parts of the map, namely B-Link. เขาไม่ด่ามึงมันก็ไปทักเขาเนาะ Needs to get close to these ไปซื้อ drills อาหารในเตอร์ก่อน to นะครับ assist his teammates here. แมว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  Armageddon deployed. Okay, hang on. Trying to cut them off around, and this is a slight opportunity. Ivy will find the frag, but Jesse Vashmaller is sneaking in, and now it's just Inby left. 10 seconds to get the plant, and look where it is. He is way too far away, kind of separated, disconnected from where the rest of his team were. He's rushing run over, he's sprinting, he's trying to get the rush in, but Salvo's deployed at the right time, no time to pick up the spike or to even get it planted. Nongshim will deny Team Secret around. 13-10 as the final score. Nongshim pick up the map. Another one where the time is just an issue for Team Secret. I mean, hide the name. Are we seeing RRQ again on split? You know, indecision, not seeing the time really utilized as an assisting factor. But again, also, you know, one of the things that I talk about, it's the coordination from Nongshim, just on that defensive side. With the timing, all those salvos from Francis, with spot outs from Darby, Margaret and Ivy, not having to do too much, but like angles by their own utility, like they're pretty damn well coordinated, I will say. I have to agree with you all throughout this second half. On their defensive side, Nongshim very well constructed on the macro side of things. Meanwhile, for Team Secret, that's not the way you want to go out, man. No, not at all. I mean, They it's have only map every one. advantage. Yeah. Only map one, though, at the end of the day here. Quack, of course, we're going to go into their map pick next of a split. Yeah, so that's something that we're going to have to begin ไม่หมายถึงว่า thinking ส่ง about. ลิง You ก์ได้ know, เป็น Team ต้องเป็น Secret ลิงก์ still แค่ลิงก์ looking for YouTube ห that รือลิงก์ win all TikTok throughout นะ the entire ถ้าส่งในแชท Stage 1 season. They've been struggling. Nongshim struggling somewhat as well. ว่า But เหม็ this น is a very มันก็เหม็น lovely ใจมึง recovery. หมามันก็หมาโอ้โห You know, our desk is ถ้า thinking พาสาว about กลั all บ of บ้าน this as วัน well. สง So ก I ราน gotta ต์ toss แต่ it บ้าน back ไม่ว่าง over. ขอเช่าห้องจัสหนึ่งคืนได้ปัดสัญญาเลยว่าจะไม่ขโมยของ ไม่ขโมยของแล้วงั้นขอเช่า100,000นะเว้ยเอาไหมยอมจ่ายไหมถ้ายอมจ่ายกูให้ยอมอยู่เลยแล้วส่งดีได้มันเด้งเลยขนาดเอาไม่โทษทีจัดเสียบคีย์บอร์ดใหม่อีกรอบหนึ่ง Oh yeah, not bad, thanks. พวกอาหารถูกๆไม่กี่บาทมันเหม็นเนาะไม่มันคือขนมแมวอ่ะขนม Go Hey, some tinnies after มัน work. เรียกว่าอะไรอ่ะแบบไอ้เชี่ยแบบเอาไอ้บีบออกมาแล้วก็ใส่ช้อนแล้วให้น้องกินอ่ะ I feel like I want to try, but I shouldn't at this point. Don't encourage them. I'm going through a lot. No, this is exactly Well, what I want. เหม็น Especially จัง after, you know, you have another. แมวเลียแมวเลีย For this to be all chaos. This is what I want. มันเหม็นเพราะมันไม่หอมขอบคุณนะไอ้เหี้ย Such a lead, and I กูไม่เคยกินมาก่อนเลย didn't even do anything special. That's แต่ขอขโมยครั้งแรกของพี่จัดสนะ If
ขโมยครั้งแรกอะไรกูก่อนเดี๋ยวก่อนไอสัตว์ไม่มีนะขอวิธีปรับเวลานอนหน่อยตอนนี้นอน6 โมงเช้าตื่นเมื่อกี้ไม่ต่างเหมือนกันเว้ยมันอาจจะหอมสำหรับแมวว่าถ้ามันหอมอีกแล้วมันกินแบบไม่สนลูกใครเลยแต่คำถามคือถ้ากูเลี้ยงกูต้องดมอันนั้นทุกวันเหรอไม่น่าไหวนะในคลิปจาเหรอสงกรานต์นะครับระวังนะครับแชทวันที่11เมื่อวานครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นไป211 ครั้งแล้วนะบาดเจ็บไป200 คนเสียชีวิตไป27อุ้ยระวังนะครับใครไปเที่ยวไปอะไรก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะถ้าเมาก็อย่าขับรถนะครับขอร้องนะครับอย่าไปฟังเพื่อนด้วยนะกูไหวไม่เอานะโอเคไหมนะครับฝากกันด้วยนะเฮ้ยได้วะHe's even shooting a 3 over. He's out on the court. He's healthy, and he's playing at this level. Look, he's shooting since he's come back off the injury. กูไม่เชื่อแมวเลียให้บ่อยไม่ดีนะทำไมอ่ะไส้กรอกแมวแท่งละ2 บาทเหรอดูหน่อยอ่ะโอเคแบบมันไม่ใช่กูเว้ยถ้าผมเจอพี่จัสครั้งแรกผมขอแกล้งหกล้มแล้วตบหัวพี่จัสแบบสุดแรงเกิดสัก2 ทีต่อด้วยเอามีดแทงท้องอีก3 ครั้งได้แล้วพูดว่าหยอกได้ไหมครับจะทำให้ดีที่สุดเครื่องหมาย4 เหลี่ยมมึงยิงกูเลยน้องเอาปืนมายิงเลยปังนะสาดให้มันจบไปไอ้เหี้ยเย็ดแม่เหี้ยมันเกรงอะไรกูขนาดนั้นนะเหตุผลที่จัดย้ายโลเพราะอยากเป็นมิทีโอใช่ไหมครับโดนปรับอีกไอ้เหี้ย NBA เดี๋ยวนี้มันซอฟเกินไปถือว่าท้าทายนะผมไม่ท้าทายครับพี่ผมไม่ท้าทายนะครับแชทเปิดในมาร์เก็ตไหมว่ากูได้ของดีไหมมีแผนจะเข้าอะคาเดมี่ไหมเอาให้กูขึ้นเรียนดีแล้วก่อนหน่อยไหนมาดูดิคุณจะได้อะไรเกลือดูทรงยังไงก็เกลือของผมเร็วร้ายมากผมนั่งเปิดดูในดิสอยู่ที่แต่ละคนคือแบบโอ้โหมึงเปิดแต่บางคนก็เปิดได้ดีชิบหายไอ้สัตว์แต่รหัสหลุดไม่หลุดทำท่าปืนโดนปรับ2 ล้านฮะโอ้ my god that's crazy ลิงก์โดนไหนขึ้นมาตกใจโดนนี่เลยครับมันขึ้นจอป่าววะนี่ตัวแกงได้หนุโหไอดีที่อะไรเนี่ยทำไมกูเหมือนไม่ได้เล่นเลยวะเกมเนี่ยโอ้โห0 แต้มนะของจริงวะเล่นแต่เด็ดแมปกูหลักเกมเชี่ยนี่จริงๆสัตว์ไหนมาดูดิมาดูกันนะครับในมาร์เก็ตรอบนี้ได้อะไรนะผมมีดมึงยังไม่คิดจะออกให้กูเลยอ่ะขอมีดสักอันมันยังไม่มีให้กูเลยคือทำไมต้องงกขนาดนี้ครับไลออดผมไม่เข้าใจคืออะไรโอ้โหโอเคอย่างน้อยก็ผมพร้อมที่จะยอมเสียตังค์ถ้าคุณมีสกินดีๆให้ผมนะผมพูดไว้เลยนะครับดูทรงไม่ต้องหวังอะไรแล้วมั้ง
market in the game man let's go พักก่อนเลยเฮีย T1 then and it's a map that T1's known for playing banger กูเลย games จะ on เชื่อ it. You are feeling pretty confident on this map. For Team Secret, they've not played it in a while since kickoff, I believe. So I feel like this is kind of one of those maps that they're going to show us something completely new on, and they're going to be picking into this series. But I just don't get the sense that they're going to be playing against the same Nongshim. I think Nongshim start with Waylay. I don't expect them to run Waylay again. Yeah, I would very much agree. ไม่เอาไม่อยากได้ไอ้เหี้ยไม่ถามกูเลยว่ากูอยากได้ไหม You need something if you're going to pick this. Like we said, we've not seen them play it in the stage 1. So แค่อย่าลืมโพอย่าลืมแทงแบบ2นะครับแบบ2นะครับเชียร์ใครนะอย่าลืมนะ they've moved away from. I would like to hope that they're a little bit further forward than that, and we're not going to see them kind of fall into that trap. But they need to come up with something. I'm definitely worried for Team Secret now. I felt like they needed Pearl in this veto, so they really need to surprise me, turn this series around. Play like you did in the first half. Like you had it. Like the first half of kickoff, the first half of every series. Welcome to ยัง my เลยครับต้นกินนะครับอุ้ยขอบคุณครับผมที่รออยู่ว่ากินเลยดี Like they actually couldn't have done a better round, and it's always in ผม games เปิด that ใน they're มาร์เก็ losing ต in ได้ series แฟน that ห้อง they're เวอ losing. ร์ Like ลด it's 12% the reason ของ why คุณ Team จัด Secret ดี is ไหม frustrating is เฮ้ย because ดีนะ sometimes they play perfect Valorant, but they just can't find success. No, you're absolutely right. The Team Secret Wow. that plays in like the first 10 minutes of the map is Wow. totally different from the Team Secret that you แล้ว see ทำไมกูต้องสแกนหน้าวะ on the later half. What is going on here? There is something that is not converting, and there's ห something มด that ตัว cannot และ be ใจ sustained within หมด this ทั้ง team. ตัวและใจให้จันเลยเหรอ Whatever needs to happen here, this is their last แป๊บนึงนะแชท chance to actually push it, to even stand that little 0.1% chance of making it into playoffs, or I don't know, I can't math, but they need to win this. They need to find some energy. I'll throw แบ some บแรก red ใครชนะ balls หนอง down ชิม to ครับ the งั้นมัน stage. 2 กับหนองชิม If ไปครับ that's what you need. Come on, guys. Like, We're gonna have a WHS dispute on this very soon. they need to find something to reinvigorate themselves. If you ผมมาถึง lose จุด this ที่ next รอ round, พี่ you ไล are ฟ์แล้ว not ไม่มีอะไร going ดู to จริงเอาดี playoffs. Yeah, please แต่ get เดี๋ยวนี้ them ไม่มี to คอน your เทนต์ head. อะไรน่าดูเลย You เนาะ need to be ยูทูบ consistent มันก็ now. ดูแต่ There's ซ้ำ no more second chances for stage 1. ๆพี่จามี Genesis Night ไหมคืออะไรอะ Genesis Night ป่ะ I can't take this. Like they can't 1,050 นาทีประมาณกี่บาทหรอ see them deliver it. ถ้าเติมหันแก๊สท็อปอัพนี่ผมว่าถูกนะ Nongshim, on the other hand, I mean, they've already played all of their tough games in this group. In theory, they just need to finish off Secret here and then play Zeta, who are playing better, but that should อ๋อ be ไม่มี another ครับ team ไม่ that สื่ should อ be ว่าสิ pretty เนี่ยเอ้ยมันเป็น comfortable ผ่านปะ coming into that matchup. They're 1-2. If they win these 2 series back to back, then they're going to be going into playoffs. So let's have a little bit of a look at what these teams have been preparing here. Team Secret picking this map. I'm assuming they're going to have to start on the attacking side, and indeed they มันยัง are. เล่นนีออน It's มัน going to ไอ้ be เหี้ยพ่อมึงนะเดี๋ยวนะ Raze มึงรู้ว่าฝั่งนั้น and เล่นนี Yoru ออน with the singular มึงไม่กล้าจะเอาไซฟงไซเฟอร์ เด่นลงเด่นล็อกมาหน่อยเหรอ And you get 2G on the Viper, and Envy is actually going to be flexing onto Omen. Yeah, Do I what like after it watch from party? Team Secret. How With about Nongshim across on the other right? side, we see pretty much staying with what they had before, but not the Waylay. We are seeing the pattern to Neon from Danby, so they're clearly moving well away from that. I do What's the think thing, it Bell? can be quite Don't hard be for this for sure. double duelist Okay. against How the about Deadlock and the Viper. It's แก๊ส really ท็อปอัพ about ดีจริง how ค are รั they บ able จั to ดใจ destroy คน those ไม่มี Deadlock ตังค์ kills. เติม Well, it comes to a head over here. Can Team Secret finally secure this? Or is this Nongshim all the way? We're going to find out as we head into split. We're going to toss it จะ back to ได้ Jack ลงทัวร์ and มหาสง Komodo. กรานต์มันไม่ได้ลงครับผม Very much so. มีจัดเชน่าดู The toss was lovely, and เฮ้ยเดี๋ยว we are เดี๋ยว very รอ much นะ going into this. เดี๋ยว It's going to be ผม a slight เหลือ double duelist, but you do have a kind of กูแค่รอคำตอบจากอาจารย์อยู่ว่าโอเค ทุกอย่างส่งไปแล้วนะเกรดเรียบร้อยนะ กูก็จะหายห่วงไปเลยนะครับ แต่จนกว่ากูไม่ได้คำตอบนั้น ก็ I am interested to see how proficient they are going to be running this one, as well as we know that when we think of Team อาจจะขี้เกียจนิดนึง we think of Meteor, we really think of Izu on a map such as Split. น้ำมันจะไม่เล่นตัวอื่นแล้วเหรอ The idea from 2GE, for example, with the lurks on this attacking side. That's at the very least going to be really มันวาง interesting to see Wildor onto this raise now, but they're just coming straight into the grab net from Ivy. คอมโบแม่งตึงจัด Now Wildor เอ้า trying to hold the angle. Does ทำ find ไม the exchange. Looking for some more. Oh. Of course, Wild Oreo back on this raise. He's not shied away from Raze in the history of Valorant, of course. How you know your scores are bugging anyway? What you mean, bro? But in this caliber of play, will that be the case? Margaret. Oh, yeah, I don't even know, looking for a bro. second, and he does it gorgeously as well. That's the thing. Oh, and then Wild Oreo now trying to march up forward, Like, but his I just gotta footsteps being wait. known very loud and clear. The spike all the way all across garage. Or else I'm not It's gonna be tough to graduating. Pick that one up.
You would think so. The Margaret gets all the information, 10 HP, trying to escape, he does. Okay, we've got the scopes up and swell, and now it's just Wildor and Envy to find frags individually. All of a sudden, Persia alone out of กู nowhere. ไม่รู้เหมือนกันคือต้องสังเกตของพวกนี้ไงก่อน And they have no idea. พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วอะ right up behind them, right underneath their nose. เฮ้ย Wildor เอาว่ะ does have an inkling. จัด Turns มาไกลนะ around. จริงเนาะทูริง Yeah, เนาะ that crossfire up at the tower there, unfortunately for Nongshim, doesn't work out. 2-on-2 ผมปิด situation. โทรปิดแทงนะแชทนะ And that's technically an advantage that they could have. มันส่งแล้วเอาส่งในดิสเอาไม่ได้ส่งในดิสหรอ Beginning stages, of course, Ivy overheating with that. แต่คะแนนสอบได้ S ต่อ F A บวก แต่รอคะแนนออกก่อนนะถึงจะบอกได้เพราะยังไม่รู้มันดิสไฟใหญ่เกินอ่ะไอ้หยา So not too bad for Team Secret to kick things off เฮ้ย this ใคร way. แปลงร่างเนี่ย Definitely เหี้ย feeling a bit of boost in morale, and also Nongshim Classic, by the way. อ๋อคลาสสิกมันเข้าแล้วนี่เว้ย All right. It looks alright. Kind of looks the same to me as a lot of the other bundles, but not everyone has the same vision as I have, unfortunately. So. All right, you're colorblind. Oh my God, I'm so sorry. Wait. I keep forgetting that. Wait no what that's crazy And well, you get the logo on there as well. That's true. Which is always คะแนนมหาลัยมีอะไรบ้างอ่ะคือไงครับ now. It's Nongshim to try to stack up. Yeah, Quad stack. It could be good. It could be not good. Could be, or เฮ้ยอ่านขาดเหรอ not to be. And that's gonna be Yeah, salvos. well, Oh โอ้ no! the combo Oh, they got two. Wow. Salvos as well. But it's a 3 versus What 5. happened? None of those guns คือ are ไอ้ retrievable. แคตเตอร์มันบอกว่าผมรู้สึกว่าคลาสสิกของ Bring the deadlock util over at the B หนอง side. ชิมมันก็เหมือนคลาสสิกของเหมือนคลาสสิกอื่นๆทั่วไปเลยครับ As I said, doing his และ best. และแคตเตอร์อีกคนนึงก็ขำ But can he ไอ้ที่ดูทรงไม่ really ชอบ have the same impact และอีกคนนึงก็บอกอ๋อ I เพ don't ราะ know, ผม man. ตาบอดสีครับผม Meteor was finding so many heads-up duels. We have yet to see that มันเลย from เหมือนกันทุกอัน 2G นะครับ so far in the entire season. I love this race. saw it. He saw the elbow. But do they know there's 3 players now back at the A site? You know, they're up against Classic, so เฮ้ย hopefully they do, and they will be able to find the frags needed. Jeremy at least will be able to rack up a double. But down to it, Persia now tracked by What? the Fade utility and still alive, trying to keep himself long enough for Ivy to come back in with the additional support. Gravnet will land on towards a possible target, but Jesse Vash in with the Spectre, quick on the draw to take the round. Thankfully, มีคลิปเปิดในมาร์เก็ตไหมครับรอบนี้ไม่มีครับ As I said, none of those guns retrieved from Nongshim, so that makes it a little คราว bit นี้ more สกิลโดดไปป่าเลยนะ the 5 versus 3 advantage. โอ้แต่คอมโบมึงตึงจังวะ Try and do something. How about that? Well, yeah, one of the big things, I mean, when there's a Teo, when there's a deadlock, when นอก there's จาก A กับ F มี SS ไหมก็แล้วแต่นะซีซั่นแรกถ้ามาแล้วดีซีซั่นต่อไปก็มีเหมือนกันนะครับ SS 2 SS 3ก็แล้วแต่นะ Best possible scenario in that round for Nongshim. The fact that they found that around Garage. and had the right rotations towards A, but Jeremy's just able to get in there and With the find the kills guns. where required. แล้ว Bonus นั่ง round ลง though ไหน here. อ่ะเนี่ย A lot of damage in that previous means that it's a bit weaker for Team Secret. And a very good chance for โรง Nongshim แร to ม strike back. Barrier mash ไม่ down แต่ mid ว่า already. ทำไมมึงไม่เล่นแบบมีเซนติเนลหรือว่าซีเค You ท know, if you want to try and break that one. กูอยากรู้จริงๆว่ะ Be able to do it, so it just puts a เพราะ little อะไร bit more of a heads up for Nongshim on the extremities of the map. A little bit more towards this A มึง side. เจอคอมที่มีนีออนน่ะ 2GE may have just been spotted by Darby, not 100% sure. Wall to be broken in mid, however. The deadlock wall, not the Viper wall, that's up instead. You can't break those. No. In its gaseous state at least. But yeah, you do have Persia right around side Danby as well. เพราะซีเคทจะบุก 12-0 เลยเหรอ 2G still เอา trying ดี to พี่ตัวมีสีม่วงๆสวยๆแนะนำไหมครับ Yeah. ถือลายดาบแบบมีไอของไอเอ็กโซอ่ะ EXO อ่ะ โอ้โห สีม่วงคาตานะ Team Secret's friends. บึมบัม And บึ in ม a บัม round such as this, the spike will have to be recovered. And if you're going into the B site, there's some deadlock sensor at the start. จะไปแคนาดาไหมถ้าทารอนได้ไปเหรอถ้าทารอนได้ไปก็น่าจะได้ไปเหมือนกันครับ But พี่อาจารย์สวัสดีครับพี่สกี้สวัสดีครับ 2GA, this could be big. And the timing on that snake bite, yep, just blocks off so much. 20 seconds left. Where's the spike going to? Yes, he's got the sight. He's Wing A gotten a lot of space, but he has no idea, no earthly idea that Francis has gone up by ropes. Jeremy's got the timing here to be able to find Francis. Trying to go in quick for it. Francis still trying to sneak around. Jeremy hasn't found him yet. The spike will get planted, thankfully, for Team Secret, but Francis, undetected, has a great opportunity to spring and strike right now. Finds the first.
Meanwhile, the rest of Nongshim coming through to get more space around elbow. Jeremy does take and eliminate Francis for the weapon, possibly, but still. ฟูบลายนะไม่ใช่หรอพี่ยิงหัวยิงหัวNongshim picks up the round เตรียมตาแจไม่เล่นดอทแล้วหรอมึงเห็นกูเล่นดอทเลยหรอเอ็กโซถือแบบโอนี้นี่เอาแล้วมันเอาแชมเปี้ยน2024ไม่ใช่คาตานะหรอวะAround the map from Team Secret, 2GE getting up a good lurk. เข้ามาทีม4คือนี่แหละ Jeremy switching essentially into a little bit of a distractor lurk as well. So there's a real chance that that round actually could have gone. เมื่อวานจากสเต็ปแบ็คแบบฮาร์ดเด้นไป3 ลูกเหรอเอาดี Something that I just realized as well is just the fact that this ต้องชิมมี่ด้วยนะ full rematch, but Coach Meow 2024มันดาบยาวดาบเอ้า2024ไม่ใช่คาตานะหรอ Given the fact that he was the coach for Boom back then in Ascension. Yeah, we've got a very different Nongshim look compared to Ascension. True that as well. This one's somewhat familiar though, especially with the deadlock in play. If they know that Francis is in this corner, Wild Oreo can just absolutely molly him out. You gotta watch out for those. C's missed though. So all good, Nongshim able to get away, and that is information as well. แต่กูยิงแบบจาไป3 คนหมายถึงยิงลูกบาสใช่ไหมบอกกูทีเถอะนะFor those that might not have ใช่ไหม seen it, a little bit ลูกบาสนะลูกบาส invested into this round from the damage delivered in the last. Ivy though still able to do quite a bit of damage. Margaret now coming in. โอ้โหแม่งสกิงตัวนั่งตัวปลอม In comes the annihilation. Puts Envy into a coffin. โอ้ต้องปล่อยเพื่อนตาย Drag himself out of the situation, but unfortunately not quite going to find that. Damn! 2GE outside our garage struck down as well. Just getting down and dirty as Darby there. ด้วยช่องทารอนแจ็บโอ้โหสมัยไหนวะนะ missed shotguns. Damn 47 months bro W bro Che thank you bro Feel a bit awkward, but good to see that at least the kill is calculated at the end. I want to highlight for Margaret, by the way, you killed Jeremy on the Yoru, and then you killed his clone. I mean, มีคู่เดียวพรุ่งนี้2 คู่ครับ Little things. Just a body that's in the deadlock grab net, and you're just shooting the body. Instinct. Yeah, just happens. Just a body to shoot. Quick one up from Team Secret this time towards the A side of things. Immediate rotations to be seen from Nongshim, and as they start to get some info. Shit! What? Just a drive-by. That's crazy. That's not just a drive-by. แม่งได้ทูจัดอะเมื่อกี้ Run. Huge Ferrari P. พี่ครับเบอร์เกอร์ไก่ที่1ครับ Well, it's gonna be now Nongshim fully aware of what's happening on the A side. Francis taking more space around ramp. Team Secret need to kind of get a little bit more space in themselves, but they're currently just pinned down around the map. Persia finds the sprays, and that's is a beautifully well-reacted round coming out from Nongshim. 5 alive against the pistols for Nongshim, so I want to give credit to Team Secret. They got the plant. You know, you get the credits, you get the extra ulti orb. You're kind of okay with the result of a round such as that one, but it's this one now here that you need to start to see what you can really do, because, jeez, man. Well, Team Secret are close to having all 5 ults online now. Yeah, absolutely. On a map like Split, you want all you can get on the attacking side. Of course, this map, you know, one that a little bit, you know, the likes of our Q series, the T1 series. So going in towards this one, Team Secret coming to pick it. You know, there's some counterplay. อยากให้ไหวแต่มันก็ดูเหมือนไม่ไหวว่ะพูดใจเลย How Nongshim go for a lot ไอ้สัตว์เอ้ย where they want to fashion Ivy's เอาหน่อย utility เถอะ specifically. Yeah, so far it's been mid for majority of their rounds, and that's something that Team Secret needs to be cognizant of. So 3 players staring down to this mid position. What they don't know is that Francis, yes, has kind of snuck through. They fire some pot shots in, but oh, look at that. Just as that happens, Francis goes for the peek, takes down Wild Aru. That's one duelist gone. Yeah, and of course, Ivy's still here with the grav net. You got the salvos available, and with them online, those can be some pretty big scare tactics to keep the Team Secret. มันดูงงมากเลยซีเคียดแบบไอ้ย่าตีอะไรดีวะ ดูดิ 2GE. Will Persia actually expect this one? No. Okay. Not quite. So good little heads-up duel found by 2GE. Maybe a little bit more space into the A side as well. Want to give thanks towards the observers there, by the way, catching the wall in mid that's actually gonna
stop Jeremy's TP, the gate crash, from getting completely through. ไม่งงมันStill though, Dambi looking to take matters into his own hands, supporting the salvos as well. But Jesse Vash will find the trade. Dimensional drift now coming through from Jeremy just to fend off his incoming opponents. The flash out of the dimensional drift. Francis quickly dispatches of him. These trades back in. These trades are so quick though from Team Secret for this 2 versus 2. And they're able to work their way off of it as well. Because of these frags, now Nongshim are straying away from screens, which would be, you know, a pretty good spot to take down where the spike is planted. But Ivy still with Gravnet. Yeah, with this at the right spot. Current position, Ivy might be able to set something up from Margaret. Oh, hit spotted though. So Jesse Vash hold down the angle. Ivy instead to find the frag. No Gravnet needed. Just goes in for the swing. Stands and delivers. มีสเปรย์ด้วยมีสเปรย์ด้วย You would expect with the quick headshot that comes on out there. Another round though for Nongshim where they're only surviving with 1 player. This time the credits aren't going to be too much of a problem. Flip it over to Team Secret, Quack, and that's why I say we need to see something from them in this round, right? The attacking side on split can be a bit of a fickle thing. It's over for Philippines, right? You really want to play on the back of the timing. He finds 1 on it, but the immediate trades, the real big name of the game in this one so far for a lot of these rounds is Team Secret are getting these trades, but they're not on top when the trades all expire. It's pretty tough ขอบคุณครับไม่ไหววะ together, especially ลองทีมหรือซีเคทชนะถึงเป็นผลดีกับฮารอนครับซีเคทครับผม So now, especially with the ฮารอนวันจันทร์ครับวันจันทร์ already spent, you know, Jeremy with the dimensional drift from before. ทำไมการบัดดี้ของฮารอนไม่เป็นสีแดงมากกูก็ไม่รู้กูก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าทำไม Team up to cook something up for the next round. เอาแล้วโค้แบบไหนๆก็ไหนๆแล้วเราจะ0-3ไปแล้ว0-4ไปเลยน้องๆครับเอาเลยกูขี้เกียจพูดคุยแล้วพูดไปพวกมึงก็ไม่ฟัง Yeah. A little sponsor from the other side, but no, they've got their own like instant noodles from the Philippines as well. You know, I think Miko would be able to talk a little bit more about that. I'm not as well informed, of course. It doesn't look like we've got much information, by the way, for Team Secret on this attacking side. Which is why the timeout is here to see if they're going to be able to bounce back on this one and maybe play a little bit more late towards the A site. That's had some pretty good stoppages from Francis at the moment. Yes. That's what they're going to look to do. Majority force over towards A in this haphazard buy from Team Secret. Okay, well, Francis and I โดนยาวๆแล้วไอ้เหี้ยกูดูตรงอะแมป a lot of the alert presence from before now, Team Secret calls for a big hit at the A site, instantly spotting out the jump peak. Yes. So a lot of information found. Gate crash in towards a deep position in the site as well, but Francis finds him quickly. Instantly hops off of Raptors and shuts down an incoming flying wild Oreo. Oh, but the flank right now from Jesse Vash. Gonna get an upgrade on the back of that kill. Can maybe call for a bit of a stoppage here, but you might want to reset, but they're still trudging forward. They take down Dambi. Yeah, Francis still alive though. Now this is extremely doable, isn't it? Do you want to pivot towards the B side? Do you want to settle for a little bit? Let Nongshim really second guess where rotations might go. They know where Francis is. They're wondering about Persia. Yeah, but the line that he's holding here, if he gets 1, does that stop Team Secret? Could be huge. If not, it's going to be the trade, but no trade found. Persia just sprays all of them down. And the flash is good. On towards Jesse Vash, who has to now come up with มีดมีคนบอกพี่เป็นเกย์จริงไม่จริงครับผมนะไม่ได้เป็นเรื่องจริงนะครับ On the side of silence here. Silence truly aid him though. ไอโอสัตบอยว่าซับโบเล่นน้ำไหนวะโบ Now they know that he's going to be on this site. Persia slipped into จริงครับไม่จริงครับไอ้สัตว์นะครับ from the tower. They know he doesn't. The salvos might have revealed a little bit, but Persia still in a really perfect spot. There it is. จะฟังกูร้องเพลงคาตุยทาคาตะกาตุยคาตุยทีทีทาคาตะกาตุยจุน A little bit of discipline from Team Secret as well. Don't get me wrong. Stopping things down at the A tower side when they start to gain advantages, but it's Persia just being in an unexpected position, taking out the right time. อะไรมึงร้องมันเนาะ Sealing the deal on that round as well. เพลงเฮียกูถามจริงเถอะ Really good methodical usage of a lot of that utility. Put Jesse Vash in a bit of a sticky spot. จะไม่ได้เป็นเกย์แค่มีแนวโน้มไม่มีนะไม่มีครับไม่ได้เป็นแล้วก็ไม่มีแนวโน้มนะครับ
2GE go for a little bit of the contest there. Thought about it. Yeah. But that is, a big ult as well for Nongshim. No more lurks available. That's one less problem for Nongshim to worry about. Now Team Secret. Meanwhile, yeah, 99 problems. แม่น้ำสบายใจปีนี้ได้ใบดำ W เหรอ also won. Yeah. Lots of ammunition expired in mid here. You spot out Francis towards the vents, and I still holding this barrier wall. They have to break that. น่ากลัวอ่ะไม่โคตรกาชาจริงๆเลยอ่ะ is good. โอ้โหเล่นคนดีอ่ะเฮ้ย Look at him. So proficient. Wait, and in with the ult as well. Does hold down the line. Goes for a second frag. Now Francis, a great opportunity to find a stun and possibly more kills as well. It does slow down the push though. And that's enough for Persia to hold on for these lines. ยินดีด้วยพี่จมหันเลยแล้วเหลือรอรับเกียรติบัตรขอบคุณครับผมฮะ All good. กูจับคนที่76ก่อนหน้าดับหมดเลยโอ้โหคนต่อกูแดง Davy and Margaret closer nearby. 2G plants his own Viper's Pit up to get the spike safely planted. Envy denying any possible. ไม่คนกาถายังคนกาถาไม่ไหววะทำไม่ได้วะกลัว So on this 3 versus 3, how do you get back in towards this? Francis, no salvos just yet. You spot out in. Does some good damage. It's down to 2GE. He hears the footsteps. He hears them dropping all around him. Would be big information, but chooses to play for time instead. อ๋อมีแดงโอ้โหแดง24ใบดอม100ใบแล้วคนจำน่าจะเยอะสัตว์อ่ะอุ้ยเอ้าเอ้าฮัลโหลจาน It's down to just Jesse Vash, and he cannot rise to the occasion. Nongshim have turned an unwinnable situation around. Team Secret have sunk in that round there. A 3 versus 3 where they've got the pit, but it's the shots that come out from Nongshim. How patient do you just have to be in that one to go through the pit with the decay? No utility to really help you out in that scenario. There is a stun, by the way, from Dambi in that equation when the pit drops that immediately catches Team Secret, and you just feel for them in that scenario because I really feel like Team Secret played that round well. How they got into the site, how they dropped the pit, it distracts Persia. You get the kill onto him as well, but it's just the ending stages of that one that doesn't go their way, and it's in those moments though that you truly need to shine. And it's just so unfortunate. Still, next round comes up. Team Secret still need to find so much more, especially on this attacking half. Well, this round doesn't provide too much in terms of weaponry. สบายดีไหมครับผม Somehow you're able to ไวเปอร์บินมันยังเก็บบินไม่ได้มันโล่งมากเลยมันกลัวเฮียไม่รู้เดินไปเดินมา to just nightfall them and you're catching the members to then chip away at them when they're already low from that. It makes it extremely difficult to gather this round. At least they should be quick enough to piece together that it's oftentimes Ivy and Francis somewhere up towards the middle. So they are able to keep their utility invested in that spot, maybe to find an opportunity into the B site. 2G has done enough towards the A site to keep it distracted there. So it's all on to Margaret here at the back of the side. Oh my God! Ivy, but it's Margaret. And he's able to hold down the line once again, even hit with the nightfall, or maybe not quite connecting into it. Yeah. He's just holding all of it down. A wonderful anchor for Nongshim. พรุ่งนี้ A little bit surprised when the nightfall goes in that Jeremy's not looking to gate crash to the back side. คู่หนึ่งแล้วก็ to be able to sneaky get in there, right? When you're removing all of the น่าจะ audibility. คู่โหลยกลุ่มหนึ่งมั้ง Now, 2GE, Jesse Vash, a 2 versus 5, 20 seconds. โอ้โหมึงตึงจังวะแต่ของกันโคตรดีอ่ะ instantly spotting him out. Just Jesse Vash. ลุงแบบมึงดูหน้าลุงดิโคตรหมดอารมณ์แล้วอ่ะลุงเหมือนท้อกับชีวิตอะไรอ่ะฉันมาทำอะไรที่นี่เฮีย Map like split. Tried to ninja plant. Oh no, you don't want to. Well, he needs to die. He needs to die. He keeps the stinger. He keeps the stinger. He'll just get rid of it. It's fine. All right. It's fine. Hey, I guess in the grand scheme of things, he doesn't give away another ulti orb there. Let's just swing it that way. It's okay. But what's not okay is the round count for Team Secret. You've got to do something now on the back of this timeout. อะไรอ่ะดูเฮียอะไรนะโอ้ยดูดิรอแล้วไอ้เฮียพอแล้วไม่ไหวกับชีวิตแล้วสัตว์ Dire straits for the Filipino squad. คนไทยแล้วเขาไม่ไหวกับชีวิตแล้ว You lose this one and there goes your chances of playoffs, right? You're what 0-4. You're going up against RRQ next time.
I'm gonna keep counting the days. Count the days until they win a series. We just. But I mean, we've had one of our big day breaks. Pacific, right? Suggest getting his win after years. That's another team. A whole other scenario. But it's days that we're counting. So there's a chance for Team Secret. Still keeping the things that are relevant to this current series at the very least. Yes, Team Secret struggling to stay afloat right now. They were really close to some of these rounds. They've had winnable scenarios, but somehow just fumbling the bag at certain moments. And you have to imagine how it feels for them in their seats. Certainly a lot of pressure mounting up on their shoulders. Just hopefully around to maybe alleviate some of that pressure. They know how Nongshim love to set themselves up, but just as they start to piece that around, off of this timeout, this time it's Margaret towards middle. Yeah, a bit of a different look. And he's shouldered it out, confirms 2. I like this different look as well. On the back of a timeout, if Team Secret had a really good counterplay, well, they probably wouldn't have expected this scenario right now. To me, how hungry is Margaret to overstay his welcome, because that has been at times something that he does fall trap to, and he is the first casualty. Which pulls out the reaction off the graph net from Ivy. Doesn't find too much. ถ้าทีมของไทม์เอาคุยได้ทั้ง2 ทีมเลยไหมครับ2 ทีมแล้วผม Could be his downfall unless he plays his cards right. Does hear the ทีม A ขอทีม B ก็คุยได้ทีม B ขอทีม A ก็คุยได้ a little bit too telling as well. This is the situation where Team Secret have a very clean opening kill. Lord of the Ring Lord of the Ring แล้วแก๊สที่ดีคือแก๊สอะไรแก๊สโซฮอล95แล้วถ้าทีมวาโลโน่1ของโลกคือทีมอะไรทีมซีเครตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปลายไฮวิททารอน As well as 7 minutes to delay. So 30 seconds left. A situation that Team Secret has been in multiple times. Now in with the C's. They have a slight chance to push their way through. 2 kills found. They continue to march in. Ivy denied any shots coming out from heaven because of the spams. Down to the last 2 and Nongshim trying to regroup. Bit of an off angle for 2GE that Ivy has low HP on. Secret 2GE. Oh no! Okay, slight whiff, but thankfully recovers, and now just Persia. I almost lost it on that one. Don't worry, Team Secret didn't. นะครับรอโมบายโดน1นะครับเกมโคตรดีเกมโคตรมันเกมโคตรอันตรายไม่อันตรายแต่มันครับนะครับ We all hope, Komodo. We all do. How much damage, though, on the escape is he able to find? There's one, making a second, looking for more. Not going to happen. Traded out by Wild Oreo. Done. But more importantly, folks, Team Secret with a round. Ever since the pistol, yay! Well, the second one, yeah. Which, I mean, is a gimme, right? การไม่อยู่หรอกแต่ก็เยอะการไม่อยู่หรอก ถ้าจะเข้าไปออฟไหมก็ถ้าบนจันชนะก็ได้เข้าครับมาม่าหนองชิมอร่อยมาม่าอร่อยเดอะเบสบอก You got a TP to the backward side of the choke as well. So just a bit of good coordination there from Team Secret. I will wipe a bead of sweat off my eyebrow. พี่จ้าพอเรื่องของพังที่สารยาไหมครับแบบว่า Farewell JJaz we no Carter e Carter anymore Goodbye โน้ที่ไอ้โจ๊กกิ้งกับไอ้จ้าไอ้จ้าโจ๊กกิ้งอ่ะ you know I love your game มันรีบมัดครับไปดูครับหอแบบหอในหรอ A little bit of a different look on how Team Secret do want to challenge that, but you've already off-put him with that first shot of utility with Prowl there. That's big info as well. Now they know their next obstacle. 2 ทีมนี้โดนฮารอนตบหมดแล้วใช่ไหม Especially with the grab net. Sonic sensor ไม่เอาวะ thanks to the clone. Now Team Secret looking to pinch. Tambi though finds a shot against Envy. 2G still trying to counterpart, but the grab net collects them in full. They will hunker down and spray. แบบเลี้ยงสัตว์ได้เหรอผมว่ามีแต่หน้า going for the shot, Francis. มีแต่หน้าแพงนะครับ Another sniper and now back into it. The paranoia sent through and flushes them out of position. Just Jeremy left alive. Don't give him 3-1v1s. He is all good because Dambi snipes out of the position that Jeremy least expects. ถ้าคอมนี้กันได้นะกูยอมเลยกูพูดจริงกับสิคิดอะ In that round as well. You off-put Darby in middle, but he just immediately, switches guns, repositions towards the other side of the map to try and catch out the work, right? It's just good
meandering around ผ the มว่า map. สารยาวันน่าจะเลี้ยงได้นะแต่ว่าแพงมากเลยนะ Their crossfires ต้อง again. แบบ It feels like 20,000 แล้วอะ Gravnets have ผมไม่รู้ที่อื่นมีหรือเปล่าที่เลี้ยงสัตว์ได้นะ always แต่จริงๆคนก็น่าจะแอบไปเลี้ยงกันเยอะอยู่อะ Three. ก็เลยถ้าน้องอยากแอบไปเลี้ยงก็ Last round of the half now. น่าจะได้นะครับแต่ว่า Team Secret need to get อย่าพูดชื่อพี่แล้วกันนะ I'll be real. Big smoke outside of garage as well to keep Team Secret honest. Dimensional drift available. ให้คอนโดเหรอเลี้ยงได้เหรอ Try and pass some information towards this B site, for example. ให้ทุกที่ไม่เชียร์ไปดูวันจริงอันนี้ก็พูดถูกนะมันเลี้ยงได้ทุกที่นะครับ Would have to contend with the sonic senses. 2GE ลองดูวันแผ่นดินไหวดิ Now with the dimensional drift. ไอ้เฮียคอนโดที่นึกว่าเลี้ยงไม่ได้ก็เสร็จเลี้ยงได้อะมึงว่าไงอะ Provides a little bit of a pathway into มากันเต็มเลย Especially with the showstopper. Paranoia sent through as well. And นี่ look at ตี this ก็ from งง Nongshim though, just completely เรา avoiding ก็คุยกันนะว่าเลี้ยงไม่ได้ Plan to go down. 5v4. All right, you got a little bit of Have space. you tried? Have you eaten? I'm eating right now ครับ What about you ครับผม So holding all of Nongshim up around defender spawn, they slide through and it's นี่ just ตียังแอบเลี้ยงอะมึงว่าไง to decimate every single one of เจ้า them. ของตึกงง All เอ้า assault เฮียนี่ around ตียัง their แอบเลี้ยง ankles, เลย and สั now ตว์ Margaret to take space around heaven, just Jesse Vash, and Unk tries to start things up, but unfortunately to no avail. ก่อนหน้านี้ไป Francis ตีป้อมกับน้อง puts มาฮะ Team ชนะไหม Secret down in this first half. Yeah, that's a pretty sensational defensive half. หมาแมวพอทนงูนี่กูพอเลย Second round and then that one Yeah. round that comes out that แต่ was ไม่ just รู้ a little bit of good น่ากลัว coordination from Team Secret catching some โก players อะ over เนี่ยแนะนำแบบนั้นหนอไม่ทันละดูทรง It's all I like- throughout this entire half. Hey! Just so site. It's all throughout this entire half. What is Just bro so doing? much pressure coming What up are we from the watching? line, which really push Team Secret off, or at least to bait them into pushing up mid even พี่ further. จีเรียนจระเข้เหรอ Timing on Francis' What? utility as well, right? How impactful a lot of those salvos timings have been. A Armageddon. combination of utility, clearing angles. พี่จีเลี้ยงจระเข้ในตึกเหรอ Everybody on the เอาดี side of บ้าเปล่า Nongshim kind of delivering where they need to in some way, shape, or form. I want to see more from Team Secret, right? Going over onto this defensive side as well is not going to be too stellar for them, you might think. They're probably going to have to take a lot more risks now to be able to hold on to some lines, get in for some good traps, right? If you're trying to get some good seize plays out, some good flash plays as ต well. กลงมาตายด้วย what the fuck งูจัดใหญ่ไหมเบิ่ม Wild Warrior here, you want to be setting up พูด Jeremy. ถึงงูนี่เคยโดนครูฝึกที่เขาชนไก่เอางู The มา look ใก for ล้ me ๆ in โอ้ this โห one as well is 2Gs, ไม่ชอบจะกลัวงูมาก right? วันจันทร์ฮารันเจอใครครับ Lot of great timings เจอ and everything. เอ้ยสวัสดีครับผม One or two good First timings that he VCT had, เกมเฮ้ยเวลคัม in เวล the คัม first half. Hey, congrats Talon to the fans that are here for their first VCT เจออะไรวะ game ever. But yes, you're absolutely right, Komodo. It's เซต้าครับเซต้าดิวิชั่น it's been นะ a ฮะ bit อะไร of a ครับจะ talking กำลัง point, I กิน think, ข้าว for both ผัด of us. เบคอนครับผม Not to put 2G too much on the hot seat, but he hasn't quite been living up to a lot of these expectations. You know, new IGL, พี่สองมันยังใหญ่เหรอ certain สามเก้า roles, ครับ and especially with a composition like this, you สาม know, เก้า not ครับ quite finding คน the เรา space ความ that ใหญ่ he needs to. Now คำว่า the ใหญ่ defensive เนี่ย side ของคนเรา hopefully มันไม่เหมือนกันโอเคปะ be a little bit better. Yeah. But at the same time, for the likes of Wild Warrior, I mean, he was just getting shut down as well, not being allowed to. อะไร get that ที่มัน space. ใหญ่กว่ามดอะถือว่าใหญ่หมด Well, นะครับ pistol round is going to be one of the more important ones here for Team Secret. If they want to even try and get away for a win. ไอ้เหี้ย He crouched under, but unfortunately, the Nongshim players up by the ledge, the crosses placement just gets somewhat thrown off. And อย่า together เรีย as กว่า teams โล as ใกล้ well, งู right? จง Two อาง players นะครับ from Nongshim ไม่งั้น trapped ตาย up ใช่ไหมครับ to get that kill, and then they just renegotiate here. Where else they want to pivot around the map? I like the ambition. Don't get me wrong from Envy. ตายไหม By อินวี่ himself. ตายไหมโอ้โหได้อินโฟมาแล้ว Okay. Might have found a little bit of information you needed, but still down back in towards. แชมป์ไม่มีใครไปเที่ยวงานเฟสติวัลเลยเหรอ 2G just สงกราร gives เนี่ย it over. Dammy not going by himself here, by the way. ผม Not เรียกว่าเราปีหนึ่ overheating. งร้อยแก้ไงเหรอ For the team, and then the space taken. Paranoia blinds both of them. Okay. So Doing it trying to right take now. more space, especially to recollect themselves around Garage. If they can take Oi, more don't control, loom. this fight might be a little bit easier. Ivy and the rest of the team continue to push forward, which causes them to take a bit of damage as well. Francis holding down the line, will spot out Jesse Vash, thankfully with Margaret at hand. And now they know where both of them โอ้ are. And instantly for that, the crosshair placement in place. จำเป็นไหม Envy
He's been consistent so far all throughout the entire league, even though the losses come through. Can he frag himself out of the situation? อย่าให้พี่ทำคอนเทนต์ด่าการเล่นคนดูครับแบบวิเคราะห์ให้วิเคราะห์ไปด่าไปเหรอด่าเลยเหรอ คุย49นี่เรียกว่าใหญ่ไหมคะแล้วพี่จะเท่าไหร่คะ น้องมึงต้องเกินน้องนะ much more of a anvil kind of thrown onto ที่เกิดมาเศร้านิดนึงนะ3-9ครับผม chunked down right on them because now they drop the pistol. You know, แพ้ตกรอบเลยไหมแพ้ตกรอบเลยที่เห็น an 11-3. You kind of incentivize them to maybe force up, considering that there were 3 kills found in the rounds. ด่าไปสอดไปเหรอ The idea is here, yeah. เปิดในมาเก็ตอะไรได้ทุเรศมาก enjoy มือนะครับพี่จ้าขอบคุณครับ losses in the second half for the team, but we'll see how it goes. เราไปเที่ยวไหนไหม Trying to launch the assault. Made some reactions out towards A. All the space as well. Already that Nongshim can start to play with. GG, motherfuckers. You can repivot back towards B if you need to, because Wild Oreo is just jiggling that there. Then it'll now be conceded over towards the Nongshim lads. สงกรานต์ก็กลับบ้านไปหาเล่นน้ำนะไม่ใช่กลับไปหาคนเก่า You need to see some corners cut from Team Secret in a round such as this one. Try to do something unexpected that Nongshim would not think of. with a bucket. Oh shit. Just refreshing these smokes at the top of the A tower. Yeah. Bit of an inkling that Nongshim are kind of more largely grouped towards this A site. Oh shit! The problem is it's only Jeremy in the A tower as well. Oh, well, 2G's coming in now. Yeah, but is that going to be enough for them? Salvo's in. Yeah, good little spray from Wilder towards the back. Does take out one member. And here comes the push. Jeremy to launch the assault. The wall up does and that allows for a bit of a frag coming through again. Envy it, another one found. And now to block them out towards ramps. But what is this? A couple more kills found by the rifle-wielding members from Nongshim. ฝากถามแชทให้หน่อยได้ไหมคะว่าขนาดเท่าไหร่กันบ้าง49ไม่เอานะคะขออนุญาตไม่คุยเลย Blowing away at his feet, but Persia recollects himself. โหแล้วแชมป์ผมก็น่าจะแพ้หมดเลยครับนะเพราะเขาบอกว่าสตรีมเมอร์เป็นไงเชนก็เป็นอย่างนั้นนะสตรีมเมอร์แบบที่บอกไปนะก็น่าจะพอๆกันนะทุกคนนะ Paint shells went in, but just not able to get it. A lot of timings in this round actually, with people executing their opponents from the back. But the trade game, Nongshim kind of falling behind a little bit until the last little stages where they just find all the kills in the kill feed. 31 ฟนาติคัมแบ็กเหรอไอ้ที่นี่มันป่วยมันยิงเลยมึงดูมันไอดิจริงๆไม่ได้ไอนะขำใส่ซีเค็ดได้แค่นี้หรอ One of the Nongshim players looking a little bit under the weather, but still being able to perform. Now looking to collect on towards. โอ้ยทำไมมันวางตึงจังวะ Sonic sensor tripped. I'll put another one there. If you want to try and challenge and retake this one, well, I'm going to be more on a forward line. Paranoia is actually going to work a treat. Okay. But you don't get a kill on the back of that, unfortunately. You do get some garage space, you know, sure. But Nongshim a team that's not going to shift back towards the A site where the team was already starting to clear. The weaponry not supporting them too much. However, with the angles from Jeremy, he might be able to do some damage. Takes down Dambi. Puts himself in another spot. Then he might be good for one, but look back at B. Yeah, you start to re-clear that. Leave Margaret to his own devices. Every Team Secret player here already. The Prowler sent out might. แต่ว่านี่จะรอดไหมรอดกับหัวใจไหมว่าเนื้อหาคนเยอะคนยากทำได้ตั้งใจ Does find one. Back into words. แล้วสาวมาบ้านเลยไม่อันนี้พูดใจเลยไม่เคยให้สาวคนไหนเข้าบ้านเลยนะแม่ตัวเองไม่ให้เข้าบ้านเลย Now you got a big open plans as well. ไม่เอาเข้าบ้าน สงกรานต์บ่อยากกลับบ้านเลยเลิกกลัวว่าภาษาอีสานกับหมู่บ่อได้ Look at this timing. บ่ได้เหมือนกันเด้อ Oh no. Unfortunately for Team Secret, เทมันเต็มโยนเต็มบบเลยเหรอมันไม่เอาอะไรเลยดิ Insurmountable. They hop on over, and that's when Margaret shows up again. Third kill in the round. 2 more for the กูดูทรงนะ The ซีเค็ดอาจ spike จะมีรวย still beeping away. Margaret, don't tell me you're gonna find a 4th one. Oh, there มึงรู้ทั้งรู้อ่ะเพื่อน on over to heaven. He finds the ace. Every single head racked up in kills, and Nongshim up to series points.
Great little moment of รู้ได้ brilliance ว่า to มี come ต้น out หนึ่ง just มึงว่าไง individually from him there. Doesn't matter that it is the lesser weaponry, right? He's still navigating all the angles, playing it very wisely. A bit of ตัว luck ละคร element ที่โคตร onto จะ the เหมือน one ของอัน onto ดับหนึ่ง Envy, ลู but ก the ที่ rest ได้ of จู่ them ยาว just on the right angle at the right time, the right timing to repush and this มือแขนยาวขายาวหรือเปล่าน้อง that one, right? Really โอ้ยยก unfortunate. เลยเนี่ย Now, map and series point 12 to 3. หนักเกินไปว่ะ Math is 9 of those. That's not a good number for Team Secret. Quick maths. Yes, Team Secret very well could be their final buy. Desperately trying to hold on for control, while L'Oreal will be able to walk away with one frag. Don't let Margaret do what he just did yet again. โอเค Dambi will do what he just does as well. Slides on, Okay. finds the second one as well. Down on towards Envy, who unfortunately gets taken down by Francis with the trade protocols coming up from Nongshim. Oh, well, L'Oreal, you got to try and get ahead of the curve here. You're nowhere near Jesse Vash to get any trades. He You're attempts taken for it, but down. unfortunately, yes, the heads-up duel handed over on towards Persia. Just Jesse Vash left alive, and he tries to take more space around ไม่เอาเหี้ยอะไรกัน but แล้ว the ดู door ผม gets shut พูดเลย in his face. The final score on the map, 13 to 3. It's a quick 2-0 sweep coming out from Nongshim Red Force. Yeah, they're going to be absolutely chuffed that they're able to pick up this one quite Do it. convincingly as No, no, well. no. We're sort of questioning the loss against Talon, No, no the way. T1 loss that Yeah, they did yeah, have. yeah. That was a pretty close series, I will admit. That one got me extremely excited. So now they'll seat themselves on this 2-2 mark to see how they're going to perform against Zeta Division, because you got to Wait, remember, ใครอะ Team Nongshim คนเก็บ are น้ำ in ใคร this อะ sort of spot where if they do get these match wins, they do remember on this 2-2 mark to see how they're going to perform against Zeta Division. ครับผม This week looking far better as compared to last week's against Talon. I mean, the improvements, especially when you just stick Dambi on DM. You know Big Time's going to love that. But also, for Francis and Darby to step up so much more as well. Yeah, I mean, Francis on map number 1 had an absolutely impactful performance, and on this map still carrying กลับ it บ้าน over นี้ the จะได้กลับมา Ivy. เวทีไหนฮะ Really, โอ้ really โห pivotal of ได้ a หลัง lot of มาส that เตอร์โตลอน utility โตครับ to ก็ come คือ out of the deadlock. Yeah, it's just มิถุนายนครับผม performance, especially with how they were Mai able to thì- handle that around the maps, especially on towards split. So of course, allowing them to take their bow, we do have to say goodnight to Team ทำไมทีมมิ Secret, ถุนาครับ however. So hopefully seeing a little bit more of them from stage 2. But for now, it's just the Nongshim story. เปอร์เซีย all the บอก way ไป through, รี where บ we รีบ head over ไม่ไหวแล้ว onto ไม่ the ไหวแล้ว victory รีบ interview. And that is Nongshim Red Force for you guys with the clean โอ้โห 2-0 win. สวัสดี Up ค on รั the บ stage, สวย Francis. Come on over here, มา Francis. เจอกันแล้วอาทิตย์หนึ่ง Massive congrats. Now, with this win, you guys boost your playoffs hopes. So, can you talk to us about how it feels to finally get that second win on the board? 프란시스 선수 너무 การชนะวันนี้ 축하드리고요. ทำให้คุณมีโอกาสได้เข้าเพลย์ออฟมากขึ้นรู้สึกยังไงบ้างครับ ที่พีซินเดลาดผู้แต่งไอนาโมโซนุกแมนออกจากลีกไป ที่ฉันเหมือนกันพูดคำนี้ไปแหละ 일단 이번 경기를 그리 졌으면 아우디. 플레이오프 가서도 위험한 포지션에서 시작하기 때문에 ไม่บูลลี่กันนะเพื่อ 굉장히 ข้างบ้าน 중요한 เรา 경기라 생각해서 อยากเห็นรูปพี่ตอนหนุ่มๆจังเลยครับ พี่จัสตินเดียปากดี ไม่ใช่กูน้องอันนั้นไม่ใช่ Partly กู because นะครับ even if we do make it to playoffs, it's going to put us in a dangerous position, not a great place to be in the playoffs. So it really does mean a lot, and I think it just means more than just one win up on the จัส board ผม for เค us. รียดมาก Now, ผมเอาเงิน it ค่า kind เท of อม looked บี like ยู things มา were เล่นจน getting หม a ดตัว little เล bit ย ผม stagnant เศร้า for you มาก guys. เอาดี You know, but you guys แล้วทำไง snapped อะ out of that losing น้อง skid. ต้องไปบอกพ่อ So แม่นะ what did you guys think that you guys ผมหมด needed to ทา fix? รอน What were the solutions that you guys came up with? มึงแทงส่วนพวกกูอะดี 약간의 침체기를 맞이했나มึงแทงส่วนพวกกูอะดี 있었거든요. โดนแดกไปแล้ว 팀끼리는 สัตว์ 어떤 진단을 내렸는지도 들어보고 싶네요. 일단 예전 어센션에서는 네온 메타였기 때문에 저희가 확실히 메타에서부터 우위를 가지고 넝심 했었는데 요즘은 메타가 확실히 변하기도 했고 저희가 근데 그 메타에 적응을 못한 것 같아서 저번 탈론전 끝나고 나서 메타에 확실히 적응을 하고자 해서 이번 경기에 적용해서 한 것 같습니다. Well, back when we were competing in Ascension, I mean, we had the upper hand when it came to the mainstream meta, just because Neon was the agent that you should go for. But you know, with the upcoming current meta, we thought maybe we need to adapt a little bit more. So after our talent series, we really talked about how we can thrive in the current meta and make sure that we adapt to what other people were doing. And I think it really showed in today's match.
Now it's times like ตอน this. เราแข่ง Of กันเซน course, ชั่น you นะครับ need to come up with เรารู้สึกว่าเราเป็น solutions ผู้นำเม in ตา game, นะครับคือ but ตอนนั้นนีออน it's also เรา important มี to เพย์ keep นีออน the ที่ดีที่สุด morale บนโลกนะ high. So you know what were แต่ the พอมาถึ talks, งจุด what นี้ were เรา the แพ้ vibes ทันเรา like ไปมัน as ก็ well. ทำให้เราเห็นว่าเรา 일단 ต้องตาม 뭐 เมตาบ้าง 진단을 นะ 내리는 것도 เราจะ 중요한데 แหวกแนว 사실 ไม่ได้นะ 팀으로서 팀 แล้ววันนี้มันก็ 분위기를 โชว์ว่า 유지하는 เรา 것도 เริ่มเข้าใจ 굉장히 เกมมากขึ้น 중요했을 นั่ 것 นเอง 같아요. 그동안 팀끼리는 어떤 얘기를 하면서 오늘의 승리를 준비했을까요? 일단 큐 มึงว่าวันนี้ 오고 나서부터 저희 มึงว่าวันนี้ 약간 좀 ซีเคนรวยป่ะแชท 실전보다는 간절함이 네가 떨어진 것 빗자루 어디 가면 줘. 같아서 감독 코치진 쪽에서 พี่เมย์สตรีมเมอร์ไม่ดวงใจนะครับมีครับ 동기부여 란위 카보. 해주시고 그렇게 다독여 주셔서 잘 이끌어온 것 같습니다. I feel like compared to คุยคู่ Ascension, we TLN weren't 0 getting the same level 2 of รากูใส่ motivation. RRQ So you know, our 13 ถึง coaching staff 0 แต่ kind แม่ of งนี่ stepped in 13 ถึง and told us, 0 hey, you ค can รั do this บ and make sure to ทราบ keep being motivated and never lose that type of fuel in ourselves. And I think that was the final touch that we needed. Well, good luck because you have that Zeta game before making it to playoffs. And for the fans on site, there will be Nongshim fan meet and greet downstairs in the lobby. So make sure you join them and give them good energy for the upcoming game. And we'll be back with the next game too. เฮ้ยเรายังที่ 3อยู่แชทมึงว่าไง 네. 프란시스 선수 다음 경기도 화이팅 하시고 어, 맨 범을 내면 시 게임이구나. 팬들을 위한 어. 팬미팅이 준비되어 있잖아요. 팬미팅도 오, 하나 화이팅 팬이 해주시길 뻔하나. 바라겠습니다. 관객 여러분들께서는 또 농심 팬미팅 참여하셔서 많은 응원과 또 다음 경기를 위한 힘을 부여해 주시길 바랄게요. 저희는 이제 인터뷰 마치고 หน้าแพ้นี่ปัญหาเลยนะ 저는 다음 경기로 돌아오도록 하겠습니다. 감사합니다. โคตรปัญหาถ้าแพ้อะไม่จำเป็นต้อง2-0แต่ขอให้ชนะพออะ Nongshim finding a little bit of their former selves once again with 2-1 this นะครับ match versus Team Secret. Unfortunately, we แต่ต้องชนะ have to address the big news about this. ต้องให้ RQ แพ้ด้วยเหรอ Not qualify for playoffs any longer, and this ไม่ถ้าสมมติเราชนะเซต้าเราก็รับประกันเลยเว้ยว่าเราได้ไปเพย์ออฟอย่างน้อย Yeah, to some extent, I don't know. I'm surprised they went with นั่นคืออย่างน้อยครับ went with. I understand in some cases like why they would play double duelists. It seemed like Jeremy had a good opening game on the Yoru and they wanted to start to pick up the Yoru a little bit more going into these weeks. Wild Oreo has played a fair bit of Raze in his career, so I understand putting him on that agent, but he didn't have a fantastic series on the Raze or the Chamber in this case, but I really just question how they played a lot of their attacking side. They knew they would have to ใช่ชนะเซต้าคือการันตีเพย์ออฟเลยครับแต่ที่เหลือก็คือว่าจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ก็ต้องไปสู้กันอีกที ไม่ต้องถามหาทีเด็ดเพราะซีเครตไปแล้ว Pearl is a slow map on the attacking side, but even with this comp that has so much potential, every round was coming down to the last 15 and 20 seconds, and it just didn't really feel like there was strong decision making and strong calling on that attacking side. ถ้าดูคลิปทันเราเลยยัง วันศุกร์ไปไหนกับสาวมาครับพี่ชาย คุณตูนไหนครับน้อง ขอลิงก์เว็บดูคะแนนหน่อยครับ VLR ครับ อะไรทำให้มึงคิดว่าเราจะแพ้ว่าไอสัตว์แฟร์เวล JJaz ไม่เชื่อใจกันหรอวะหรือกูยังไม่ดีพอ ผมรักนะครับรักลูกพี่ฟอร์สที่สุดในโลกนะครับโนหนึ่งครับโนหนึ่งตอนนั้นแข่งวันจันทร์ครับ14นะครับผมลิงก์ VLR.gg ครับผมว่าลิงก์นี้คือดีที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยใช้มานะมันใช้ง่ายดี Fuck you Hester respect my fucking name Talon is the best team in the world อุ้ยโดเรมอนเอาดีแชทดูยังไม่ทันหรอยังเผื่อใครยังไม่ดูนะ ให้บอกพิกัดที่เจอไหมเฮีย นี่โหมีพิกัดด้วยเหรอ ยังกูรู้พิกัดเหรอ 중인 인원수로 보아 내가 스파이크를 설치하려는 순간 Talon Gaming, are they back? It's a ขอไปห้อง story น้ำ of แป๊บ up นะ and downs, right? I think sometimes ใช่ไหม they look brilliant, they look rock solid, it looks like they're innovative, but then sometimes, like last week against our Rock U, it didn't look put เดี๋ยว together. มาห้องน้ำแป๊บ Just somewhat. But then to hover, a bit of a trade going through. Do favour Talon at the moment, looking for some more, and that'll bring a bit of stability, won't it, back? But you haven't seen where Jit Boys was playing whatsoever yet. So.
Bunch up together. Ivy from Peaks. Oh, what? Oh, what? Nah, that's Goes in for the It's too easy. It's too easy. Let me tell you. Premi, you think he's good? The Talons are cooked, chat. They're cooked. Brother! Back in towards A. We already have a bit of a cross from Persia, rather. Duel of Primi and Cruz to both block down Sewer. Talon now regrouping, all in full round spot. Get a lurk, or if Talon can get this. Oh, nice one, Jit. Come on, come on, come on. Hey, let's go. We're on the board, baby. Swipe. Did I say it right? Participate more than one player. And Cruz will send in the Hunter's Fury to check, does get away with one. Well, the spike has been dropped around Sewer, where Persia does find a bit of a trade. Just Francis left. He might have the spike, but he's up against 4. 사이트에 대기 중인 인원수로 보아 내가 스파이크를 설치하려는 순간 바로 리콘을 던질 생각이군. 어센션 우승도 못해본 일반인이라면 이런 상황에서 무너질 테지만 나한테는 그렇게 쉽지 않아. 크루스, 이게 네가 올 수 있는 가장 가까운 거리야. 이미 탈론이 앞으로 3주 동안 계속해서 1세트를 질 수밖에 없게 세팅해놨어. GLWC는 이제 내가 프란시스가 담비가 언제 사이트에 들어와서 자멸할지까지 컨트롤할 수 있다는 걸 알고 있어. 그래서 의심을 피하려면 크루스는 탈론에서 퍼스트 킬을 따낸 선수들이 어떻게든 이득을 벌이는 모습을 계속 봐야 해. 내가 아무런 개입도 안 한 척하면서 말이야. 보여줄게. 크루스, 페르시아의 인텔과 내 계획만 있다면 나는 계속해서 침묵하면서도 C로 간척 연기하며 그들을 속일 수 있어. 평범하고 실력 없고 어센션도 못 간 유저처럼 위장하면서 말이지. 이 게임에 남기 위해 싸우는 그런 유저처럼. 잘 봐, 크루스. 나는 침묵으로 너희를 떼어내고 A로 우회해 갈 거야. 그리고 이 스파이크를 들고 설치할 거야. ดูช่วงแรกไปละ Both of them. And a drone. โอ้แต่พี่ดีม Tries to go in for a พี่ดีมเล่นโคตรดีแล้วมัน shot เนี่ย down by Cruz. ทางไรน้ำนี่แอบหวั่นอยู่นะท่าทางหลักความเป็นจริงก็คงยังต้องซ้อมเข้ากันถ้าตามหลักไซอาสัตคงไม่มีราศีแชมป์โอ้โหเอาดี Oh shit. Oh shit. This is a bit of a brute force. ไอ้ตอนแรกนั่งกินไก่ทอดไอ้สัตว์ตอนแรกนั่งกินไก่ทอดอร่อยเลยดิมึงอะ Episode of How to Be Talon. Today we'll show you how to throw ตอนนี้เฮี้ย map จริง 1. Step อันนี้เฮี้ย 1, จริง use both pistols. Step 2, Force by. Step 3, Force again. lose again. Step 4, force by again. Step 5, lose again. again. อันนี้เฮี้ยจริงเดี๋ยวนะเกมอะไรอะครับอ๋อได้ครับ I didn't think that this map is going to be that much of a landslide. Did he just give up? Unfortunately for Talon, they have some glaring weaknesses that the other team can exploit. What the It can be fuck? problems for They you, mom unfortunately. Get ready for the next battle. Oh my goodness, Primi's on the way late. And Dambi is on the neon. Meanwhile, Jit Boys continuing to lurk it. Find some taps through. Does take down Ivy's shield, but if you're going to be though, then you gotta watch out. ทีมในแต่ละคู่ต่อไปบูมเจอดีไอครับ Dink as well. อินโดเจอเกาหลี Got some utility, a little bit more as he. โอ้ช็อตนี้นะไอ้เหี้ยเมื่อกี้เวอร์จริงเว้ยมาเกล็ดอะ Information at the very least, trying to get himself out of danger, but โอ้ still ยช็อตนี้พี่มี่อย่างเวอร์อะ on the draw. เชียร์ดีอ่ะพี่จันขอเชียร์เดียเอ้ยเชียร์บูมนะสวยเอามันบังไม่หว่าตรงนี้ Oh he's so good A third kill is disgusting. This is the Premi that we need. I think Theo might be dead here. Boom. Oh, never mind. He's fast. Oh my god. Why did I ever doubt Theo? My bad, bro. That's goal, baby. มันเรียกว่า CEO ว่ะ Talon players are waking up here. But Ivy's in position. So กูไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนเลย Pistols though, remember? Unless you're investing a That's lot of the this OT, no? utility to try and push Nongshim back. กูชอบอันนี้มากเลย possibly get the spike down. The refract will help out the rest of the team though. Cruz to find a couple of taps. Still though, with a close range, Cruz continuing to lure. About to win with full classics. ไม่ดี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 สวย It's a 1-on-2. Persia does have to reveal too much. สวยเฮ้ยเยี่ยมมาดิข้ามติดข้างกระบอก You still have those kill trips. Oh, dodged. Dodged fully. กูโดนหลอก Pretty. Jit Boys now to relay อัน back นี้ into เยี่ย the มมาก side. Rolling Thunder and
เขามีรางวัลเอดิเตอร์ดีเด่นไม่ใช่ไหม How is Talon winning this round? What? Other end, not quite able to assault himself back in. Still though, ในการทำคีย์บอร์ดได้ far. We're seeing peek เดี๋ยวพี่เปิด outside ดู of C mount up around this dark cover. As well, if he wants to reposition to tree, but they opt to go forward first. Okay, shield popped. Now pushing in, using the outlaw to his advantage. คนเล่นโคตรดีอ่ะ Weaponry, trying to push their way through. Out to the back down as well. Let's go. This TO is better than เชียร์ด้วยว่าตายเหรอ พี่เป็นคนที่สองของชีวิตเลยนะครับที่ผมเอาเงินให้คนที่หนึ่งเป็นขอทาน Oh my goodness! ขอบคุณครับน้องขอบคุณครับ ใครไหวกับไอ้กล้องกูถามจริง I want to see that แต่ช็อตที่ดีเวอร์จริง that just jumping out. คอลิมทรายครับผม See, he's ทราย trying to ไม่ find ใช่ตายทราย Margaret. Meanwhile, the peek out from Nongshim outside of B though to Thai. crunch down Francis's position. That's Francis gone, saturated into this. Oh man, There we go. That's how we do it, boys. that was really good from Talon, but it was rough for Nongshim. Okay, we'll jump on over. Yeah. He holds the opposite angle around us, right? Let's avoid the duelist heading towards an opposite site. ในประวัติศาสตร์วาโลแรนต์ทุกทีมที่มีสีแดงต่างได้แชมป์หมดแล้วตั้งแต่เป็นเด็กของพลาสตินิกเซนติโนทีมทีมก็ต้องเป็น PVP Talon! You got a little bit of a potential pinch from Francis though, but he's only got the Guardian. Rolling Thunder now sent out by Cruz. What the? Yo, for me! ต้องยินดีว่าทำไม Little off angle, good reposition. Spotted. He swings for it as well. How will they play it ตาย though? โน่แต่ว่า they don't list ตายเลย list ตายครับ As well as this. ตายนี่ว่าใครไหวกับไอเดียตาย Cruz though. Meanwhile, Oh, Persia Persia. just staying hidden, but Jit Boys will be able to strike that. ส่งการขาดกูไม่ได้ไปเหมือนกันเพื่อนกูคิดอยู่ว่ากูจะนั่งอยู่บ้าน Rebel contest. Oh, and it's just รีบกลับมาดี not slowing down, pushing on through. The shield's been cracked. Killa in for the kills, andมันก็ now ตาย Jit Boys, and they're working to push out of it. There แล้ว it ก็ is. ตาย Margaret though, not off the to the same. other end. Nice. Let's go, baby. We're ready for you, Nongshim. What the fuck Oh my god กูโคตรเกลียดอันเนี้ยอันนี้ใครตัดเอดิเตอร์ทันหรอครับ Especially in with the สวยตันสวยมากไอ้กล้อง ในคลิปเหมือนจันเลยแต่คงไม่ใช่ถ้าตัวจริงโดนเด้งขลับแล้วเหรอ further utility. โอ้ไอ้นนท์มึงขอในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เพื่อน Welcome to the first episode of What Would Danby Do? It is now 10 to 8. โอ้แต่นี่เฮี้ยมาก You need อัน to นี้ make กู a เพิ่งรู้ว่ามัน play ใช้บั๊ก to เว้ย get แชท back into the game. You มึง start ดู the ดิ round towards A. มันคือบั๊ก Do เว้ย you A. Run to rubble? B. Fight to get control of blue door? C. Run to stairs and take their spawn? Or, arguably, the most insane option of them all. D. Use Neon Slide against the rotating door, boosting yourself in a way that may or may not be considered an exploit in VCT, to give yourself an unfair advantage and earn yourself a kill. Sort of. แบ่งการสไลด์ตรงขอบทำให้เราไปไกลขึ้นครับ Leading with the kill feed, but still, here comes Danby once more. Primi up towards the top heaven. Spots him with a crosshair placement though. Saturate lands square at Ivy's feet. And then proceed to lose the round anyway. Oh my, okay, Primi, the hype is real. โกมเคยทำไหมไม่ชัวร์อันนี้ไม่ชัวร์ไอ้เหี้ย Oh my god. ไอ้เหี้ย No, Primi, I apologize, bro. ทำเสร็จไม่รู้มันไม่ทันแล้วมันผิดตามหลักมันก็ควรผิดกฎครับผมคือไม่รู้ว่าในรูปบุ๊กเขียนไหมถ้าในกฎมันเขียนไว้ก็ผิดแต่ว่าไม่รู้ว่าแต่มันคือบั๊กตามหลักเดี๋ยวรีบกลับ Love it. ร็วๆ รออยู่ Whoever made that call, he caught it. He knew Danby would do some dumb shit again. That's rough. Danby has been doing the same thing every round. โดนเหี้ย I respect that. Alright, GG. ไอ้กล้องนั่งขำเลยอ่ะ He's laughing again. ใช้กล้องบางทีนะมองตู่ให้เราเถอะ Join a map 3. Okay, nicely done from Talon. They look good on this map. Primi really had a good showing on the waylay here. 24 and 12. โหไม่ยิบ He 42 hit มึงบ้า so many fantastic shots that only ถ้า Primi ผิด could ก็ hit. คือจะโดนปรับย้อนหลังมาไม่น่าวะไม่รู้ว่ามันจบเกมไปแล้วอ่ะ Prevent the rest of the team from catching up to Danby, which then Primi might be able to สวยพี่ดีม
find a way to strike back. So especially in with that saturate now. สวยบอล Able to collect a lot สวยพี่สวยพี่ทีม for the rest of the team. สวย On towards that final player person for the rest of the team. Oh my God! Gaming, are they back? One or two of these players as well. Still though, being able to hold this slight crossfire. Then comes the trades. Persia able to find numbers. See why Talon wants to take this spot, but got to make use of that weapon. Entire retake out from main. It's a little bit tricky. โลนัดเดียวพี่ Persia now trying to นัดเดียว but he is พี่ไม่เอาให้จังเลยเฮีย Oh yeah, that might be GG, bro. Doesn't have it. Bonus round win 3-0. Let's go, mother. Oh, he does. Wow. I thought he didn't have it. That's my IGL, bro. Premier in with the alpha. ชอบเป็นมีเล่นเวลโคตรตึงอะดูดิมันเหมือนเอามาเคาน์เตอร์นีออนจริงๆเว้ย Slows me. Couldn't quite do what he wanted to do. Running into a side. Yeah, you got all those trips online as well. Kill trip found. กูแม่งโคตรเก๋เอดิเตอร์เลยว่ะ Well, I mean, look at this coming out from Tree. So in towards tower now. JJaz takes back a bit more space. Margaret in for the peek. Smoked off, blocked off. มีเล่นดีจริง To the other side. Dives in to find the shot now. Easy. A 3-2 split. And you're going again. the perfect stop. He's got to move forward. He's got to move forward. Oh. There's the Armageddon. That's an easy one. Come on. You should have known this. We see this play all the time. Nongshim. คอมโบสวยสัส Oh my God! Right into the hands of JJaz and Killua. Y'all got ไอ้นี่มันรั่วจังวะ fiddle. Oh my God, that's some big brain right there. Bro, what happened to Nongshim? Nongshim was looking so good. Now Talon are looking หน้าเหมือนจันเลยใครว่าหล่อฮะ Just running โคตรหล่อ available still with the saturated by the time. Roll Thunder in. It's going ที่ to ไม่ lock หล่อ it เอที up. โมเมนต์ชิบหายเอ And เตอ then ร์ทำ the ดีจริง salvos too, man. They just destroyed. Completely consecrated in with the salvos, like you mentioned. Now Dambi though trying to ว่า fire เขา back รั่ว in ไม่ดู with ตัว the เองเลย salvos พี่ as well. But Dambi looks to get ahead in with the salvos as well. But Dambi looks to get พี่ไม่รู้นะวาดขาดไอ้หน้าหีอุ้ยไอ้ยาเจียวโคตรตึงดังบีเขาไม่เซ็นเซอร์เขามาหน้าหีเลยเหรอ 1 on 3. With the op shot through into his head. ฮัลโหลครับ Wow. Amazing util, actually. พี่ Nongshim will be able to take down JJaz. That is a weapon picked up, but Primi able to avoid it. Salvos back in as well, and that's going to be the frag. So back to a 2-on-2. Get half. They got the salvos. Does Oh, he that get it here, half? man. Who's tanked it for half? He comes to all. You can actually just win. ตัวอย่างที่ดีเอาชน Boy, I think he's got it. Somewhere, Armageddon sent out just to buy further time, but Cruz sticks the defuse by further Oh time. my Cruz sticks the God. defuse at the very Cruz, end. what a hero. Sticks the defuse at the very end of it. Found as It's well, but so Talon sad. 7-0. It's so A sad, little bit of bro. force, all the salvos coming, right? There's time for Oh you to my get God! half Nongshim. defuse. Yeah, but Ling Right, Ling then suck. there's wind-up time. The Armageddon collapses onto him. Opshot found as well. Ivy, but to no avail. The salvos just alerted to JJaz as to where Nongshim might be heading in from, and now, Dambi, what's next? Oh, yo. Enough. Coming back in for the slide instead. Headshot? Hello, wait. I said enough. แกนท็อปอัพครับโลหนึ่งในการเติมเกมแล้วผม Primi at least quick to look for that deletion onto a player. But here comes Margaret. Takes down JJaz by drop. ชิวๆเลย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  You have to run, Margaret. What? 2 times He didn't hear it? Hello, Nongshim. What doing, bro? Hello? What doing, bro? No, I think he heard it. He just assumed. Nongshim. Booyah. Damn, dude. They are getting run over right now. Morago. Frag, but once again, the round handed over onto Talon. So, And the fact find an opening kill, and then consecutively they just need to find more than one. ไว้คอมยังไม่ออกใช่ไหมแชทอยากฟังไว้คอมแล้วอะ Talon, but still, that's Why where they come get that's a man? caught. Persia, unfortunately, gunned down. Dambi tries to slide on through, but Cruz and Thigh all expect it. He can play it วันนี้ safe. เท่าไหร่ At least for now, fault line center. คลิปใหม่ They're playing scared. Desperately tries to go in for the flicks, the peaks, but still. Fair enough. Primi though, oh, so quick, getting to investigate. I think he spotted out Dambi. A possible pinch out from โอ้แต่เฮียมันเวอร์จริงนีออนแม่งอะ What was that? It has to be illegal. It's what he loves to do on this. Ah, Nongshim is not thinking about B main. There's been nobody here. No, Dambi, turn around, Dambi. Somewhat lands, not quite. They Body block dispersed. Incendiary lands
just the nick of time and still Premier able to find the frag to 11. Molly. Oh my god. Good job, bro. For Talon all the way to find all of the info and space. กูดู was caught ก็ unawares เป็นโดนดีเอ็มฝั่งศพปะ Islands. จะโดนดีเอ็มจริงเหรอ Got เอา all ดี the information from this neural theft to ไม่ได้นะ potentially even just speed things up to B. And look at that, immediately being sent in there. And Jit Boy. โอ้โหไอ้นี่มันไซเฟอร์เมนน้องๆ Oh my god, Jit Boys, my god. And the stars โอ้ alive พี่ชายผม for ฟัง Talon ใส่ to แว่น set ชื่อ this ช่อง up อะไร towards ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ series point. Margaret though จริงๆวะ peek out, สวย trying to catch them สวย still. Cruise in. Let's go ไอ้นี่ใช่ไหม Let's go. โอ้โหไม่รู้จักมันกัน And the sky smoke. ได้ไหมเอามันทีโอ้โหไอ้เหี้ยกูโดนเมทริกซ์ดัมมิส It's over. Francis out of position now and have already eliminated. โอ้ไอ้กล้องมันยิงเวอร์ดูดิแชทไอ้บอลไม่ใช่ไอ้บอลไอ้กล้องกูเมาแล้วกูเมาจริงเฮ้ย Down to Chip Boys and Margaret. Cypher versus Cypher. Chip Boys in the 1v1. He don't lose these, bro. Down Chip Boys is clutch. Margaret sticking halfway. เชียร์มันคอเลยจิตบอยส์คลัชอะ Gets off the right. Chip Boys. Corrects his aim at the right moment. What did I tell you? We don't lose those. Chip Boys. Right guy. Mama better than Nongshim. Aye. GG's. Talon, baby. Let's go. คือนะครับอยากจะพูดนะครับคือเกมแรกอะมาม่ายังต้มไม่สุดนะครับผมไอ้เชี่ยมึงว่าไงอะของจริงมั้ยล่ะมาม่ายังต้มไม่สุดอะอย่าลืมนะไปกดไลค์ไปกดติดตามกันนะครับชนะครับช่องทันรอนนะครับผมนะครับจะ 30,000 แล้ว ในประวัติศาสตร์ Valorant มีแค่ 3 ทีมที่เคยโดน 1-3-0 1 เกียน TX เมื่อ 2 คืนก่อน 2 EG 013 ลาว 3 ทีมไรนาติ๊กตอกเฉลย ทารอนฮันแน่ไม่ใช่โดนแต่ทำ 13-0 ใส่เซต้า อ๋อคือ TRX 13-0 ทารอน ควย DRX. Pacific's current kings But hang have on, found their latest star. With Australia added to the roster, DRX are looking as indomitable as ever. But is this six-man roster something they can manage as playoffs draws closer and closer? Yeah, I'm interested to see what they're going to be bringing today. Bringing Bane back into the roster. They are in experimentation phase, and I want to see what kind of style they're going to be bringing and what roster they end up going with. Yeah, it's a big question indeed because DRX, they're not exactly known for being that experimental. So perhaps this is indeed another chapter in this new age of DRX. But their opponents, the hungry beasts of Indonesia in Boom Esports, and they just keep on going and going, win after win after win, even against some of the heaviest hitters of Pacific. That firepower that's long been brewing in the tier 2 scene is coming into its full power right now. And Boom, they just seem to be getting better as the opponents get even tougher. Boom have been the ones to watch in stage 1 for me. I love how they play. They've become more disciplined. They still have insane firepower, and I do think they have some of the best. ใครมาใหม่ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันเลยนะครับฝากอันนี้นึงนะครับ to put Bane back in. การว่าไม่มีเว็บแล้วครับเป็นไลน์ครับผมแอดไลน์ไปได้เลยนะ Boom because you know it's hard to anti-strat if you change players at the last second. That's a huge thing, but this Boom roster have been going from strength to strength, looking atop the group today. Yeah, and as we see the coaches walk out here, it is very important to touch on that. This is a round-robin format. You have time to prepare for your opponent. You have time to anti-strat, and we've seen plenty of these teams with great approaches and great prep, whether they're successful teams in the league or whether even there's some teams that are not having as much success. Every team has shown the ability to prepare a map really well and have a great approach. Yeah, and I think historically, DRX have been one of the easier teams to read. Quite notoriously, they don't make huge drastic changes. They follow pretty simple protocols and pretty simple styles, but I think they've thrown a real spanner in the works with this roster change today. So, you know, that's the benefit of that six-man roster. If you have a lot more flexibility, but how's Bane going to look after he's had a week out? He has to refine some footing back on the stage.
easy แต่ to ซิ read, ติ I ด would ไหวไหม agree, ว่า but มึง then ปล่ there's อย a ทีมจาก protocol เที that ยร์ 2 DRX ขึ้น always หัว has, ตราราง which 3 is, ถึงซูนสงสัยกูย้าย pretty มาทา hard รอนน่าจะ for ครอง even ลี the ก best ยา teams to ว get through, right? But Boom Esports, this chaotic energy that they bring, this instinctive kind of on-the-fly energy, is something that C teams are notorious for, and it's something that DRX actually knows how to manage quite well in Pacific's past and all the way into this stage. So I think they'll know what to expect, but are they prepared for that? For those individual pop-offs that can happen, as we've seen. Yeah, it's one thing to know what's coming, and it's another to be able to deal with it. I mean, Famous has been unstoppable with this operator, so you know he's going to try and pick it up. Coming in. Wait, what is happening? DRX. Yo! Freeing is on Yoru. He's never played Yoru before, and he's on the duelist role now. Bane on Teo, so not just one player on the one-trick Teo. He has never played Teo before, by the way, because Freeing's always been on the Teo. And this is Australia's third game of Killjoy. They are just flipping the roles on their head. I'm worried that risotto's burning for Termi now. It's not smelling quite as good. Over on Boom, a very similar style, but running the KO instead of that Yoru. Something a lot more simple, but still prioritizing that KO. But for DRX, what is happening here? This is a huge different look. They're sticking to the double duelist. No matter what map, no matter what their roster is, they are trusting the same style. So that answers the question. We're not changing the roster to change the style. We're just trying different players. What is happening in the kitchen? We are going to find out as we head into the fridge, into Icebox with Quackmoto. Thank you very much, Mika. Yeah, straight into the fridge and with our food critics, Quack and Komodo. Have you got anything gathered for us, Komodo? Is there too many cooks in the kitchen right now for DRX? That is one thing that we've got to find out with evidently what we're seeing here with this agent lineup to come on through. But for the Boom guys as well, if you can't beat them, join them. Looking for Nongshim's agent lineup. Last time they actually played this map was in that Ascension Grand Final against the then SPG, now Nongshim. A slight deviation in a player of that one, but we got change of player over on DRX as well, right? Australia into this one. Now you're seeing, you know, Bane coming back on in, Flashback is out, so it changes who's on what roles in this map, which is really, really interesting. It's not like Freeing hasn't played duels before, but yeah, not a Yoru. Could be a bit of a headache for Boom for sure, but we'll see how it all plays out. It is DRX. It is the return of the Pacific Kings up against Boom, who have made their whole way up Mount Doom. Who's going to come out on top? The match starts now. Boom, the beasts of Pacific right now, attacking side, and immediately Australia ducking down in the server, IRL. Don't want to get headshot like that. All right, good information at least. We'll see. I mean, Killjoy is a very different agent compared to Vise after all, although they are both Sentinels. Yeah, you got to remember Flashback was the one that played Killjoy on this map. Oh, Marco. There's some timing here on both the chords. All the way up, but yes, more importantly, Boom on the attacking side have already set themselves up around 410, especially with the flash in as well. So more space, but cut off by the toxic screen. Bane for the first one, and DOS9 aware that Marco has slipped through. That's going to be an open B site ready for the rotate. Yeah, fantastic pickups, and also quite aware of mid as well. Look at how he's blocking that off with the Poison Cloud. So Freeing, not quite able to passage his way through. And you also have Hyunmin already somewhere up towards. And Famous has just shifted into playing this lurk role now because they've already opened the space. They don't need him. Damage delivered, damage set in stone. Hyunmin, though, still trying to do what he can. Does finally walk away with another kill. 2 kills now so far, but still, with his HP down that low, NC Slasher will pick up the pistol. Boom with the pistol on this one. Looking to bring some consistency. If you had told me that Boom were going to be one of the teams to get in our 3-0 bracket, to potentially even go 4-0 over DRX. Boom? You mean the team that like placed second in Ascension? The team that wasn't by all intents and purposes supposed to be in Pacific. Yes. And then they also took down like Genji, you know, Paper X even. Yep. Oh my god. Now they've got the skin bundle in the game as well. What the fuck? Yep. Very nice. What the fuck? Lovely support for the Pacific Ascension teams, but right now it is Boom with the pistol pickup and also Boom with the gun. Marshall. And he's positioned all the way towards yellow, though. Yeah, these are the rounds again. You just do not want to มุมตอนนี้เจอทีวันมึงว่าสูสีไหมไม่ take a mile. กูให้ทีวันอยู่ดี Kind of curious still to see how these role shifts are going to look for them, how active Freeing is going to be on this Yoru, how supportive Bane is going to be on the Taeho. Be a really huge test for Boom if they're able to string up more rounds together.
right now, at least doing their due diligence with the stealth drone. Yeah, just no traps yet. ที่วันเดอะเบส Being established from โค DRX. จริงอะที่วันน่ะมันเวอร์อะแผนก็ดีคุมก็คม Bit of a cheek play. Famous steps himself down. It's in with Shiro and the stinger. Famous pops back up and they continue to spray and pray their way into the sights. Now Hyunmin is on the other side of the map, so maybe you can see if you can do any liquor damage with the Marshal, but ผมไม่หมายนะซิกแมนอะแค่ทำหามาทำให้เวิร์กได้หรือเปล่า DOS9 couldn't just take เพราะ this ซิก into แมน the เป็นอะไร next ที่ round as น่าสน well. ใจนะ They didn't invest everything into this round. เขาแบบฉีดตลอดจริงๆแต่รอบนี้รู้สึกว่าดูจัดเต็มจริง Talon expires. Now he's just carefully. ทารอนเดอะเบสมาโบแอชลีย์โบทารอนเดอะเบสโบโดนไปดิ Unfortunately, he's getting 4 ตัวเลยเฮียฟาร์มจัดเลยว่ะเพื่อน That's a quad อีโค for แฟกเกอร์ Famous, บร and he's now 3 away from Blade Storm. I'd be very interested to see if the strategy of Boom is to get the operator in the hands of him as quick as possible, and this is why DOS9 is holding some of the money. That would be something on the attacking side of Icebox. But now is the test to see what DRX's defenses do look like and how they want to be maneuvering around the map. That's going to be one of the affordances for them with this Yoru. You can shift around the map very quickly. เอารอว่ะ That was very much the intention. น้ำหมดอ่ะเอาน้ำแป๊บนึงครับ It's going to be both freeing as well as Mako to hold out towards green and yellow. Meanwhile, for Boom, they've been having success on towards the A site, so why not do it again? Yeah. 0 point, catching some numbers. Going to be forcing off Bane and Hyunmin. So you get some information as Boom on where they are currently. But also for Boom to backtrack themselves in towards middle. DOS9 could pull off something sneaky. Yeah, just spreading your wings at the moment as Boom. Nobody is extremely far forward except Famous. Both teams exchanging drones as well. Yeah, and Famous does have to be a little bit careful here. Of course, DRX don't know if there's any one on top of pipes, for example, to get the full-on trade, but that is a sinister shot to come out from Hyunmin. He just saw his thigh and then re-peeked. That is pretty insane. So now Boom. บูมควรจะไม่แผ่วเพย์ออฟนะแต่ว่าไม่ Entry gone. บูมเป็นหนึ่งในทีมที่แบบว่าแค้นว่ะ ดูโกรธดูแค้น แต่ค่ายแดงปิงไม่มากแต่ก็ส่งมันออกช้าหรอ ซิกแมนทำไมทารอนเคยทำแล้วเลยว่าแจ๊ส ซิกแมนนะซิกแมนไม่ใช่ On the other hand, just happy to stay tucked away, work with the numbers. DOS9 though, still the opportunity is there. He hears the footsteps and goes in for the spam, takes down เหลือ 3. เชื่อว่ะ Plant comes in. อุ้ย And DOS9 อยากเห็นมุมเมื่อกี้เลยอ่ะ Now DRX is อ๋อ starting นิ้วเบียด to นะอีกไอ้ใกล้ๆกันเนาะ trying to deny ห่าง that กัน spike แค่แบบ plan with 10 seconds 6-7 left. ปุ่ม They continue to push up. Shiro just quickly dispatches them with that stinger of his. เพื่อนช่วยดิเพื่อน Sliding through, lets him get the plant. Now for the spray. No, where is it? Shiro gets it instead. With the bulldog picked up now, and that's the bonus round picked up by Boom. That is a bit of broken aim from Bane there. Unfortunately, the patience from Boom cannot be underestimated and understated rather in that round. They don't try to force the issue, getting the plant down on the site. Look at all the aggressive utility and abusive utility that it's actually coming down on there, right? So much of that damaging util that DRX are trying to throw out to make them a little bit uncomfortable on the site, but they're very patient in it and how they're looking to just reassess the situation, how they're looking to re-get control. The work from DOS9 is gorgeous. So the bonus round going Boom's way will push DRX down onto an eco here. เดี๋ยวทำเฮียอะไรก่อน No alarm bot in this round either, so it's going to be a little bit tricky. เสียซีดวันแน่เดี๋ยวกูพูดจากใจเลย Control the เล่น map. อย่างงี้ And just in this eco round, for those that might be joining us, are in the situation where they need to get to champs to stay in Pacific, right? They get towards playoffs. So we're talking about Boom, one of the teams that does need a lot of points. So if they're getting wins, they're getting to playoffs, they're getting opportunities to get more championship points. What they really want is to just go for that podium finish to make their way through. Classic. But in with the flashes, still will be able to walk away with the frag. DOS9, however, will be able to trade right back. ชื่อเราจะเข้าเพย์ออฟแล้วแต่ว่า in towards the B site. ถ้าเราอยู่ที่หนึ่ง transitions back into A where เราจะต้อง is already in place. And this decision making from them so far that we've seen เราจะต้อง is the decisions and the coordination of a really great caliber ที่หนึ่งแบบว่าเข้าเพย์ออฟแล้วแต่เราต้องได้ที่หนึ่งด้วยมันจะได้ง่ายขึ้นนะเพราะถ้าเราอยู่ที่หนึ่งเราแค่ต้องชนะ2 รอบแล้วก็การันตีโตโรโต้แล้วครับใช่อยู่ที่หนึ่งเหมือนอยู่สายบนอ่ะ of course 2 ทีมนี้มันเข้าแล้วครับแต่แค่คำถามคือว่าเข้าไปแล้วได้อยู่ตรงไหนมากกว่าตอนนี้
However, Estrella snuck through, does find one frag. In with freeing as well, off towards the other side of screens, but that will be that. Boom, 4-0. 4-0. Now we need to see something to come out from DRX to start to make their endeavors on this defensive side look not as cold as the map. Of course, it is a different look for the team, but also compared to the last time they played on this map against Paper X, right? Paper X มูมจะไปโทมาโต้โตโรนโตครับโตโรนโตนะ The Waylay with Forsaken, for example, which แข่งเอาแต้งชิงกันนับใช่ pretty decent performance on it. It wasn't the greatest Waylay performance that we've seen, but the team, you know, Paper X, they still won the map at the end. DRX did lose after having that 9-3 half. They had an abysmal defensive side with only the one round. So if we're even seeing that from them here, I mean, you question if this map and picking it is of any value. You know, they could be trying to work on a map they're slightly weak on. เล่นเกมไหมเล่น We'll see. Well, will Famous actually be spotted here? ทำไมครับ Wow. Yeah, with the way that drone pops up. Oh, and a player on the other side. Famous มาดูสโมอยู่ไม่ใช่หรอ He does pop the Blade Storm though, so that's going to be quickly nullified by freeing. And now DRX fully is aware. DOS9 does have the pit. Shiro ห้ามติ๊กเกอร์จุดต้องส่งยังไงส่งในดิสคอร์ดได้ไหมครับ the null command, and that would lock freeing into Marco rather into yellow. Still somewhat undetected, but yes, very much so pinned down now. The flash as well, but the timing not quite there for the peek out. And that's going to be Bane who holds down the angle. A bit of a double kill, but also for Berserks and DOS9 to find the trades right back. Time bought in, however. Buffed KO too, remember? So could back up on his feet for this player advantage. And that's going to be now Pit in for the possible spike plan, and the fragment now beginning to tag away at Fring, which kind of reveals his position, but he still finds a frag instead. Pops into the dimensional drift right quick, and that's Hyunmin to provide additional support. Sniper Overwatch coming in. The flashes to push Berserks off of the spike. Hyunmin now quick to launch forward, looking to possibly get a tap onto the spike. They know that Berserks is rather low, and as he tries to slip back and forth around the boxes, freeing will quickly plant him down. Lights out for DRX again. You gotta consider how sweaty Fring must have been with that fragment right under his feet. But he still manages to navigate the pit quite nicely, right? Getting rid of DOS9 there as well. Opens up the line of sight for Hyunmin to be able to just snipe him on down. I'll say a bit of an overheat moment from Famous to try and expect the angle not to be reheld after finding that first on kill. But it's really good decision making and the recognition for DRX to get back into it. A little bit of individual brilliance as well for freeing in that round as DRX get on the board. เพราะแต่พูดเลยอยากกินเลยไม่ได้กินคอนเทนโต้นานมากเลยคอนเทนโต้ยังอร่อยอยู่ป่าววะมีใครกินอยู่ไหมพอแดงก่อนนะเอาบีแบ็คโอเคครับผม Continues to trudge forward in towards A main. Hyunmin in with the off. Cook, let you cook, let you cook. This time taken down. This is awkward. There's overextensions for DRX. With these four players now, they can just kind of overwhelm the side, pull those away in. Yeah, but we've seen Boom be very ใช่ไหมคอนเทนโต้ช็อกโกแลตที่ตรงท้ายมันจะมีช็อกมันยังมีอยู่ปะตรงก้นมันจะเป็นช็อกโกแลตอะโอ้โหมันโคตรอร่อยอะ Even though a player is Apple lost combo from fancy slasher, they're still comfortable. Yeah, and great utility from Shiro there as well. After the Armageddon, special delivery to hold off if there's any bodies to be a little bit sacrificial up through the rafters in this sort of situation as well. I think DRX just know that they cannot really contend this. จะชอบที่สุดนะ As เว้ a ย Killjoy as a Viper to try and get back into a site where you're in a two-player deficit. Top 10 ถ้าถูกสุดคือ Top 10 แล้วก็คอนเนโต้แล้วก็สเวนเซน3 อันนอกเหนือจากนี้กูไม่ชอบเลย How the micro games being played, especially with wanting to keep Hyunmin posted up, but not quite having the additional support to. Yeah, no one watching the Boom Toronto Talon Tomato is susceptible for, right? So he's just kind of immediately destroyed before there's any value of a defending operator. ต้องเป็นช็อกโกแลตเบลนี่โอ้โห reset boom. You know, depending on who you take out, right? It looks มิวไงจัดของดีคืออะไรอ่ะ have to tackle the remainder of the rounds. ชอบเสิร์ฟมีช่วยเอาแม็กนอกกันอะไรบร มันกินได้แต่มันไม่ใช่แบบ damaging offensive lead. มันไม่ใช่แบบของโปรดจัดเลยของโปรด3 ตัวเนี้ย that Boom could bring up as well. Yep. This was a really เอาฮัลโหลครับฮัลโหลเอาอีก hard, especially with the Armageddon coming in as well.
Oh, no coach intervention coming from DRX at this current ยังไม่หันมาหมอคุยอะไรอ่ะ So enough maybe trust in the team to try and figure งง things เลย out. เฮียของนาโชคชัยอ่ะโอ้ยอันนี้จำไม่เคยว่ะ DRX are at right now with the 6-man roster that we're feeling. จำไม่ค่อยชอบไอติมที่มันน้ำแข็งอ่ะชอบไอติมที่เป็นนมมาก Already making playoffs, right? It kind of does give you the idea that it is the okay time to experiment a little bit, learn a little bit. Possibly. Yeah. You would imagine they still want to kind of gun for that top seed spot. Yeah, for sure. DRX, a team that loves to think ahead of things. A minute left for Boom to try and establish the spike here as they path towards pipes and towards the proceedings of the A ไอติม side. กะทิหรอว่าแต่ก็แล้วก็ไอติม wait too long. What ไผ่ will ทอง happen is DRX have 4 อร่อย members เพราะข้าวเหนี in. ยวเลยเฮียกูให้เลย At least the salvos at the initial artillery strike will go through, but Boom quickly just sidesteps most of it. Now look at their positions as well. One up on top of 410, another one up on the side. Shiro. Oh, Derek's so bad. What the fuck? To eliminate more players trying to launch their way through. ถ้าบูมมันได้แชมป์นะไม่ของจริงเลยเฮีย Of course, the famous gun's not quite favoring DRX currently, but yes, famous. ถึงผมจะไม่ใช่คอนเนตโต้แต่ตูดผมก็มีช็อกโกแลตนะชิมฟรีพร้อมเช็คอินศาลายา He's hungry like the wolf. Gotta love it. What the fuck? One of these days, he should just get an ace, hop up on What? stage. How? เอางี้นะชอบอมหรือเลียเวลากินไอติม อ๋อเวลากินไอติมอ๋อ Gotta peel away from this round with the Phantom as the trophy, it would seem. นะครับไอติมแบบไอติมนะไอสัตว์นะ Just a bit of a consolation prize. Yeah, well, เอามิวที่เขาทำนมอัดในเม็ดขวดด้วยเหรอเฮ้ยไม่เคยอ่ะ คิมเมอรี่ยังไม่เคยลอง At the end of the day, from DRX that are there, right? So you've got a lot of these crossfires in there. Shiro with some great utility placement as well from the special delivery, getting on top of the site too, managing to find another แต่ไม่ kill. ชอบมินช็อกอะ It's pretty จางครับ good. ว่าไงครับบูมประเทศอินโดนีเซียครับ Humanity did just bring Direwolves somewhat back. ไม่โคตรเกมเมอร์เฮีย That could be something for Boom. Maybe. Here we go though, the timeout to come on through. You'd expect from DRX, of course, now before the gun rounds to see if they're going to be able to start to make their defenses known in the server. 6-1, a scoreline that Boom, well, if they're Daily able Queen to on continue Queen this ก็อร่อย runaway, would come away with an I got egregious 1,260 bro from the way what that bro they're playing and the way that we haven't really seen an answer even in these rifle rounds so far. You know, they're pretty switched on in how they want to move around the map and what utility they want to do to clear these positions. Yeah. The pausing in the mid Totally. rounds as well, you know, to afford yourself a little bit of time to figure out what is our next plan of attack, you know? How are we moving? What utility do we want where? It's great mid-round decisioning and those current moments that I think we're seeing. โทษทีมือลั่น Utility in towards the A side as well. I mean, we've seen the lurks coming out from DOS9. DOS9, who was, you know, maybe having a little bit of a colder performance from last week, definitely stepping up a lot more this week as well, back into his top form. 8 kills, 2 deaths alone. Famous, always so consistent. แต่แบ็คอีโก้จริงมาครับอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะ Berserk's up there in the numbers as well, but sometimes โทษ he ที has a couple of maps that he goes away. But you do remember มิ the น big ชอบ ones. หรือมิดหลำดีว่า What moment for DRX now? Armageddon online. Australia's going to be one away from the lockdown, so these can be some big ultimates that you can utilize in a situation like this to get around on the board, because you've got to do something here as DRX. Currently fishing for some information over at B. Green just playing there by himself. Rotations already from DRX around the middle of the map to shift Marco away, or rather in towards mid, where the turret does get destroyed. Marco's here to assist Estrella in case DOS9 comes into a lurk position again. Shiro still has the drone. You expect him to be dropping this down to start to clear over towards long at the moment. Unless they want to try and do a dry contact to take freeing. 0 point, you hear echo through. It's possible. ดูแมงมุมกระโดดดิปุ๊บปั๊บ Most times it's Mako alone on towards the B site. This time it's freeing. So แล้วก็โรเทตแล้วเขาก็โรเทตกลับเหมือนกันไหม With Berserks close enough to hear that that drone is going to be finding nothing. So calling a bit of an audible situation here as Boom. Your idea is to end at A and let Famous trick you. อุ้ย
And he's done just that. Fake players even pulling full Wait, rotations over wait. onto the B site. Everybody's left because Famous. Bane is the last Ui, person. nice. Alive, and that's enough time bought away already. Bane's the last person to get there, and you've got to remember, he's got the Armageddon. He wants to be close to try and deny the spike plant, but he's not going to be able to. Shiro ahead a little bit far there. So just a bit of damage done, but not too much loss for Boom. The spike's still down, and the lockdown to continue to allow. ใครเล่นใกล้หน่อยเหรอ Molly's already on the spike. Bit of a check as well, but now DRX beginning to plant their boots onto the ground. แฟดออกแฟดไปแล้ว Looking at some of these potential ultimates, but DRX very much ระหว่างผู้หญิงที่ดูดไอติมกับเลียไอติมแจว่าใครแต่งงานแล้ว As a full team, they just line themselves up for NC Slasher. Hyunmin now pushing outside of 410, but it's a quick trade. หมายถึงตอนกินไอติมเป็นปกติใช่ไหมครับน้องนะครับ to get defused. ไม่เล่นดีอ่ะ Just has to make เล่นโคตรดีเลยเฮีย That is an outstanding ไอสัตว์บูม fake ของจริง solve ว่ะ by Boom in that round. Famous does exactly what's needed to over at the B site. The fact that he's able to just get away with one kill there is ridiculous. I will be real with you. Bringing down to the count meant that there's no real scopeability back in towards the A site. And then it's just timing being bought, right? You got the mollies that are being refreshed on towards the spike. NC Slasher, the fact that he's able to get away with two there is also just absolutely devastating for DRX's chances to get back in. Converting the round for Boom that DRX just invested a timeout for is pretty large. ตรงไหนวะเยลโล่อะ Now we're back to the same old positions. Once again, it's Fring and Mako towards B, and they've been ไม่ได้ spotted มา out ดู by จั the ดส zero นาน points. มาก วันนี้มันขึ้นมาไม่รู้ว่าจะขึ้นมาทำไมอีกรอเล่นคิดถึงนะรอเล่นรักนะจุกตู้ทีแนวจุกตู้ทีแนวจุกตู้ทีแนวออกเที่ยว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนะ Even though Mako had the stinger, he was อาจารย์คิดถึงงาน quickly dismissed ก็เลยเป็น away อย่างนี้ by หรอ Famous. คืออารมณ์มันออกเหรอ Estrella though, up top, will find a target. จะดูไว้คอมยังครับยังเดี๋ยวจบแบบนี้แล้วเดี๋ยวไปดูครับ Some time. A gun. But Boom's reaction is to dig deep. Oh, Famous unfortunately detained, and that's Salvos as เฟมัสโด well. นเหรอ Unfortunate that he's not able to escape on that one. Hyunmin finds Berserks on the lurk. So this is a little bit better for DRX. It's not the most flashiest of rounds. It's not the most expected. Might even be a little bit of a slip up from Boom, but it's one that DRX will happily capitalize on. Now finding DOS9. Just NC Slasher, maybe to get the spike plants or a kill or two, but not too much. Yeah, point and click for Australia. Doesn't need to move his crosshair too much there. Just towards that one and you click. Job's done. Interested to actually see why Famous stuck around a little bit, you know, caught with some utility. แต่มันทำเหี้ยวะเจ็ดเมื่อกี้ Couldn't get out. Because it won't show up on the replay, but it's fine. Yeah, it's all right. More importantly, DRX second round on the board. Hyunmin back with the operator in play at the right location if you want to try and establish a early advantage. แต่เอาน้ำเซลาร้านที่อยู่ซอยลึกๆนั่นแหละมาก hopefully this time with better support. So he elects for the lower position instead, and that's อยากไป where เที่ he ยวสงกรานต์ does meet his mark. Yeah, 0 point close. He's either going to be bottom pipes or top pipes. เฮ้ย Boom though still moving forward. Shiro up below 410. Sends the stun to give himself a bit more space. And that's going to be the Viper wall up. DOS9 this time in the lurk position. Yeah, but you got to remember that turret from Boiler will still spot him out in the window now that Icebox has in the tube. So he kind of is kept in check by that right now. So maybe for Boom to find contact into โอ้เดี๋ยวมึงยืนวัดอย่างเดียวเลย DOS9 to start making his move. Yeah, and freeing พิซซ่าอิตาลีแบบแท้ๆในกรุงเทพมันก็มีนะเป็นร้านแบบต้องเป็นร้านอิตาลีอะไรเงี้ยแต่มันก็แพงอ่ะใช่ไหม Making all the right moves for now. Double shot kill ba. found. Trade found by Berserks as well, and that's when DOS9 begins to look for his next target, but unfortunately gets picked off instead. DRX. เอาแล้วเดี๋ยวตื่นแล้วหรือเปล่าไม่เก็บองค์เก็บบอมเลยเหรอ There's a couple of these kills that don't get traded out for Boom. Individual one first for Hyunmin, able to get out. Freeing, kind of did his job before eventually being traded. These are the sort of rounds for DRX that you get the first player advantage, right? ก็เลยแพงทุกร้านเลยอันนี้ก็จริง Fumble ครับ and give Boom a way back in towards the round.
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ข้าวกล่องราคาแบบ40-50 บาทยังหาไม่ได้เลยอะ Gonna be holding on to the weapon as well. หรือว่ายังมีอยู่วะ Economy, you don't want to get rid of everything. You get another buy, you lose that one, and then you're potentially ecoing, and DRX are, you know, back into the half. There is only 2 more rounds to play. But also a little bit of time for setting up the next round potentially. They know that there is an op in play now. Where could Hyunmin be? He has attempted at finding the early picks up towards a main now. เดี๋ยวนี้แก๊สก็ใช่ไหมแพงแก๊สเนี่ยอย่างแรกเลยแก๊สอะตัวดีเลยอุปกรณ์ไม่ใช่อุปกรณ์เนี่ยเขาเรียกว่าวัตถุดิบก็แพงเหมือนกัน I'm wondering as well right now, you know, something that we're not going to be able to know for sure. But how more comfortable is Bane feeling on this Teo compared to the Omen from last time? You know, for freeing as well. Is he liking the Yoru? You know, individual confidence in the agents that you pick as well has to be quite big. Now, freeing has sleuthed into a sneaky spot that's completely unexpected, and he's got it. I love it. นี่ใช่ไหมครับนี่ครับเมาโนครับ Quick kill found, and even though it wasn't the op การท็อปอัพไม่ของดีนะถูกนะถูกกว่าที่อื่นนะครับ Fortunately for Boom, I mean, the double initiator composition, their whole idea was to, you know, really pepper the site full of their utility and everything, but now not able to do that. Screen up once again. Toss 9. He's got, well, he's been spotted. Hyunmin not biting too early at the cherry. Hey,อะไร Slipped through. Oh, is he aware? Definitely aware. Oh, no way. โอ้ย 9! And Berserk. รู้ได้ไง Now a bit of a chance for Boom to maybe get the spike on over, but Estrella in mid. He has everything to do here. Timing warning ping is of the essence. Are Boom aware? They have an idea, but will they find the duel? And look at DOS. The angle. DOS9 comes back in to provide assistance to his team. They're crunching on him. Estrella still tucked away. And here comes, they walk into his crosshairs. Berserk's with the trade. 30 seconds left. And he can get towards the site here. DOS9 just making sure that the main choke point of Orange that you would expect this rotation to maybe even potentially come from is after dispatching of Marco. Now it's all onto Bane. Has to be careful with his utility, might reveal his position. So Bane. Yeah, too late to the party. ใช่ว่ามันหน่อยว่าพูดจริงจะเติมให้เราหน่อยคือจริงๆนะเราบอกเลยว่าแบบไม่มีเรามันก็ถูกเหมือนกัน Alarm bot as well on the นะ spike. แกท็อปอัพ So if คิด he's ดู going to use ดี the ขนาด Salvage, นี้ he's มัน going เติม to ได้ไง have to use it to flush him out, but instead tricks onto the utility on the ground. Salvo's there it is. But Boom, they're still tucked away. Holds the angles and has an idea, but needs to land the flick. Goes for the tap again. But look at Boom, so disappointed. Bane still running low on time, comes back onto the spike to try to stick it to half. Berserk's for the jump peaks, but Bane is sticking it all the way through. Berserk's, you've got to go now, and there it is! The triple found at the very end of the round. Boom, onto the 8th. Oh boy, that one gets a little bit close at the end there. You know, I thought that the salvos, they didn't really do anything, right? They did not make Boom question that he was completely, you know, on it or off it. They're just disconnected. They didn't need to overpeak, is what I'm trying to get towards at the end there. And the fact that they're aware that Australia could have been dead as well, right? Boom, ตามหลักคือมันเล่นดีมากอ่ะ a valiant attempt for Bane. Gets close. Not gonna lie. เป็นทันรอนพีเรียงตัวให้ไปอินคันแล้วเหรอเอาดีใช่เหรอแต่ทันรอนพีพร้อมกันนะครับ DOS9 has been such a lethal lurk. แล้วจะไปแอดบูมมันยิงเข้าหัวทันรอนอีกไม่ได้ไปแอด The start that you want as DRX. You're even ready for DOS9 to try and find some timing. This is an immediate answer back from the powerhouse team of Korea. We've got frags of our own for sure. Now on towards Bane. ก็ทันรอนเรื่องยิงสู้ได้นะเว้ย perched up on top. A lot แต่เรื่องความ of แบบ vision. มันดูเข้าขากันมาก Spots NC Slasher receives contact. Yeah, that may have been a little bit risky, though. A little bit low, which is why NC Slasher is just removing himself to get his health back on up. For the people out there that are thinking that he's trolling, that's the plan. Get some health. And the null command continues to pulse as well. Yep. But now you've got 45 seconds and DRX have rotated. You have no idea where they are. Yeah. They're right close by. DRX now will spring the trap. Estrella to take down Berserks. NC Slasher still has full HP though, and quite a bit of time. ตาย The rafters angles, that's a bit off. And the flank to come through from Marco. A bit too much to deal with there. So would you call that a bit of a recovery on the half? 8-4 where the defensive side. โอ้เมื่อกี้อยากเห็นไม่ชนะลาวเพราะเมื่อกี้เลย In my mind, probably not.
you know, they'd want to be leading the half on this defensive side, but it's all right. Teething issues. Teething issues. That's one way of putting it. ก็เห็นเลยอ่ะ No cry. You know, as the coaching staff goes, they're not afraid to shy away from these picks, maps that they're maybe not as strong on. The timeout early on, though, that one I'm a little bit curious about, but they definitely did recover somewhat. The scoreline surely is something, you know, that leaves us wanting a little bit more. Yeah, I mean, look, at least it isn't the one defensive round that they managed to find against Paper X, right? Who had that just absolutely phenomenal run on their attacking side, whereas like มันน่ารักกับตัวอะไรอ่ะโง่จัง 11? ปอจี้เหรอ No, not 11. How many was it? มันปอจี้เลยอ่ะเหมือนปอจี้เลยอ่ะ Yeah, it was 11. Okay. ไปเล่นกับลุงไหนเล่นอะไรวะ Right now, at least, it's gonna be Boom. We've seen Hyunmin with his op. Now it's time to see Famous with his. It was 10. Never mind. I can't count. But yeah, Famous op. Okay, I think that's the name of the game right now. okay, Didn't see it brought out on the attacker side. They didn't need it. Defensive side, Hyunmin, bit hit or miss, right? When he was trying to sneak up on towards rafters, it didn't really work out. You switched that over in your game plan to have freeing just slot in there underneath, and that worked out a couple of times, right? So you got these elements that DRX are adapting around here, little by little. Something that is really interesting as well is, you know, Estrella with his DRX debut from last week, he's been topping the map statistics, but that's because of the sample size. If we're talking about a proper sample size, we're looking at Famous. Yep. He's high up on the stats, and he's leading in op kills right now as well. So very much interested to keep my eyes on him. Currently positioned around yellow. พี่แจ๊คเคยเล่นเกมยิงปืนไหมไม่เคยเลยว่ะน้อง More noise around A. Yeah, trying to turn up the heat at the ไป moment ลุง on ไหน this เรียกว่า alpha side ก็เขา of แข่งไอ้ things, ทัวร์ชาริตี้ where แล้ว they start to get a little bit of this info from the drone. With that info, tried to go for a sneaky peek at Straight, unfortunately punished. Yeah, but look at the rotations that this has brought from Boom, right? 3 players, nearly 4. DOS9 thinks better of it. You've got a bit of a sneaky shift up the side of B from Marco. จะเชียร์บูมไหมจะรีบจบ The alarm bot eventually will. Okay, so he's a bit stuck. He's been having a shaky game, by the way. 2 kills so far, now down to 58. รีบจบรีบเล่นเกม Has to try and call for something big for the team to get some assistance here. Because they're biting on this one. They're rotating over, freeing to try and keep some numbers of Boom at the A side. ถ้าเขาโดดไปยิงหัวจัดก็พูดอีกแบบหนึ่งเหรอเอา Easiest feat. Green needs to pretty much stay alive as well. โกจูดีกว่า To rendezvous with his team. Yeah. Here comes Marco. สงกรานต์นะเราต้องทำบุญนะ DRX, you got to try and win favor with a fight. Okay, we burn the salvos to use it to save it for, you know, when it refreshes onto the น่าเล่น survival เป็นแบบ let's play ครับผม collecting it. Marco, there it is. ไม่น่าได้เปิดเซิร์ฟอะหรือว่าเราอาจจะค่อยเปิดทีหลัง 4 versus 4. Salvos. ไม่สงกรานต์หรอไม่ใช่หรอ12อะสงกรานต์ไม่ใช่12ถึง14หรอ But this is when Hyunmin has the tailwind and เพราะคนเขาเล่นเว้ยคนเล่นตั้งแต่เมื่อวานเลยเฮีย to make their move, but Poison Cloud in their way against DRX. 13 They find it against the Boom with the one-way through. And there are those pistols. เบนมาแทนใครครับมาแทนแฟลชแบ็คครับ pistols for แต่พี่เจ้าดีครับเซนว่าดีครับวันนี้ดันแรงไหมนะดันแรงครับ happen on your opponent's map pick by the way นี่มีคนไปงานกันตั้งแต่เมื่อวานนะเฟสติวัลอะ Over at that A side there, he's มันกันชิบหาย he can still rotate quickly back to the rest of the team if the fake is there. So I do like the idea จะเล่นกี่น้ำผมไปเล่นน้ำ it isn't just the immediate disconnection from the Boom guys. They're confident in the players that are surrounding the B side. And again, very เล่นเพลงคืออะไรก็แบบว่าเป็นซีรีส์อะเป็นซีรีส์ survival ครับผม You got a force up from DRX now with a couple of the kills collected with the plant that goes down. They want to keep this one in a contest, right? They need to get this map. เสี่ยวบ้านเล่นตั้งแต่เมื่อวานเพลงดังเพลงก็ดังกูไม่ได้นอนเลยไปนอนบ้านจัดได้ไหมสัญญาไม่ทำอะไรกูตื่นกี่โมงเนี่ยกูตื่นบ่าย 2 Fuck so sleepy man Yep. Drone. ของผม10 วิกินอ๋อคือแบบว่าเราเป็นคนดื่มน้ำเร็วใช่ไหมครับก็มีนะมีหมดขวดแบบภายในวิก็มีครับ Absolute shutdown. ผมซื้อบันไดเจ้าผมจะสนับสนุนให้เอาดีถ้าเราบันเดิลใช่ไหมบูมอีสปอร์ตว่าแล้วบูมมาทีวันวะ That is not the way that you want a Stinger Force to go whatsoever. Only 1 kill that you collect upon Shiro when his damage was already delivered at you. You know, you're trying to bully your way through a toxic screen. You're going to eat the decay. อินโดนีเซีย bro บูมอีสปอร์ตบัง Really well placed.
โอ้เดฟฟอร์ซิงอ่ะเอาแล้ว So now you got ไอ้เหี้ยแผนทารอนฟอสแล้วแพ้แล้วฟอสอีกรอบแล้วก็เสือกแพ้อีก buy going into this, still making sure you got enough economy for your next round buy up. By all means, this should be Boom finding 11 unless they make the mistake of DRX เดี๋ยวเจอไก่แดงเวอร์ชันอัปเดต Fully aware of the buy as they are happy to receive contact. And see Slasher now for the double bulldog kill. Famous in with the outlaw. Bane, quick swing, but you still got so many more targets, and that's just way too much to handle. Yep. Now I know a lot of people out there are probably thinking themselves in this situation. 11 is all they get. ฟอสได้2แล้วฟูใช่แต่ว่าก็แพ้มันก็เสียราวไง And even their rotations on this defensive side. ถ้าไม่ฟอสราว1โอกาสราว3ชนะมันเยอะกว่าดิ They're looking pretty good. Yeah. Like, I'm not shy to ไก่แดง admit that มา I might be ม่า one of those พูดมา people ม่าเลย out there, but given how Boom have been playing so far throughout this entire stage 1, yeah, you've got to cheer, you got to root for him. Yeah, and the elephant in the room, I feel like right now is Marco, right? He was a pivotal component in towards what DRX were able to do on the attacking side against Paper X, right? Just the sheer brutality of his numbers in his trading game and his clutches as well, right? Marco is one of the clutch players of our tournament. นายเคยกินตอนรอดอแล้วนะ He's getting kind of ที่อยู่ในคลิปคนอื่นชื่ออะไรหรอ right? It kind of feels like the name of the game for the whole DRX team right now is they're all getting a little bit isolated, caught off guard, not being able to trade properly. It's rough. T2 ฟอสบายเป็นฟูลบายเลยใช่ไหม Yep. When was the last time in a map like this that a team has made DRX sweat? No, just look like this, right? Like, yeah, we've got the whole Paper X started 8-0 on Haven in that series, right? But it's also, you know, DRX managed to kind of come back on that one. Maybe this is the time that DRX comes back. They've got the better weaponry, right, in this really delayed bonus round. Potentially. Double duelist, do you want to try and get them to potentially dive on in? Defensive slashes 0 point, or Shiro's recon. Stealth drone doesn't get you. Famous, going to take a page out of Hyunmin's book. In with the Phantom though, but with the flash out, unfortunately not quite able to react. Shiro still in place. Shoots down มาเตอร์ใครที่ไหนครับแคนาดาครับโตลอนโตเจอวันเล่นบูมอีสปอร์ตแชมเปี้ยนซิฟิกสเตทวันเลยเหรอเฮ้ยมีงูหลามมีงูไหลครับผม Quickly eliminates the first player that he spots. Makes quick work off the second. กลัวบอสตื่นแล้วนะ And okay, not quite spotting on Berserks yet, but that is the spot. ไปแคนาดาจริงครับจริงอย่าไปเหมือนกันนะครับ Yeah, these sort of situations, DOS9 Berserks, if you find any sort of damage, you know, it could be alright, but it depends on how much damage you find. If you save your weapons, of course the team has another pretty good buy in the next round for Boom too, so it's not a bad idea to just call this one and really look to protect these guns. You give this to DRX. มึงไม่เสี่ยงเลยเหรอแบบตับปืนหน่อยดิ Delayed bonus round. ได้อยู่แล้วอ่ะชิวๆอ่ะได้ตั้งหลายราวแล้วอ่ะ It will be one of these rounds where attempting to throw a wrench into DRX's plans by อย่ามาอยู่กลุ่มทารอนนะบูม on towards belt. ก็จริงนะกูก็กลัวเหมือนกันนะ Might force DRX to think twice about the next round as well. Yeah, maybe. Yeah, there's enough. ที่เหลือให้กูเที่ยวสงกรานต์ก่อนเกตออกหลังสงกรานต์ว่ะไอ้ชิวเอามึงอยู่ไหนนะมึงไม่อยู่บ้านใช่ไหม Not home right ผมยาวๆใส่แว่นนะบ่อยมีคนนึงข้างฟอร์แต่ก่อนเลยก็มีแค่บ่อยที่ผมรู้จักที่เหลือผมไม่รู้เลยว่าใคร You know, displaying some really good. ผมรู้แค่บ่อยอะ Well, there's some adjustments to come out after that. So the onus really is on DRX here to make sure that they're kind of dotting I's, crossing T's. Ah, there it is. So we've seen Mako on the lurk now. Damn, we're bro. seeing Famous in with bro, an op bro, as well. every time. Yeah, this is the scary component Take of the me map to, for me. bro. It's how DRX are going to try and isolate him or alienate him in the map. Okay, so we're seeing some pings all across belt. We've got that 0 point coming out from Boom. ไอ้เบอร์เซอร์มันตั้งการไว้ในคิดเช่นแล้วมันก็เอาตัวเองล็อกท็อปไม่บางทีแบบมันเราคิดว่าเราอ่านเพลย์ขาดเนี่ยทำไปเที่ยวไปพัทยาต่อ Kill plant or orb ไม่มีคำว่าชวนเพื่อนเลย playing it safe as well. Drone out from ลืมไปแล้วนะเพื่อน at the minute 22nd mark. ก็ที่มีนอกจากเกาหลีก็มีไทยอินโดแล้วว่ะโอ้ยเย็ดแม่ในฮ่องกงไหมคือไอเชเลี้ยงหรอ Just to check, that was
nutty. Yeah, and now you've got all of mid control essentially from Marco. No sentinel utility to come out from Boom. They're going to have to either cut a corner or look for some information that the 0 point doesn't hit anyone. And that also intercepts, you know, potential ถ้ากูรวยเลี้ยงหมดเลยเอาเดี๋ยวไอ้เชยรวยไป Now they would launch their assault and Hyunmin finds the entry. เฮ้ย and ทำดี Slasher บูม has to get out. Yep. He only has DOS9 nearby. แต่แบนเลิกแข่งเหรอครับมัน He's got to find Mako somehow, some way. เขาเล่น Meanwhile, the ทีม rest of 6 คนครับ DRX ก็เลยสลับกันเข้าครับ still holding down the line, anchoring down the site. Famous will เฮ้ยแชท eliminate Mako, but at มึง this ว่าไงวะ point, กูว่าโดนวะ it's just kills. Oh, ฮิว That's a high sensitivity. and the crowd gasps with it as well. The hunt is on though. They know. ดูไมค์เช็คยังครับยังครับ And เอาแล้วไง Hyunmin with the angle from mid. Will เรา take อยู่ไม่ it ไกล right ตาต่อ up ไป away. อีโคนะครับ These are the sort of situations in a map as well when you've not Boom played it for so Esports long can start to pick you apart, right? And start to Dot9 showcase that you Hero might Ball not have the great understanding on how you Sia, want to play this map Bamako. with this age of lineup and how your opponents are going to be. Okay, what the Absolutely fuck right, Komodo. the wallbang spam straight into rafters as well. Yeah, the full clip there. All right, magazine. ฮิโรบาย2 คนว่ะ Gun nerding. เดี๋ยวจบแบบนี้แล้วดู Jokes ไมค์เช็ค aside ครับใช้ดูวิธีปฏิบัติมีแต่คำว่า Boom with a bit of an eco มี now. คำพิมพ์อินโดอ่านไม่ออกอินโดตอนนี้กำลังฮึดอยู่ไงไอ้ยมาแล้วอินโดมาแล้ว From freeing if he's not ready for this one, but he's aware. He is so Let's aware. go Indonesia So another opening play from DRX, another 4 versus 5. It's not got as much depth in it because of the equipment that Boom do have here, right? It's not the full kit and caboodle. But it is the protocols that DRX needed to fall back onto. เอา Clearing เขา corners, คือ going เฮีย together อะไร as a วะ team. วอจัดเดอร์ไอ้บัง Coming out ฮิ with โร a บาย game มีจริง plan ไหมครับ after ผม the เห็นแต่ first ส pick, ตรีฟ losing คือ the น้องยัง first ไม่เล่น pick. ไมค์ครับเป็นไงคือถ้าน้องเล่นเป็นน้องก็จะเจอ Gotta เว้ get ย back in. มีแค่แฟนพันธุ์แท้ของ Clear ไมค์ครับ DRX จะเห็น fashion. ฮิ They've โรบาย already นะครับ done quite a bit of work with that one single kill, especially given Boom's economy. But as I say that, without much information on the A side, they actually regroup up เล่น towards เป็นกู green. ไม่ตกหลุมหรอกไอ้เหี้ยโง่จริงไอ้เหี้ย There's a weird opportunity that Boom have enough to do something silly here, but Armageddon as DRX, well. the info on the back ที่ of ข้างหลัง the จัดเหรอฮิโรบาย dimensional เพื่อนรัก drift. จัดเองเฮ้ยอะไรอะ It begins with a flash from NC Slasher, then the fragment to deny any potential spike plants. Shiro finds a kill as well and has the Armageddon still in his pocket. NC Slasher goes with the null command, and it keeps DRX at bay. Famous up from the back though, and that kind พี่ of จัดได้ไป keeps ดูไหมครับ Roll มู pitched วี่ in. พี่จัดโอ้ย DRX น้อยหลบ trying ทัน to เหรอ avoid it, but Famous finds a shot off of that one kill. Now พี่จัด dashes อยาก in ไป and ดู Hyunmin มากแต่พี่จัด takes ยังไม่ได้ไป frag ดูเลย right ครับ back. Looks for the spike plant now with 4 There's no seconds time. left. Berserks, he's managed to buy enough time that DRX will walk away without a round found. Boom! They've reached map point in time. What did I say, Quack? What did I say? That Boom could do something silly. And silliness is the name of the game there. Time to be bought, shots to be found. DRX did not give themselves enough time. That's a 4 versus 5 conversion on what is essentially an eco thrifty to come through from Boom. Famous's position on the flank, not ไม่ expected. คืออะไรลืมแพนบอมกันเหรอทำเหี้ยอะไรน่ะ You've got a great Armageddon that's thrown in there. Great timing to be bought from the null command, by the way. Absolutely sensational on that one. And you're just stopping the plant from going down. ตอนนี้ต่อไอ้เหี้ยมันกิ๊บอะไร Points down for Boom Esports. มันไม่สู้ทำไมอ่ะ Silly builds. They're gonna do what they do with the op, instantly taking down Famous. We have a new challenger. ไม่หลังตีควรตีมันเป็นวัดต่อมแพนเซฟเพื่อนล็อกก็น่าได้แล้วมั้ง So now all fully เจจูดออก in ตัง position ซาฮู across ดูแต่ตัง pipes. ฮูลูตัง towards belt as well. ฮูลู Shiro looks to retrieve more information. Yeah, couldn't go too far forward with that one, unfortunately. Ooh, This that's is hard for Boom. Armageddon as well towards backside, and that really keeps Boom stuck in place. But NC Slasher finding a couple of frags. Unfortunately, gets traded down. Yeah. DOS9 is No, way man, มันไม่ too เห็นครับ far. ถ้าแพนเซ Way ฟ too อะ many balloons to try and throw that dart out to pop there. เมื่อกี้มีใครคิวจอยเหรอ At this point, you're happy with a couple kills, but DRX has everything. Well, เซฟ do they? They don't have the rounds, Quack. That is true. They have to 100% this one to push us into overtime. I was thinking in terms of the round, Komodo. Yeah, yes. look, they've got the rounds, don't get me wrong, but if I'm thinking overtime so far and on our
fun sample size numbers that we like to highlight here with no real relevance. Boomer 100% in overtimes in their one occurrence. 100%? Yeah. Derek spot on that round, freeing with another opener, but this time they are actually able to convert it when they have the 5 versus 4. ทำไมเขาเรียกเทปวามืดครับเขาไม่ได้ชื่อบอลหรอชื่อบอลหรือชื่อมืดครับถ้าสนิทกันก็จะมีชื่อของเพื่อนกันอยู่แล้วเป็นอย่างนั้นเป็นชื่อแบบว่าชื่อเพื่อนสนิทกัน A round where there's going to be some ultimates back again for Boom, and all it takes is one, right? All it takes is one big round from Boom or one slip up from DRX, and that could be the map. Certainly a tall mountain to climb, but I wouldn't. ไอ้จานนี้ชื่ออะไรชื่อสุดหล่อครับ Mako sitting on the Viper's pit. Op still in play. Walnut, okay, bruh. Blades to be brought out. And the opening duel is going to go for the beginning of this one, of course. Be ridiculous if Boom are able to find it. Oh, Mako. Yeah, trying to lurk up a little bit more information from NC Slasher though around at this A site. And a lot of the rifles that DRX are shooting, you know that there's some presence in numbers. Then in with the execute. They fired up a couple of hot shots. Haven't found Boom quite yet, but continue marching forward. In with a couple of kills, but with the stun as well. Shiro walks away with one. Estrella now in sight. Drone in, get information for Famous to potentially get a clean one. With the Blade Storm, this could be huge, but unfortunately a frag not found. He's hopping over, but it doesn't quite connect. Now onto the classic. But Estrella just buying time, toying with him, playing with him, off to Bane, and that's when the frag goes down. DRX continue forward. Yeah, unfortunately there, you've got no cloudburst that you're able to drop at your feet to assist you when your blades do miss. You took the hard fight there with the dice on the site, unfortunately. With a couple of those duels and how they're being fought, but DRX, they will hold on. Quack, they will have some more depth in this map. มาแล้วไอ้เริ่มขับเริ่มยิ้มแล้ว 4 more rounds. Yeah, and a timeout to be brought out from Boom Esports now. Boom getting a rifle round to come back on towards us. These are the scenarios where, as I was mentioning, all it takes is one. All it takes is one. Wondering about the ults as well for Boom. But at least DRX, keeping things light and jovial. Mari tutup peta ini. That's kind of why. Mari tutup peta ini. Mari tutup peta ini. ขอแบบ energy กว่านี้นะ This is just map 1, despite it being DRX's Mari tutup peta ini. Yeah, and I mean, when you consider, it hasn't been played from Boom for quite some time, and DRX are experimenting, you might like what Pilsky said, right? You want to bring a new map out from your opponents, see what they've got on it a little bit. It kind of helps Boom to a small degree, where they're going to have some tape of their own to review on this map now as well. But if they win it in their first showing after quite some time, I mean, that also speaks a couple of volumes towards their prep and practice on this one. I do want to note, though, Estrella and Bane, especially Bane, not too bad in terms of utility usage. Yep. Some shifts on towards agents for them too. So let's see after the timeout is called for Boom, how they're going to look to defend this one. Killjoy set over towards the A site. Spot from DOS9. ไม่เอาผมเชียร์บูมไง Of course, Marco's been able to find some good openers there. Which does bring more attention for Boom in towards the middle. And there's a good trap play, actually. A good play from Boom to flash in and get Famous on the line. And now they can turn that into a bit of a flank play if they want, because DRX have launched in towards this A site, breaking down the door. And, well, they've seen that no one's home. Berserk's one away from the lockdown as well, so even a lucky กดรีพอร์ตเบนซ์ปากคงเลยเหรอโอ้โห So you do have that flank play เก็บไปหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าตุ๋ยสามไม่สัตว์ be able to do something, but that is quick on the draw by NC Slasher. Famous. What the Still fuck? dancing with death though. Estrella actually picks the kill up. Off to the next one, and that's just going to be Shiro and NC Slasher applying pressure on both sides. This is where it gets dicey. Wow, แล้วออกทำเหี้ยอะไรจะสโมอ่ะ DOS9 dispatching off the Viper's pit. Berserk collects onto the final kill, and that's going to be the map. And look at the rounds count that the difference is going to be. 13 to 8. Let me hear you give me 5. Boom, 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 boom. They don't end the series, of course. It's only the first map of this one. But Boom Esports
Esports have come out with a pretty damn good ขอหา showing on this อะไร map คือ of iSpots. AU Yes, วะคุยอะไร there's วะ still some credit to DRX. กูร่วมด้วยดิ They're rotating players, they're rotating, roles and everything like this, but it กูโดน just แบนมา feels แชท like they were a bit outclassed in this map when you consider how the first map, โอ้ย the เกิน first เกิน few เกิน rounds ละ of this one started, right? 4 big clean ones for Boom, you got 1 back, and then you got to straight down. Like, it was 7-1 at one point in time. And that's just a huge scoreline to get. I mean, DOS9 is back online. Famous still as lethal and brutal as ever. The entire team is working their way in the first half, just in a really delightful manner. Yeah, absolutely. So we're gonna have. มันบอกว่าอะไรวะกูก็อยากรู้ไอ้เหี้ยไหนดูดิมันใช่เหรอมันจะบอกกูไหม what is AU guys please tell I love Boom Esports มันจะบอกกูปะอะไรเป็นหมาป่าเหรอ I absolutely love double chocolate chip cookies. Are you gonna be? มันไม่บอกกูหรอกมันเอาแต่สแปมเป็นหมาป่าอีสัตว์หมาป่าจริง What kind of hope is this? I already ran through the first series. กลัวหมาป่าอย่าบูมเป็นหมาป่าไอ้สัตว์โลโก้บูมเป็นหมาป่ากูเข้าใจละกว่าจะรู้ไอ้เหี้ยกูเหลือจะเชื่อมาดูคลิปนี้ดีกว่าทารอนไม่เช็คนะครับเป็นเรื่องจริงเล็บบอลหล่อจังอะหลังแพ้แพ้แรกอันนี้ของเราเว้ยแกรีบดูจนเก่งเลยสักพูดไม่อยากกลับไป6 ชั่วโมงแล้วอ่ะแค่นั้นแหละแบบนี้เราต้องโหดแล้วเพราะรีวิวเยอะอะถ้าไม่โหดไม่ได้อะเราต้องคอกันเหมือนแข่งเว้ยเพราะนี่คือแข่ง What Bro what are you talking about man คอมันซ้อมเราต้องคอเหมือนซ้อมเว้ยไม่นั้นแบบนี้เราทีมที่โหดที่สุดในโลกอ่ะตอนนี้เราคอเหมือนซ้อมอ่ะผมคอเดลิงนะกูจะตัน4 ลิงไปอะไร1 2 3เฮ้ยลิงออกลิงออนไลน์ที่ชนะคลาสสิกป่าวะ2 ตัวเลย-78 ต่ออยู่ไอเฟส-78 ไป2 ตัวอีกตัวนึง-78เอามาได้ยัดเลยไฟซีเกียร์ไอ้คอมโคตรดีอ่ะวิ่งมากูคิวเก็บไปแท็บไอคิววางดิไอเก่งเลือดเต็มเดินมาคิวเดินมากูได้ไอ้2 เปล่าอะไรเก่งมาเนี่ยยัดเลยแบบตับอ่ะก็รอเดินเข้าเดี๋ยวก็คิวมาตายอ่ะเข้าขวาอยู่เอาซ้ายอ่ะโผล่จากซ้ายด้วยพร้อมยังอะไรเกี่ยวดิดีอ่ะสวยนี่คือเหตุผลที่คุณต้องซื้อคลาสสิกทารอนเว้ยกูคิดว่าหายหมดอ่ะนี่ครับพี่ดีมันขายอ่ะย้อนเสียตาไอ้โซ่เปิดก่อนเด้อ94ก่อนเฮ้ยขวารับอยู่ไม่ซื้อได้ไง2 ตัว A2 หน้าบีตอนนี้1-1เพื่อน1-1ตอนนี้กลับแล้วเอาซีเร็วจะตีเข้า4นะมึงอันตีหามันอย่าเพิ่งอันตีไม่อันตีในไฟกูเห็นกล้องตีประตูเปิดเพื่อนหลังไอ้คอแบบมันดีกว่าเยอะอ่ะเพื่อนเนี่ยบ้ากูโดนอีกแล้วเฮ้ยเพื่อนเหรอเคสตีเพื่อนเปิดประตูตีมันดีกว่าคือกูรักคอมมานเดอร์แบนแต่มันดูชิวกว่าเยอะเลยกูสู้ทุกคนเลยมันดูง่ายกว่าเยอะเลยคอนตีเข้าใช่ไหมกระดานมืดตันตีให้กูเยอะเลยตันเลยมืดกองตันตันเลยมันตีให้ได้ไปกล้องหล่อเล่นกันกูบอยกลางไปกูบอยใช่
ตายเก่งตายใกล้ตายใกล้ตายเดินเทกันมา POV โจเวียนฟรอสฟังไม่รู้เรื่องสักคำไอ้เหี้ย เมนอยู่ในเมนกูแปดออกเกม สวยไม่เป็นไรเพื่อนสวยแล้วรีเทคสวยจัดกูอุ้ย10แจ็คพอตแตกตอนนี้ออกเองแล้วเสียงออกเองจัดมาไว้ ทุกคนเดียวเลยพอเลยแมนตีรับผัดมาเถอะมันต้องบีเข้าปะไม่เข้าคิวมาบีกับกูได้มาว่าตัดไอ้เหี้ยไซเฟอร์เดี๋ยวรับไปบ้างแต่จริงไม่อยากรู้ว่าคอมตอนแพ้ด้วยเหมือนกันอยากรู้ว่าฮึดกันยังไงอ่ะไม่มีบอกว่ามีสมอง5วิก็ตีเองได้นะตีเองได้แกเอาดิเรามาหลอกเอาเลยคิวเอาเลยตัวมึงนะระวัง ถ้ากลับเองนะผมพอได้ไปไม่ต้องฝากโก้ถอยแล้วยิ้มตาสลายอีใช่ไหมใจเย็น4-3แล้วปีให้เดี๋ยวเราออกทางนู้นเยอะก็ได้สเปซเลยเดี๋ยวปล่อยคิวตรงนู้นไปคนเดียวพวกเรามาออกเอฟเป็นเยอะใช่มันกูดูเอฟเป็นหลังกันอยู่อย่าเปิดกูไม่ออกประตูละมึงดูเอฟเป็นได้ป่ะกูแต่ให้มันดำคนละมันยืนตรงไหนเรามาเล่นกันกูจะไปแต่เมื่อรอชาให้เป็นก็ได้มันรีคอนเอเวนผมมีไปรอด้านซ้ายมันมีสมองป่ะสมองทีหน่อยสมองทีแล้วเนี่ยบอกว่ามึงเถอะตัวไหนอ่ะอยู่ในทีตัวนึงตัวเดินเกียร์คิวให้มาต่อซ้ายเล่นชาร์ปมึงเล่นก่อนเลยเล่นชาร์ปมึงเล่นก่อน1 2 3โอ้ยตายกูได้ตายกูไล่ทีพี่รีเทคโอ้ยสุดในยุคนี้แล้วกล้อง4ไซเฟอร์เป็นแผ่นเดิมนับกันเฮ้ยเปิดดิเชื่อเล่นแผนเดิมแล้วเพื่อนแผนอะไรอ่ะพี่เข้าเอวะกำลังจะเข้าเอากระดาษให้ต้องกระดาษให้อยู่ตัวนึงเฮ้ยตัวเดียวเอาตัวเนี้ยสวยลักซี่3-1ปูยืดเป็นไวเลยเนี่ยมันเลิกจากซีอ่ะไปไหนมันอยู่ไหนมันอยู่จากซีเลยเพื่อนพี่เก่งได้ดับเบิลเฮ้ยบอลอยู่ในไฟเพื่อนปล่อยมันวางก็ได้อ่ะปล่อยมันวางชนะเลยตีกัน1 2 3โอ้เลยสวยเล่นคนดีไอ้เหี้ยโคไปกล้องโหยเผื่อโลดตอนเนี้ยคิวมึงอะโคโหดจัดไอ้เหี้ยเราแล้วไม่เอาไปไอ้เหี้ยโอ้ไอ้ยอ่านขาดสัตว์จากซีแมตติได้คิวไปดิคิวเย็บมากกูจะติดโดนกูอยากติดลบอ่ะกูอยากคิวไอ้สัตว์เอากูไม่ติดลบหน้าพี่กูขอแล้วกันเป็นอย่างเงี้ยนะได้หุ้ยนี่คือเหตุผลที่คุณต้องซื้อทามแคปซูลวันนี้ราชาไซเฟอร์ล้วงหน่อยอยากเฉิดเดนล็อกว่ะ Choose we want a pistol We want pistol and we lose anti-eco We'll talk about that later We want a pistol Let's be happy about the pistol แต่เมื่อกี้นี่มันไม่ค่อยโดนแท็บเลยวะเฮียแม่งเป็นหลบกูติดแท็บเพื่อกันเฟดเฮียนี่กระโดดรถเต้นว่าหาหยุดตรงแท็บกูถูกเฮียอะไรไม่รู้เฮียยอนที่หลบแท็บกูโหดที่สุดไอ้เฮียเนี่ยมันฟังแท็บแล้วเงียบอ่ะกูตายแต่ได้บอกมือเป็นไม่ตายกูรอดเป็นคำคือเราทุกคนก็มีชื่อเล่นให้เพื่อนไม่เหมือนกันเขาเป็นเพื่อนกันครับทุกคนมันก็มีชื่อเล่นกันนะปัดได้ปัดนะไฟเพื่อนไฟมาโชว์มาขายปืนเขามาโชว์แล้วพร้อมขายปืนไฟเอาดิดูคนช่วยกันดิสัตว์เฮ้ยกูก็โหดกูว่าแล้วแม่งเล่น5ยังถ้าแม่งกล้องนั้นอะเอาขวาให้คิวเช็คซ้ายดิแม่งให้มึงได้โค้งนี้จริงครับพี่ถั่วครับไอ้สัตว์มันเป็นแล้วตี เรื่องไปช่วยเองได้มึงคิวก็ได้ช็อตเปลี่ยนมาแล้วมันโดนมอลลี่มันปาดมาอยู่ใกล้ตันต่อมีคอนแล้วไปคิวสู้เลยฟาวบิมโลมากก็ตายเอเม2ตัวมันเข้าต่อไหมอาจจะเข้าเอเมเปิดประตูแทนพี่ทีมเจนเดินไม่ได้ถึงแล้วนะพยายามเชื่อฟังกูไปต่อยเข้าแล้ววางเฮ้ยบิมโลเพื่อนบิมโลแตกได้กูเป็นกลางวะ
ไอ้ขอเขาพี่ทีมเล่นโคตรดีอ่ะ เอาใจกัน ตอนนี้ผมเอาเรียนเบ้มา อยู่ขวาอยู่ขวา เบ้กับซานพี่ ตรงนี้กูมาร์กกันเลยซ้ายมันมีตันนะลองซ้ายพี่ ล็อกขวาหน่อยพี่ ล็อกอยู่ก็ซ้ายมันฮิตก็ซ้ายมันฮิต One enemy remaining. ไป I think he got it. Oh, he did. Right there, he got that. My God, that is so sad for them, bro. โดนเอเมนถ้าไม่นั่นเปลี่ยนเป็นเอเมนได้นะถ้าอยากจะตันอ่ะเฮ้ยเอาเลยไอ้เหี้ยโอ้ยเอาเดียวนะพี่เคียวกูปล่อยละฟันดับมาตัวนึงเก่งกูได้อยู่ฟันนั่นสองเลยโอ้ไอ้จิตคอนตีอันนั้นเหรอวะโคตรดีอ่ะเป็นไงต่อยพี่สมมติมาโดนเข้าไซด์โดนเข้าไซด์ ดูรำคาญโจวีมันเป็นคนสนิทกันเคยทำงานด้วยกันมาแล้วครับสองคนนี้ เข้ามันไม่ใช่ของเข้าไซด์ มันพวกกูดันหลังกูมอลลี่ข้างหน้าไปเลยทำไมไม่หลุดด่าจิตไม่มีจะด่าทำไมก่อนเต็มวะไม่ได้คนระวังให้ดิอุ้ยในซ้ายนะครับมีตัวหนึ่งเหลือได้อยู่ในซ้ายเห็นคนในซ้ายเวลคัมทูจัดเบอร์เด้จัดแมนดูกูชิปออกอะงงไอสัตว์นั่งนิ่งเนี่ยเอาได้ป่ะปิดแปดย้อนมาเฮ้ยกล้องรถส่งเลยอนอ่ะเข้าส่งเลยอนเข้าไปในซ้ายไม่ได้หรอในซ้ายดูในทาวเวอร์เราตันช่วยหน่อยทาวเวอร์ก็อยู่ทาวเวอร์ปั่นมาไอ้จิตมันพูดเยอะนะเนี่ยมันพูดรู้เรื่องไอ้จิตอะประคองเกมเสียเลยสัตว์มาเฮ้ยเล่นได้มันมีตีเพื่อถอยก่อนเทลเหลือหนึ่งกูว่าตีตอนมันวางได้รอเดี๋ยวกูมีกล้องกูจะตุ๋ยรอมี1 นาทีเพื่อนจะนั่ง3ได้ไหมให้คนมาแปลไทยเหรอนั่ง3น่าจะไม่รู้วะ2 คนถ้ายังไม่เล่นก็ทำเสียงให้หน่อยก็ได้ได้หรอตันไปปัด1 2ปัดอะไรโอ้เชื่อกูไม่ใช่ชนะโอ้ยใครคอวะโหสวยมากโหเมย์ครับฉลาดมากน้องแล้วยิงแล้วพอกูจะตายไม่แฮกจริงแค่ช็อตเมื่อกี้สับพ่อมเถอะนีออนตอนนี้ก็ละข้างล่างอ่ะพี่เดินได้โลพี่เดียวชอบนายจิตวะมันไม่ยอมตัวฟันไปได้บอลแบนดีมีอัลเตอร์ช็อคมีมิสไซล์มีบีมออลลี่ก็อยู่ไอ้แฟงขาดมาเถอะปล่อยแล้วพี่ทีมเล่นคนเดียวให้พี่ทีมเล่นเลยจะเข้าที่แล้วปล่อยพี่ทีมตายไปเลยแต่มีตันให้ด้วยพี่ทีมพอนะทาวเวอร์หรืออะไรได้ฟังเสียงเราเก่งได้ใช้ก่อนคอให้ด้วยกูใช้คนแรกไปกูตายไปได้เดิมตันทาวเวอร์มาตัน2 ทาวเวอร์2 ตัวรอดตัวฟรีต่อเลยกล่องเขาเลยช็อกแล้วช็อกไปออลลี่เลยออลลี่มีตันให้ในบอมคิวตันเฮ้ยเป็นครึ่งได้ตายสวยโอ้แม่สวยเป็นคนดีอ่ะชายที่เลิกโหดที่สุดในยุคเฮ้ยเฮียโปเกียนจริงไม่มีทาวเวอร์ได้จิตบอลพูดใจยับเคยได้ยินคนบอกว่าจิตไม่พูดเลยแปลกๆละมาเรื่องโคให้อยู่แต่ก่อนไม่พูดแต่ก่อนไปดูว่าคอมเนี่ยจะไม่ขนาดนี้เลยเลยต่อได้แบบรอเสียเกมตัวนึงสมัยก่อนไม่ได้ยินเสียงจิตเลยเฮียจำได้ไหมมันฟาดได้มันถูกคอดิเฮียปัดออกมาอยู่ในเซฟป่ะลองนี่ในเซฟในเซฟไฟโอ้ลบ74อยู่ไหนบ้างทาวเวอร์ปะบีมมาบีมอยู่นี่ไม่รู้อะก็แบบนี้ปะกูได้ไซเบอร์ลบ8เก็บป๊อปได้ไหมเพื่อนหรือไม่ได้ฟันได้ปะไปเฮียโดนกูเลิกไอ้สัตว์กูอ่านขาดไอ้เฮียเอาดิแล้วเดี๋ยวเข้าไซด์หน่อยไม่อันติไม่เสียอันติฟันอีก2 ลูกแล้วเราเข้าตีดูแล้วเกิดขึ้นแต่มันน่าจะยากครับแต่ก่อนอ่ะไอ้บอลไม่เขาด่าเฮียทำไม่ได้ทาวเวอร์เอาหน่อยออฟก็ตันว่ะต่อรอตีการมันปัดต่อได้ได้มาทะลุมา
เจนไม่ต้อง ผมเล่นเลยอัติตัวเล่นก็ ติดแล้วเชียว One enemy remaining. Last player standing. ไม่อยากรู้ว่าไอ้มาเก็บมันปล่อยทำไมวะกูโคตรอยากรู้เลยเฮียมันปล่อยทำไมวะจับมือน้องอะไรมันชมมัดใจไม่นิ่งอะจริงเฮียใจไม่นิ่งขำไม่แข่งดูทรงเอ้าเฮียเขาเริ่มแล้วเหรอใช่อย่าลืมโพอย่าลืมแทงนะครับแมป 2นะแมป 2นะกดไลค์ It's definitely not how you wanted to see things start off from Boom. I kind of want to see what the player counts for Boom then looks like for the round. But that said, it is famous now with a Bucky towards Sewer. Yeah, no gate crash to get out. มาในอิ่มมากกินเลยครับ Currently, but it will eventually expire and another มัน one ไม่ to โปรพอไง refresh, อ่ะ so it'd be locked in. อย่าลืมโพอย่าลืมแทงนะแทงแมป 2ครับคู่นี้ เอาอีกแล้วนะน้องจัสเมื่อก่อนเรียกพี่เดี๋ยวนี้เรียกไอ้บอลแล้วสิ So trying to come in for a cheeky angle outside of the smoke. รักพี่เสมอนะรักพี่เสมอนะไอ้บอลมันพี่บอลนะ Shock dart as well for a bit of chip damage, but unfortunately not too much. Bane will be able to rack up a couple of kills. Astrea in with the outlaw now. มันลงมาแฟลชแบ็กรอบนี้แฟลชแบ็กรอบนี้ก็ไม่ได้ลงทำไมอ่ะมันทำอะไรกันอ่ะไม่รู้วะ Not quite until he closes in the distance. Yeah, speaking of range, you're not going to be able to do too much there as famous. ข้ามจริงๆกูขาดเลยเหรอเฮ้ยอะไรมันแพ้คลาสสิกกันเหรอไม่ไหวปะวะ At the very least, does have a sheriff at his feet, but more cautious to where his opponents could be. Bane's low, but then it's for about the Phantom. 5 seconds until the salvos come back online, so you know Bane's not going to take a fight. Which means That's a more Berserk indefeasible. does have to apply a little bit more pressure. So baits up the salvos first, and now is cautious ใคร to เป่า where ยิงฉุบชนะได้ลงเหรอ next opponent could be. อย่างนั้นเลยเหรอ Bite โอ้แฟนสวยจัง damage as well. It's down to half HP. Just looking to do as much damage as possible now. Not halved. No time. ไอ้เบอินบอกกูรู้ Bane will get away with it. Yeah. A lot of great damage though. ผมเป็นโพไปแทงนะ From Boom in that one, only one player surviving on the side of DRX makes ห things มูทอดอยากกินไก่ทอดอ่ะอย่าดูมันค้ามาก A lot of crossfires and aren't able to be established when going in towards that B side. It's just going to be the individual ไอ้เชฟไม่ต้องเลยเฮียมึงหนีไปเที่ยวเพื่อน recognition in a round such as that. Still a cheeky little hit coming out from Shiro though. Yeah, for sure. พี่ไม่อยากดู DRX might want to keep track of with. Yeah, and it's good awareness on what utility you're spotted out by, right? It's the stealth drone not finding him. Well, at least positioning close. This time though, 3 players towards the C site for Boom. A bit of a different look. มันจะออกลงวันไหนก่อนคือจะต้องดูก่อนว่ามันไปวันที่แบบไม่มีวอตปาร์ตี้เลยไลฟ์ไมค์คราฟเลยเหรอไลฟ์ดูเลยเหรอได้ปะมึงว่ากูจะโดนจับปะถ้ากูไลฟ์ดูไมค์คราฟเลยไม่น่าถึงขั้นจับหรอกมึง There's a potential จับเลยเหรอ pickup for DRX ก็แค่แบบ as well. ผมไม่เข้าใจผมสตรีมมิ่งวันแรกอะไรเงี้ยเราไปหลอกเขาได้บอกว่า as well. You're not quite able to break it, but still, that is going to be space on the A site for DRX. Yeah, no kill trips hit, but shock dart good on for Bane. You still got a recon as well for Shiro. Here comes the incoming. ถ้าจุดไปดูอ่ะจุดคงไปดูจุดไม่ชอบเอสเซบอ่ะจุดชอบเมเจอร์มากกว่าดูซีคอน deployed, but then for Shiro to dance around the corners, his teammates falling all around him. Oh, Hyunmin in for the double and the mixed. A quad pick to what the the fuck? Shuts it down, hops back on over, and Astrea to recover. Oh, why are you pulling out your knife there, Berserks? Holy Astrea's shit! already in the site. You got to get ready for that one. What are those shots to come out from Hyunmin? That is absolutely ridiculous. On from Thrifty down to this one, the man is unstoppable. Yeah, the fact that Shiro even jumps out of the heavens and is able to find that kill, but look at this from Hyunmin. Like, that is just egregious, man. Click on the dot crosshair. Yeah! Much to Berserk's chagrin. A little bit unfortunate on the final movement play, but that will be something that Boom เดี๋ยวเขาไม่ทำรอบดึกกันแล้วไอ้เหี้ย Now Boom are paying in the eco territory down to the pistols. ถ้าไปนะครับ Quite literally, but yes, DRX. Well, looking a lot more confident now. Can abuse their weaponry. Yep. As long as you're not leaving the corners unchecked, Marco. Surely not. And that's going to be a free kill for Famous. Shiro trying to relay forward, but
Yeah, still gonna bite the dust for that one. NC Slasher back in. Boom are not a team to be trifled with today. It เห็นแล้ว seems ติดต่อจริงมันคือเวอร์สัตว์ the shots are still sharp. DRX, some sharpness of their own. ตอนดึกชอบเป็นคนทำอะไรมาแปลกๆหรือเปล่าครับเล่นรอบดึกน้อยลง Pushes to the third map. DRX has got to stay on top. Yep, the trap wires from Berserks looking after C and Garage at the moment, so you've got a little bit of a ดูอยู่ไหมครับขอรอบ crossfire. จริงไอ้เหี้ย You might think มัน maybe มีแต่แบบ workable บางสา through ขา this มัน big ไกล site. ชิบหายเลย See if แต่ตัว Berserks ดิเล wants ย์ to ดึกๆ try ทำอะไร and ไม่ spot รู้ out เหรอ some information with the body first. Now กูไปขโมยเก้าอี้ในโรงหนัง get a little bit more เอากลับ difficult บ้าน for likes of DOS9 and Berserks here. DOS9 as well playing the one and done, so no time to pop out the Oi! utility He's on front, just man. as the cyber cage gets sent over. Pain. You're absolutely right, Komodo. คือชอบ At เก้า this อี้ point, it just is going to be the ชอบเก้า angles อี้ being โรง held. หนัง I ไง thought until มึง the อยู่แถว shots went through. Yep. ว่าลาซาคืออะไรอ่ะ Weaponry. แฮกกับ DRX แว็ก getting แด the ม job เหรอ done พูด there. ไทยเหรอ Famous did get one rifle picked up though. Yeah, but he has to get through into the site, and that's going to have to break the trap wire. So Does know have where a he is. flash to try to find a couple more duels, but nah. เว็บเมเจอร์มี Trying หัว to ที่ get the 17 job โอ้ยได้ done อยู่ there. Nicely collected upon DRX though. This is the time that they have to weather another gun round where there's going to be an operator available on the side. And you know how the side of Boom plays the operator. It's going to be for Famous. So อ๋อมันเห็น this will ตัว be a วา bit ร์ปว่ะ interesting. กูว่า Smoke blooming, yep. Shroud stepped into it. That's what ไอเชก็ไปเที่ยวไง Good เที่ยวแบบ start ไม่ for มี DRX เพื่อนนะ though, ไอเช for นะ the trot. ทิ้งเพื่อนไง Dropping that pistol. ก็ปกติอะเพื่อน And appropriately called. Famous now positioning himself towards A long alongside เน็ตฟิกล Shiro. งไม่เฮียเอ้ย But DRX elect to go somewhere else. แต่ Yeah, กูว่า they ก็ need to น่า go จะ a ล little ง bit นะ quicker in this one. Look at the trips as well. They're going to kind of provide you a little bit of a way in towards the site. An early Hunter's Fury, though, not going to get too much established, or maybe it will. Shiro Berserks in for one. Still Ay, into it, ito, looking ito, for ito, the ito, spring bam! against freeing, does find it. Additional support from NC Slasher Oi! as well, and there it is. The round quickly picked แล้ว up. โคนเดือด A ไอ้เหี้ย great แบบเฮีย reaction เนี่ย coming out from Boom. Yeah, just not able to see DRX really get into the แม่ง C เล่น side. บุกไวรีเทคไว Sometimes จัด that happens when you go in towards a site where you've got your ดู opponent เฮียอะไรอยู่ Sentinel เนี่ย playing, right? It does happen in this game. You got Hunter's Fury, Ult Invest ค่าย from ทำ Shiro กูยังไม่ there. รู้เลยเฮียใครทำไม And ค้า then วะ just dancing around the site. I feel like freeing on the duelist at the moment. Big learning, of course, from that map number one, but also utility timing, right? Pulls out the blind side เขา as สร้าง soon as ที the มเฟด cage แล้วดีไอ goes มันสลับ down. กันไม่พักเลย Bit ก็ of ไม่รู้เข้าใจ fortune เหมือนกัน there ทำไม for him. And then our desk is going to be pulling the hair out about, but for now at least, Boom happy to pick up on another round. The op still in play, Famous, same spot as before. DRX though, still avoiding it. Yeah, Bane has an Armageddon here, by the way. He could clear a lot, or it could be used in a post. Berserks. Okay. Berserks. Shut down. In position, Hyunmin now. Fortunately, โบแฟนทอมน่าซื้อไหมพี่พี่ไม่ใช่แฟนทอมเมนอ่ะ pulls off the drone. พี่ก็เลยเฉยๆอ่ะ This too as well, but remember, Famous is on this operator. โอ้ย Yeah, but I don't know how useful it's going to be in a position like this. Hyunmin closes in the distance with the Blade Storm, and it's just Shiro to find the duels. The drift on command, but Shiro! What a with the throw! push What into the the red bull fuck? clutch to pick the round up for Boom. Oh, the right click. It is sometimes not safe to go for that one. Untrustworthy, it would seem there. The 1v2 Rebel clutch to come on through. Again, these rounds, they look just a little bit backwards and forwards, don't they? The fact that Shiro is also able to find Marco to just bring us into that 2-on-2 situation. A neural theft out, right? It makes it quite difficult for Famous to be able to do something with the operator if he's missing a shot. Bro. I don't want to... There's a situation here where we're going to have a bit of a bond moment too, by the way, for DOS9 if he's not able to find a kill. Not having too much luck on this ISO, on these duels at the moment. Still maybe close to the kill contract. That could help him out. That said, it's going to be Famous currently trying to do what he can with the Outlaw. Yeah. Some timing though for Shiro to see what he can get off this drone. Meanwhile, Garage starts to Boom get horde, scoped out a yeah. little bit for the DRX lads. Almost given free of charge. In fact, definitely given free of charge. You got to be a little bit heads up. มันไม่ให้ though, เว which is ลา why มึง it หาย is ใจเลย being อ่ะ looked after ตอนมึง from NC Slasher. วิ่งเข้าไซส์อ่ะ And now DOS9. เนี่ยแบบมันจะเดี๋ยวมาจับไป กินอะไรครับผม As well. ขอเมนูก่อนไปได้ไหม A little bit more. เพื่อเป็นไอเดียที่ดี DOS9. Shield broken, Okay. body human shield as well. And Famous
uses that chance to find a kill of his own around A short. Now off to Shiro, spotting on him. Oh, look at the updraft. Now Famous getting fully blinded. Will eat a face full of bullets with the stinger from Mako. NC Slasher inside of the smoke. And DRX kind of aware. Playing safer around it. Cybercave goes up around him. Hyunmin now eliminating his final teammate. And NC Slasher พี่จัดกินข้าวผัดไปครับมือแรก spin around to take down Estrella. Looks for the next target. Okay, I don't know what these two teams are doing. Will pepper him full of holes. Yeah. เรากินข้าวยังครับ Big shots to come out from a couple of the DRX members in that one to bring that one back from what should have been not really a round of theirs, right? Like the fact that Bane's able to find DOS9 with a ghost, you're getting in, you're dancing around the smoke there as Hyunmin, and you're just still going around the site with the team, setting yourself up to just fight the good fight. Not going to see a tied scoreline here on the 4-4 mark. It'll be DRX still holding the lead. เราดูเฮียอะไรอยู่วะ And into the fresh round, Boom, not going to be too well equipped either. So there's a chance here for DRX to try and at least equalize up at the half, establish a great economy for buys upon buys. But look at this, Komodo. Boom, now beginning to push out of mid. Looking for an opportunity. Looking for DOS9 to pick up his first kill. It's going to be Berserks instead, outside a garage. DRX. เราไม่มาดูของแท้หรอ Situation with a stealth drone. แต่เป็นคนไม่ชอบค่อยกินปลาดิ But at the same time, smoke's peering upwards, and then a pot shot through it. เฮ้ยเราดูเฮียอะไรอยู่วะไอ้สัตว์เกมอะไรเนี่ย I just don't want to see them overstep. Famous traded DOS9. I will highlight here has the kill contract if time starts to be a bit of a problem, but also would just be used to help the team remove a player from DRX for them to fight. He's looking for the frag though. ดีมากน้องชายอย่าลืมพักผ่อนด้วยนะ And there's the kill contract. Straight into it. Guardian versus Mako. Plays around the angles while his teammates find the wall on the site. And that's DOS9 picking up the first one. Bane now left alone in cold. Desperate measures, and it's going to be Shiro who picks the round up for Boom. Thrifty to answer that one back for the Boom Esports side. มาครับถ้าออกลงแล้วเข้าไหนไม่จัดแต่ว่าไม่น่าปะมีสิเข้าเน็ตฟิกไหม going on forwards a little bit. That is ridiculous, by the way. That is bro hacking bro hello check PC bro check PC bro we've had a lot of illegal plays in this series today. Let's be real. It's yeah. Time out. Indescribable. เจอกันเข้าไปไทม์เอาท์เลยเฮีย No idea. Yeah. What's the tell? It's just the sixth sense. Sixth sense. Okay. Yep, it's just that. 5-4. Timeout out for DRX. Use it for the first half. Try and establish an 8-4 lead as well before switching on over to, for them, what might be a little bit more of a disconnected side, given by players rotating out, new agents coming on forward as well. How Adept is freeing on this Yoru over, for example, right? Marco as well. You know, trying to get some confidence in for him. Feels like he's been shut out on a lot of the duels so far. มีใครเชื่อหงไทยปะวะมีอะไรกล่องเขียวๆวะ Definitely a point. ถ้าของวันเดอร์ก็เข้า HBO ใช่ But at the same time, yeah, Yoru is an Asian that's pretty difficult to operate, but onto an official match, needing to pull out whatever you've got, at least a scoreline relatively close between both sides. Oh, look at the different look though this time for Berserks. Completely changing it up with the front B trap, the A short trap. Now you're looking at a dimensional drift from freeing if that goes into the... What keyboard are you using? Are you using Guardian, bro? By a camera. Look at all the info though. Okay, garage. Lots of bodies. So a lot collected upon by Famous, but at the same time, DRX with a dimensional drift of their own, looking to get a pinch up against Berserks, and they do find it, but Boom, with the information at first hand, will be able to deal with the incoming onslaught, especially inside a garage. I want to throw like 3 question marks on that, most of it. on that กูไม่รู้ว่า DRX เล่นโง่หรือบูมมันโหดวะ Yeah, I don't really know about that one, but the fact that that's a good flash to come out from Famous. แผนบูมไม่ยังโหดไอ้เหี้ย where they need to. That's a good look to come out from Famous. Legendary ค่ายเดียวกับ Godzilla เหรอว่าค่ายนี้ผมไม่รู้จักเลยวะ 5-5. Stingers down for DRX, which means they'll have a buy into the next round. But what are they going to be able to back that one up with? Is it going to be 7-5, 6-6? แต่ไม่ชัวร์ว่ะคือไม่รู้ว่ากันไหวไหม You might assume for DRX bar the one the Marco already has. Straight into B though here, Quack. Sudden quick hit, double tap shield instantly prop. Okay. Missing its mark. What? Bane will be happy to pick that up.
ไม่แต่ใช่บูมตอนรีเทคคือมันรีเทคแบบโถมเร็วมากเว้ยมันไม่ได้เซตอัพเชี่ยเลยอะแบบเนี้ยโอกาสแพ้เยอะละเพราะกว่าจะรีเทคได้ต้องใช้เวลามันจะปาดแล้วโยนกันเอง Keeps himself undetected. Meanwhile, NC Slasher beginning to initiate the fights with the paranoia, but Hyunmin quick to receive. Berserks now will be able to look for the trade, especially holding the angles. But look at Mako, somewhat shieldless. Breakers crouching underneath. พี่ดัสเตอร์ย่า Shiro ลืม off พัก towards ผ่อน the เย races. อะๆไม่ ย่า ได้ ลืมพักผ่อน Goes in and guns ครับ down ผม a น้อง couple ชาย more. It's just Estrella who does get spotted out by Famous at the ตอน very ต้น end of it all. Boom will be แล้ว able ผม to น้องชาย pick up the lead น้อง against ชายเชียร์ใคร DRX. ครับเนี่ยทีมนี้ Yeah, Famous คู่นี้ was very focused in on making sure that Damn, later Boom, flank, I good. if you want to even call it a flank for They are Estrella insane. there was just being catered for, right? ดีจะเอาหน่อยเฮียบูมมันเอาแล้วดิ Kind of cemented that he's playing ดู around บูมมัน a เล่ bit, นดิ but where is he going โค to ตร peak เวอร์ up? When is he going to peak up? The rest of the team having to try and win these บูม duels on อิน the โด B ครับ side, อิน but โด it นี goes เซีย a ค little รับ bit backwards and พี่ตา forwards, ครับว่าไง right? ครับ And the eventual exchanges of the play. Shiro อร่อย able to นี่ไม่เล่นสงกรารหรอครับไม่ได้เล่นครับ the team in the 2 versus 1 getting at the สงกรานต์เล่นเหรอ so 6-5 you know are we going to tie it up where now that DRX บูม have ที่ the หนึ่ง bye, กลุ่มมาดู or is ทรง it going to be 7-5 ที่สองมันจะสบายกว่าหรอไม่ครับที่หนึ่งสบายกว่าครับ on the favor for Boom's side but you are one away from Hyunmin's blades มันโดนอ่านขาดแบบ the one that you want ดู to ดิ do ซี maybe มัน for มัน this พร้อม I wouldn't โถม mind แล้วบ้าง seeing นะ Estrella pick up an orb to get the neural theft off a plant or off another kill Bane you could contend with an Armageddon as well that'd be pretty จากทีมที่ได้เข้าลีกพอบลีดหลุดตอนนี้เป็นหนึ่งในทีมที่โหดที่สุด 3 more points for that ใน one. แปซิฟิกนะครับ You know what else is powerful? If Boom give you 2 duels towards this A site and you're สวัสดี able to พี่ชาย win, จ้าสวัสดีครับมิซันสวัสดีครับผม proceedings here as DRX ที่หนึ่งต้องชนะ2 ตา2 ตา Good position for NC Slasher though. Dino. And that's when they spring Hunter's Fury as well, and Damn. Hyunmin attempting to dodge, but NC Slasher happy to มาเป็นกรเลยป่ะเฮีย shut them down. What a great trap play to come out ก็ Boom. ภาษาไทยเกรด4อะครับ Snuck inside of B อะไร with ซิวดิครับ a จุ๊บ quick อ่ timing and takes down Shiro. And he's one away from the neural theft as well, right? Jup, He's jup, able jup, to jup. achieve it through the cage. The gun barrel spotted, and it's Berserks to throw his hat in. Absolutely unfortunate. 1v3 for freeing now. Yep, just get out of there. Don't give him the 1v1s. Play together as a team. Reposition. But he knows he's very much so surrounded. Oh, Looking for the spike plant as well, but he's just ไทยเกรด4แต่อ่านต้ม shot it ชิบ stepped หายอ่าน away ว่าไงนะ and กูลืม beginning to โค sweat. ลง He's โคลง swiping โคลง his โคลง mouse across the mouse pad so violently, but to Clone. no avail. I mean, it is 7-5. That's very ไม่คือเรา laughable แค่ from Boom. ไม่ They're อยากจะ not โชว์ความเก่ง completely ของ committing เรา to the ไง duel. They're toying with him to make him really ก็แค่นั้น just uncomfortable. ไม่ได้มี As I อะไร said, มาก I นะครับ love the play in the ไม่ beginning. อยาก From โชว์ NC ความเก่ง Slasher and Famous drawing all the attention. A Hunter's Fury to assist. Yes, there's a gap when Shiro gets off that one, but the rest of the team is still at the right angles, at the right positions, at the right โค้ง times. เหรอ That's, you know, ว่าโค้ง 4 แบบ rounds เลี้ยว in a เอา row โค้งเข้า for โค้ง Boom ว่า Esports โค้ง to เลยเหรอ close the half, right? เอาเหรอ There was a ไม่มี moment ลอ in ลิงเหรอ time that the timeout came out from DRX. If แล้ว they เขา were จะ to ใส่ลอ convert ลิง that ทำ one, เหี้ย they เลย might อ่ะ have been วิ able to stretch out a lead ยิ้ม of their own, but they're not able to. And Boom kind of collected on what they needed to do to finish off the half. Very well balanced and structured. Yes, it's a bit of a... Are you talking about Teo? No, not at all. ครับพิมพ์ให้ฟัง No, เอา but โค้ who ง knows? โค้ง But, you know, into โค้ง the ต้ม first โค้ง half at อ the ย่างนี้ very เหรอ least, it might be a bit of a lopsided performance for DOS9. Yes, we do have to say that. But because the team is able to, you know, work off of each other that well, you know, playing the macro game, working off of each other. And I think that's the nail on the head, right? It's the fact that DOS9 is having a bit of an abysmal performance on this ISO, but the rest of the team กูเรียก are มึงไง still เฮียหนักหลัง looking พอทั้ง pretty คู่ไอ้สัตว์ coordinated. เย็ดแม่ Now they're wanting to make เฮีย sure เรียน that มา they're 20 ปี just กูไม่เคยได้ยิน contributing, คำนี้จนมาเจอใน right? แชท Lots นี่ of แหละ trades, เขา lots คือ of คำเฮีย information, เนี่ย lots of good takes and space control, but ไม่เคยเห็นมาก่อน was that just on the defensive side? Now they're going to switch over onto attack, right? And that's where you ถ้าเราไหว would กับ wanna บูม see ไหมครับ DOS9 pick up ทำไมมัน the มาดู slack จังไหว quite a หมด bit. ครับ Yeah. We'll see how it all continues to shake up because this is still a Boom that is Oh, looking to beมึง very ให้ structured. นะ And if they do pick this win up, it would mean, you know, still currently a ถ้า flawless เพื่อน run. คนไทยกู Also ยังอ่าน taking ไม่ได้ down the Giants กู of ก็อย่าหวังเลย DRX. นะ Yep. The kickoff winners แค่นั้นแหละได้เฮียเชียร์อ่านไม่ได้กูก็อย่าหวังเลย still cursed with the 5 to 6 placements. Pistol round. Mid the name of the game for Boom. And you've got a bit of forward positions from the DRX lads over ว่าพี่มาให้ at ไอ้เฮียหนัก Gonna send Bane away, Now, man, I just can leave it pull. there for freeing as there's a trap wire that you've got to contend with at the front side of this site. But once you get through that, if you get through that,
I
thought the clone tripped it, but guys, it's gonna be famous, and they haven't quite dealt with it just yet. So a free kill for Mako, but still NC Slasher to trade. Now Hyunmin chiming in as well, and that's where the numbers begin to become overwhelming. Just NC Slasher alone. Removes one angle with a smoke. ตอนนี้ใครยาวกูยืนโทรศัพท์ให้อ่านหมด Close range, looking for the right click, but Hyunmin quick on the draw. First pistol round of the series for DRX. That's crazy. I'm saying, you know, if we're going to break the trap wire, because that trap wire got a hell of a lot of work done, I'll be real. A couple of tags up, some pings up as well. And Hyunmin, again, kind of having a bit of a sensational series with the shots that he's able to achieve here, multi-frags that he's been able to find regardless of scoreline. Trying to drag the team through the mud, it feels like, at times in this one. ถ้ารักใครอีกทีวันจันทร์นะครับวันจันทร์ No force up for Boom, no plant, no real damage. Just going to take this one for what it is. Have a chat, see what damage we can ตอนแรก3-0คิดว่าพอทีมไม่ตึงแต่พอเจออย่างนี้เข้าไปไอ้เหี้ยรู้โอ้โหไม่ตายอีกตัวได้ไงวะ Pretty soon looking to become a bit of a drowning pool. DRX, happy to flood the whole site full of bullets. Stingers at hand through the smoke. Mako looking to reposition around that recon. But as the spike looks to get planted, Mako will continue to spray. The spike still at least getting planted down. Yeah, it's they got the bomb. That's crazy, dude. That as well. Doesn't matter that they all lose their lives because we know that the guns are going to be present in the next round. Anyways, maybe we'll see some sort of adjustment from DRX now. Thatเขาเล่นฉีดน้ำกันอย่างเยอะเลยแชท do standard cypher things and put the utility. ไม่มีใครไปเล่นฉีดน้ำกันบ้างหรอ One of these favorite things. พี่เป็นเด็กอินเตอร์หรอทำไมอ่านไม่ค่อยได้ We like to do a sort of C split take, especially when a ยากได้น้องแต่เหี้ยบางคำมันก็ยากไปมั้งวะกูเรียนโรงเรียนไทยนะเว้ย proceedings Boom are going to look for if they want to eventually go for this C take. ไป14ไปไหนจิมมี่ Still rather early, but so far we've been seeing how the cipher trips have been. พี่เป็นยังกูเหรออ่านไทยไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงเห็นยังกูโพสในเฟซบุ๊กตัวเองแต่ละอันปะ A lot of 2+2 ได้หี4+4 ได้8กูยอมเลยไอ้เหี้ยกูยอมแม่งเลย to give himself options rather. Already taken a lot of damage, but the trips survive. Yeah. จริงเราไม่ต้องทำตามแบบมนุษย์ธรรมดาหรอกเราคือหมาป่าเดียวดาย adjustments, another gate crash to come out from freeing. คนอื่นเล่นน้ำพี่จันนั่งเครียดไอ้เหี้ย Get over to the C site to assist. Hyunmin inside of Cubby as well. Yeah. He might be able to find something good here. I mean, does have a Vandal in play. Information starting to be accumulated by Bane, but an immediate destruction of that drone. Calling for some assistance. A bit of a shift from Australia over there. And freeing as well. Complete. Forces. I mean, hovering over. You understand it, right? They are on the bonus rounds. You want to get some cheeky shots on out, which Bane... Oh. Not going to be able to do. Quick with the salvos though, and it does stall them somewhat, especially with the stun now, taking down Famous. Still though, Boom not slowing down outside of the smokes, but quickly hit by the stingers. Now Mako with a spike on the ground. Unfortunately for that one, no one was able to assist Famous. Joey, you have so many, bro. A lot of the I think Cruz take your mama, bro. Really slow that one down. Bit one-dimensional, having all your numbers try and get up there together as well. 10 seconds left. So this means it's going to be the bonus round, going the way of DRX, going to grab some upgrades of weapons as well. Which is very lovely if you're on the side of DRX, but for Boom, off to the save. Not fantastic on the economy. And still looking to...ไม่แล้วคือมึงจะโชกเหรอบูมไหนอะแนว2-0กลัวบูม Really recollect into a full game. อินโดโหดแต่อินโดมันเอเมอร์อยู่แล้วมันเหมือนบ้านเราอ่ะแบบมันคมมาอินโดอ่ะ ใบขับขี่อายุบัตรเท่ากี่ปีอ่ะใบแรก2 ปีใบ2 5 ปีถ้าจะไม่ผิดBut also a couple of กดติดตามหน่อยจริงครับใครมาใหม่นะฝากกดไลค์กดติดตามมาหน่อยนะฝากอันนี้นึงนะ Too worried for Bane and for freeing here. You know they should be able to stay off any full aggressions. เอามีดมาอวดด้วย Still got stun available. Drone receiving info.
Boom as well. สีลมพัทยาอุจิมี่ไปเล่นให้สนุกนะแล้วก็ระวังโดนล้วงด้วยนะ They are playing on the more ให้จัดเปิดให้เหรอ side of patience. Boom looking close in the distance, so A short would be a choice. สวัสดีครับสวัสดีครับ But still, taking that hit now calls for them to rotate somewhere else. สวัสดีครับ Yeah. เซมสวัสดีครับ DRX don't have anyone down C long either here, so they're just playing towards the strengths and numbers. If Boom want to take the fight towards C, well, let's just go in for a bit of a retake. Or to have Mako ตั้งแต่5 ปีแต่สมัยก่อนใช่ สมัยก่อนมีใบขับขี่ตลอดชีวิต C with 40 seconds to พ่อ go. จัด What มี Boom โคตร want ชิล to เลย do, that was really risky from Berserks and ill-advised. But also good reactions coming out from Estrella, who, again, newly slotted into the team. But as we say that, thinking about Mako and Hyunmin, somehow they fall. That's going to be the sight and the spike planted down. Famous with the weapon picked up, looking to convert the whole round. Triple What the fuck? Crazy, that is crazy. How have they been able to pull that one back? Famous individual shots coming on up into the dark cover. The risk to even plant the back, the sight. Yeah, you got the idea. They didn't clear up. คำพูดมาแล้วเดี๋ยวเพื่อนผมช่วยคิดให้นะ But ไอ that เชนจัดดิ opening kill and a second opening kill. คนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าครูกวีเลยนะผม From Boom Esports on a half buy. แต่งก้อนแต่งแรมจีบสาว Their attacking side. Not supposed to do that, man. No, you're not. Now there might actually be a bit of an early challenge towards the C side of things with Hyunmin and with Estrella. ผมยังไม่เคยสอบใบขับขี่นี้ขับรถไฟได้ไหม Look at that. ว่ะ Has been spotted. ไม่ลองไม่รู้เนาะลองไปขับก่อนนะ Estrella not quite able to put down the second trip either. So เฮีย Famous ก็ดูคุยเลย keeping นะ them under pressure. Flashes out as well, but sprayed through by Estrella. Now for DOS9 to meet his mark. Does one and then pulls off the kill contract. ไม่มีใคร cover เลยไอ้เฮีย Finds a couple into the kill contract, but at this point it's just to no avail. โอ้ไอ้เฮียไม่ได้ชนะหรอ He's around the site when the team is getting destroyed by Marco. ไอ้เบอร์เซิร์กเก็บหมดเลยหรอ Pulling one in from DOS9 that he loses it. The only situation that Boom win that round is if Berserks finds every single kill when the team dies, and he does. This guy has bad maps, but it's the maps that he does great things on that you always remember. Just look at him around the site, individual duels upon individual duels, and then the immediate onto Bane when he's out of the gulag. Unbelievable. How have they come away with that? 2 individual rounds, first from Famous, now from Berserks. And it's just full contact into C as well, beginning with the dimensional drift, which did do quite a bit. So. วันนี้ดูเจแจ๊สไม่ต้องแชร์พี่จัดอยู่ตรงนี้เข้ามาหาดูได้ดีๆไอ้หน้าหีคนนี้เป็นของคุณโอ้โหไอ้สัตว์ Holding on to his trips as well in case there are any shock darts coming through. So ครับนะครับ still ไม่ต้องคำคมมาเป็นกอเลยนะผม switching up the pace a little bit. We're looking at Garage. กินอะไรดีจัดจะกิน See if you can overwhelm Estrella. You do hear the Vandal. จะกินเคฟซีว่ะ There might be a bit of a trap that you got to play off and be careful of. จะเล่นสงกรานต์ไหนไม่ได้ไปเล่นเลยภูมิไปเล่นไหนครับ Don't tell me we're going to have ใคร another สวัสดีครับ situation ผ where ม someone's สวัสดี not จิ clearing ตู the สวัสดี corner. ครับ Looking สง for กรานต์ a นี้ไปไหน moment. ไม่ได้ไปไหน Eyes on the choke point. ไม่ใครไปไหนครับ They're hearing the cam as รถ well. ไฟมีใบขับขี่เหรอ Careful of it. แต่เราไม่ได้ขับรถไฟนี่เรากดปุ่มรถไฟ And legitimately the wisest idea ไปเชียงใหม่ enjoy นะครับดูตัว ผม นี้ อยา นะ ก ครับ ให้ ผม คุณจะ420 สร้างวงนัดเกมกับชาวโรตีแก เอาดีคุณมิสเตอร์บีท But there's no other jewels that are coming on the back of that one. ขอบคุณนะผม Unfortunately, the only way that works is if you got the jewels close. And unfortunately, ดูแล it was ตัว the เองด้วยนะ spike ครับ held ไป by เล่น Shiro that is in an almost unobtainable position. จะอยู่บ้านอยู่บ้านคนเดียวโดนทิ้งบ้านอยู่คนเดียว Pick it up as NC Slasher. So กู you ชอบ get รถ towards ไฟ the ใคร site, เกิดทำ you ไอ look เชียอะไร to เนี่ย bring it into a one-player ไอ้ deficit. But ทอมัสเทรนเหรอไอ้สัตว์ อุ้ย Kill. He gets ahead of the Armageddon as well, but Mako จะเป็นคน finds him ทำปกไลฟ์ instead. เห็นอย่างเห็นไลฟ์เฮียเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมึงดูอันใหม่หน้าตึงกว่า Looking นี้ to play around the smoke, maybe a bit of an anti-flash, and it makes it work. He finds a triple at the end of the round, and that's boom up to 10. insane bro Oh boy, I thought that NC Slashers Nikes เจจูก็เห็นจอยกับมันอยู่นะเจจูไม่ได้อยู่ stomp back up แต่อยู่ towards แต่ the ว่าไม่ dark ได้อยู่ cover, and then แต่ that ก็ was ขอบคุณ not ค going รั to บ work. If anybody walked into him at that spot, they โอ้นี่ would ได้ have been ไอ้ able เหี้ย to โค just ตร get ตึง him ไอ้ in เหี้ย the round. คนนี้ May well have not gone their way. That's an unfortunate team block, by the way. But Famous sticking it to him, getting 2 with the Outlaw back, and then just a little crossfire at the end there. DOS9 not even really needed. คุณใครไปวันไหน That was huge. ไปวันนี้ How ไปพรุ่งนี้เหรอ are ห we รือไปวันนี้ getting หรือไปแล้ว insane rounds from Boom Esports to bring this back, to make it look doable? ไม่ได้หยุดไม่เป็นไร Absolutely ridiculous. They're doing the unthinkable.
just down to these little individual plays, hiding around the smokes, playing anti-flash. That's another. มาอย่าไปถามมันเลย enjoy ครับเดินทางปลอดภัยครับผม Where they're down a 3 versus 5. Like คนทำแม่ไอจีทำไมยังไม่ตอบเลยโอ้โหไอสัตว์กูเห็นกูเห็นเข้าความมึงแล้วกูกลัวเหลือเกินอ่ะ Looking at them, you wouldn't have thought that ดู this ไปเซเว่นเลเว่น was ก่อน a นะครับ team เดี๋ยวมาจัดไปครับ from Ascension. ไม่ Not จะฝาก just ซื้อขนมได้ไหม Ascension team. They นี่ครับ play ใครว่างๆก็มา second. ดูกันได้นะผมอยู่ They've come into 12 Pacific 13 here, 14 and they look like they 15 just 16 belong. now they do in this stage, yeah. Kickoff, I mean, sure, a little bit of a different story. They challenged T1. They challenged T1. A lot of people would say they should have won that game. But now it's, you know, kind of undeniable, right? You've got the win แค่คิด against อยู่อาจจะ Genji, มีวันหนึ่ง the win ที่มัน against เพื่อน GE, ชวน the ไป win งาน against เฟส Paper อะ X. You qualify for playoffs, and now you're playing a DRX who ตอนก I ลับ mean, มา I'll ท throw ร an มาน asterisk on ตอน them, ไป right? สนุกแล้ว It's ต้อง not ทร like มาน this เหลือ is a เกิน series that is a playoff qualification game or something like that that would really showcase Boom's strengths, but เดี๋ยวนี้งานเบาลงขึ้นยัง these players are still ตอนนี้ cracked. เรียบร้อยแล้วเหลือแค่ That story. Yep. ต้องตามคะแนนจากอาจารย์ Now เพราะ into อาจารย์ a ลืม side ส่ง where คะแน there's น nobody home. It's ก็ a เลยเครียด straight เรื่อง out นั้นอยู่ playing back. The kill trips. He's hoping someone waltzes in towards it, but a Honey's Fury out from Shiro. Slow convergent shield as well. ฮะ Famous Honest phrase, Fury does Hyunmin. make it a little bit safer. พอ and เรื่องหลัง Famous นะครับวันเกิดเมื่อวันที่ happy to 19 agree เดี๋ยวนะ for เมื่อ one. วันที่19 เดือนที่แล้วเหรอ Do เนาะ have ขอให้เป็น Berserk บันเดียวหลัง watching นะครับ for any potential flanks ก็ as ขอให้ความ well. สุขมากๆขอให้ This ขอให้ should สม be a หวัง tough ยิง retake ค for มๆยิง DRX. ทุกคนในแรงค์แล้วก็ No dimensional drift for แต่ free. แรงค์สู่เรเดียนนะครับ Used that in the previous one to get them that advantage that was lost. เรื่องอะไรเครียดจริงคือเจจูล่าทำทุกอย่างครบในเวลาเว้ย Explode out แล้ว of ก็อาจารย์ก็ถามว่าอาจารย์คะแนนผมจอบเมื่อไหร่อ๋อ Lo and ลืมส่ง behold, นะ Shiro คือแบบ right inside. He springs like a snake, and with the headshot, Hello? he's up as well. คือทำให้ Finds the อาจารย์คน triple เครียดเลย famous for the last boom up to 11. On the back of the timeout to a quick one into the C site where Hyunmin doesn't get a chance to even fight because he's just sprayed through the smoke by อาจารย์ Famous ขนมอะไร who once again อาจารย์สวัสดีครับลิลิกสวัสดีครับอ๋อ19 ขวบเกิดเมื่อวานอ๋อแฮปปี้เบิร์ดเดย์ย้อนหลังของน้องชายแฮปปี้เบิร์ดเดย์ครับเลิฟๆนะ you know individuals but with Boom it feels like at moments it's Famous เอาก็เอามอไปเป็นของฝาก At อาจารย์ moments ของ it's อาจารย์ NC น่าสนใจนะ Slasher. เว้ย This moment it was Shiro. โอ้โหเหี้ยพ่อมึงเถอะ Smoke. everybody getting a piece of a pie but it's a full ไอ้บูม house มันเถื่อน between จริ the ง two ว่ะ that's on the back of a timeout by the way ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า and, ฟรี you start ฟรี to ยิง really เลยอยู่ feel รู้ DRX now งง unless the buy they don't convert this one it's 12 for Boom and it's 4 map points คือ DX อ่อนให้คือเอาจริงก็ผมรู้สึกว่า DX หลุดมากเลยครับ gotta go big DX เล่นงงสัตว์อะเล่นงงแบบงงเฮี้ย oh ทำคุยอะไรกันไม่รู้ว่า DX อะเพื่อใจอะ Well found, but you've got to find your targets, and despite being fully blinded, he actually takes Famous down. ตอนจริงๆนะนะครับไปเก็บกระเป๋าก่อน as well. ครับ do ผ they ม expect Marco behind this double stack Straight in behind, maybe not quite just yet, but still the damage will be done. Hyunmin going big with the blades, a triple found in the เก็บ round, แผน and แล้ว a ไม่ spike คุ้มปะวะ scattered ไม่ to รู้ the วะ wind. as I said didn't get a chance in ไม่ the รู้คุ้ม last นะ round to have a fight this time when he's given one and he has vision on the opponent able to destroy Even without vision, he took down Famous. Yeah, ridiculous. Now just Berserks with 50 seconds to go. and spotted Gauge is up. I mean, do you look for the save? You try. your money as a team is okay Okay. So, yeah not quite. drifted so DRX hold on it's 2 rounds Oh. of difference as well you know these are the ไม่ sort รู้ of อะ situations where แต่ว่าไม่คุ้มนะถ้า you're เก็บ not แผนนะ balancing เพราะ your ว่า economy it could มึง end ซีด 1 เลยนะเว้ย as well มึงเอาไปลงทุนกับซีด 1 อย่างนี้เหรอ มึงบ้า ducking เปล่า and diving around the site from Marco from Hyunmin to get all the shots just put มัน yourself แพ้ in a มันแพ้ทั้ง situation เอ where มแพ้ทั้งแผนอะ Boom can't really shoot at you ความวิจารณ์ You นะ hold on so the 4 in a row จังหวะ that เวอร์ found บู to ม put เยอะ them กว่า in a เฮี้ย situation เลย where they were looking pretty มึง good ดู to ดิ close บูมไม่ this one. ตอนหนึ่ง Will เก็บ they hold 3 on? เก็บ 4 เก็บ Now 3 though, เก็บ 4 direction of the บ้า drift เปล่า for Famous can pivot for a lot of information on this A side if they want to use it early. DRX trying to play it round to round as well, recognizing this. So with the current player's position จาน now, มี free คนหลุดจาน Yeah, this is cheeky, จาน but spotted. breaks Has the to get camera. out. Thrown out from Bane. I wonder. elimination ยังครับ this is a group stage ครับ Must already have gone Not up elim. through long. When you hear a drone going through garage, Take flight. I'd imagine, at the very least with the players there, maybe looking to put a roadblock, barring Famous, who might be able to slip past. oh, there's still the camera. Oh, bit of a difference though. Traces เก็บ through the แผน wall. แล้วโดน Not gonna do 2-0 นี่ much at that point in time. I don't know bro Xerxes.
This is where ดูไว้คอมทารอนยังดูแล้วครับเพิ่งดูไปเลยในสตรีม start to get all the information for the team to go get it together. Berserk, remember? ของศูนย์จริงๆป่ะดูดินมเย็นเกินไปป่ะ Does have the utility. Kind of sends it through and will find and collect onto its okay. Him and Estrella all arriving at the right time, right place. Yeah, quite unfortunate. And now the flank from Estrella up close and personal to Shiro. Okay. Slightly whizzed right past by. Yep, but I don't know of the universe that we live in where Shiro found a 1 versus 5. So not the most likely, but okay, don't tell me, bro. 1 kill. That's going to be Hunter's Fury. Well, it still is a 1vx. At least begins with a shock dart. And tries to position himself for more opportunities. Holds the angle, does find the first. That's crazy. Backs off into that's the next. Crazy. Holy shit. Close. If he found freeing there somehow and had a 1 versus 1 against Marco, and the Hunter's Fury. The aim is insane. Marco would have had to. ไม่ไปไหนหรอไม่ไปฉันไม่ไปไหนไปเล่นไหน That would have been his 20th. ไม่ถึงกูว้าว It sometimes make it workable. Famous, unfortunately, not able. อยู่ห้องเหรอ And the rest of the team falling like flies, red and quickly rotated by DRX. Big Time did say that this might be the game of the season, or well, group stage, but big call. I would say it is absolutely delivering currently. Timeouts being forced out from both sides, but this is just the first one being called out from Boom. Deep in the map where a decisive blow. กลายเป็นคอนเทนต์อื่นเป็นคอนเทนต์อะไรอ่ะ Right, if Boom are able to at least get คอนเทนต์อะไรช่วงสงกรานต์ a breath to have the overtime as a saving grace if it's needed if DRX come back because they're starting to also figure out. ไม่มีโทรศัพท์ให้หายกูไม่ซื้อแม่งละเมาแล้วขับปรับไม่เกิน 5,000 ถึง 20,000 บาทคุกไม่เกินปีนะแชทสาดน้ำใส่คนไม่เล่นคุกไม่เกิน1 เดือนปรับ 10,000 บาท You gonna have a win, bro? Are you? A good contest and more often than not win them, but if it's the early explosions from เนี่ยมึงทำตัวแบบไม่อยากสาดน้ำแล้วมึงก็วิ่งออกไปเว้ยมึงได้คนละ10,000เลยนะสาดน้ำใส่คนไม่เล่นแล้วทำให้ของพังด้วย 60,000 บาทโอ้โหรวยนะครับรวยไม่ใส่หมวกกันน็อก 2,000 บาทขับเกินกำหนดเร็ว 4,000 บาทไม่คาดเข็มขัดนิรภัย 2,000 แต่งตัวโป๊ 5,000 คุกคามทางเพศ 200,000 นะแชทนะระวังนะแชทนะทำอะไรอย่างนี้นะใช้มือถือตอนขับรถ 4,000 นะครับจะวังนะระวังนะแต่อยากรวยก็วิ่งออกจากบ้านนะครับคนละ10,000นะครับฟรีๆถ้าเขาสาดเราอยากออกพรุ่งนี้ไม่ได้จะไปหรอเห็นคุยไว้อยู่อ่ะ No? Baited out by DRX as well, so that could aid Boom in some of the future rounds. But at least for now, DRX happy to slay all of them in full until Dust9 and a couple for themselves. What the fuck? Up for the triple. Just Mako left all of a sudden with a switch. Mako eliminates Shiro for now, and it's just Dust9 has to come up huge. 1v1, he swings out, finds the burst. Thrifty round picked up by Boom to reach map and series points. What did I say? When they turn it up a little bit, they somehow make it work, but not like that, man. Not like that. That's ridiculous that they're even able to get into the site. I mean, you've got the rotations here, you've got Bane finding stuff, you've got Freeing finding stuff. It's a 3 versus 5 again that goes the way of Boom! And Dust9, a player who has really not been here in this map to close that 1v1 clutch against Marco. One of the leaders in Pacific on the clutches. ไม่แล้วก็แบบเอ้าพี่สาวผมรอผมฟ้องตำรวจนะ10,000 นะเอางั้นไม่เป็นไรพี่เราคุยจบตรงนี้ 2,000 นะไอ้เหี้ยเหลี่ยมปะแล้วก็ได้เล่นน้ำด้วยโคตรเหี้ยเลย things off with a lot of C presence. Yeah, and rotations. Altorp's picked up Dust9 with kill contract. Don't know how trusting you are of that one though, Fair enough, but it does remove a player away. So kill contract pushed through, and it does capture. ว่าใครทำหรอไม่เคยครับการอุ้ยไอ้ดอทนายนะมันห้าวเหี้ยตอนตีวะเล่นชิวๆดิ Bring for some information down on low HP right now. Scattered to the wind is NC
Really low, but it's Spain. He hops on over. Oh my god! And tries to shroud a step away. Salvos even thought about. โอ้พ่อมึงเพื่อนเธอคนเดียวขนาดนี้เลยเหรอ Holding the off ankle, and he will slay him down. Hopping midair, and with this position found, that could very well be Spike. But the rest of the team look to prevent it from happening up towards a link. Yo! What the fuck? What are you? This flames up in lights, and it's just down Estrella alongside Mako. Comes in from the back. Yeah, the dark cover. He's got one available to try and assist, to try and help Estrella. Taking him down, 2-on-1 now. NC Slasher, he's done so much before. Can he do it again at half HP? Spotted up towards the top, but still working around the edge of this smoke. It'll fade soon. It's Mato they need to look out for. The wallbang punches through. Oh man, those trades that come on through. I mean, that duel in heaven felt like it lasted centuries, I almost feel like, but are we going the overtime? Fact that the gate crash out from Famous is just not expecting Marco to be that quick on the flank. That one looks a little bit rough there, not gonna lie, and DOS9 in the kill contract's not really working. Maybe needs to pull a page out of Meteor's book and shift to the right side instead of the left side that he's been favoring. Are they in the flow? So we go the distance here on map number 2 of Haven in this series. 12-11 and still in favor of Boom. เสือตั้งแต่สมองยังตูดเลยเชี่ยกับแพ้ Hard on that door to push us into overtime. เดินออกไปข้างนอกแล้วมึงก็เอาโทรศัพท์เครื่องเก่าไปออกไปแล้วก็บอกโทรศัพท์ใหม่ใกล้ฉัน That's crazy bro. Big stack of 3 towards the C site. Trips in towards the front of B that you can hope to spam through if Boom go there. And some information to be accumulated that Long is currently free. เกมจบเล่นเกมต่อไหมเล่นโอเคตัวปลอมมันไม่ออกมาเลย Yeah, a little bit ready. แท็กแซมมี่เร็วคือไงวะโอกาสทองแซมมี่แซมมี่ where you expect Boom to be. Forming to the next angles. ตาย Right there, Mako fully flashed in towards Shiro. มึงเอาเดี๋ยวถ้าแบบมึงถือโทรศัพท์ออกไปแล้วโทรศัพท์พังที่เขาซื้อให้มึงนะเว้ย Reveal his position, but he has the tailwind ready. DOS9 now coming up online. Does find the first. And looks for the next. He gets it. 2-on-2. Again, another 2 versus 2 situation. DOS9 still has a contingency wall. And the double tap online. Retake for DRX. Salvos and flashes ready. There goes contingency. Aggression. DOS9 looks to get sneaky. Wait, what? Right there, freeing, pushes into overtime, and the Korean crowd erupts. No! That one was cheeky. Freeing's able to get the 2 down there. You'd expect a quick shots out from the outlaw because DOS9, he wanted to get close with that one. Would it have been better for them to play a little bit more passive? นี่คือการใช้สมองแบบ1,000,000%ครับ Maybe. Would have been. Definitely feeling DOS9 hungry for a lot more, though. Yeah, he was not satisfied with his performance. He was getting the shots in that round. Oh just, my god. บีนถอยถอนหายใจเลยอ่ะคุณเราได้ไปต่อเพื่อน One of these scenarios where you find yourself in that spot, but as a player, you want to do so much more. Oh yeah, for sure. Got to work with the team. So we will kick things off with the first OT. You'd feel like as well. แต่มีพี่น้องมามีพี่2 คนครับ Really made this last half look. มีห้องเล่นกับคนดูไม่นะจุดเดี๋ยวมี It is a situation that Boom are not เอาเครื่อง unfamiliar เก่า with. ไปจุ่มน้ำให้ใกล้พังแล้วก็ไปโดนน้ำอีกทีโอ้โหโคตรเนียนอ่ะอันนี้เนียนจริงไม่คือถ้าใครเป็นตำรวจนั่งดูอยู่แล้วเป็นลูกตำรวจสวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัว Will เลย it นะ have been expected or not? DOS9's trying to assist it on out. Oh, with the undercut as well. It's going to do a little bit of assistance, but down to it at the end. DOS9 not able to stand tall. อย่าเพิ่งนับคนนี้อย่าเพิ่งเดี๋ยวคนนี้อยู่ from the crowd here. อยู่ไทยไม่อยู่ไทยครับสแปมได้ Esplex, but still off to the next. Hyunmin will be able to deliver. And DRX set themselves up for the map victory. You'd be reeling if you're Boom here after what you thought should be your map. จะเอาฉันขึ้นแบบ3 get into the หรอ third. I mean, these shots to come on out. Not really tradable properly. ไม่แล้วมึงไม่ปาดพร้อมกันให้หมดเลยวะ DRX really quick with it. And DOS9 caught out on the ISO, pulling out util. I'm absolutely losing my mind as well thinking about DRX.
Yes, we are here in S-Plex, and DRX คอนเท definitely นต์ looking บุ to ก push วั us ด into เอา a third สาด map. น้ำใส่เจ้าอาวาส And Boomman's back though on this ไอ้ attack เหี้ยตกนร inside. กไม่พอตกเข้าคุกอีกไอ้สัตว์ Bit of long aggression. Oh, an awkward spray, but Freeing is still able to escape. Look at the cavalry though. DRX are already marching back towards the A site. Gate crash contended with as well. Bit of HP losses on ไม่ both ก็เดี๋ยวจะ sides. กดแหลงต่อไง Full force is going through past the smokes, in with the stun and the flash out from Boom. A lot of exchange and utility, but Boom, undeterred, continues to push forward. Dust9 taken down. Bit of a trade coming out from Mako, and he continues to hold the off angle. Double found Hyunmin there, and that's gonna be 14 to 12. We are going to map number 3. Yeah, Hyunmin has really had a performance in that map. It just feels like these multi-frags upon multi-frags are really what has delivered the goods for DRX time and time again. And for Boom, I mean, that's a bit of a heartbreaker. You thought that they might be able to end it, but there's a couple of these rounds, right, where we're seeing huge individuals from the Boom members, right? How many individual rounds did we see from Famous to be able to bring it back? From Slash coming out, from Shira, from Berserks, and unfortunately not really from Dust9 there, because sometimes when those individuals are on an individual streak and no one is stepping up, you just falter. This is also a scenario which might be somewhat unfamiliar to Boom. Being on the opposite end of the home crowd right now. Back in Ascension, they had the entire Indonesian crowd cheering for them against SPG, now Nongshim Red Force. But against DRX, it's a whole different beast. Yeah, absolutely. I mean, you really got to think for Boom as well. They were getting a rhythm on for the second half. พี่จัดลองหายใจเข้าหายใจออกดูเหรอ DRX, เอาดีพี่ไม่เคยลองเลยนะมันคืออะไรอ่ะน้อง A really good challenge in a lot of those rounds. It was เหมือนไม่คืออยากกดแหลงเนี่ยมึงคืออยากจะโชว์ฝีมือสุดโหดอันใหม่ของเรานะเว้ยอยากจะโชว์นะอยากจะโชว์อันนี้ไม่ฝีมือใหม่ที่เราไปเรียนวิชามานะคือระวังตกใจนะครับนายมาเก็บมึงเป็นไง dog shit bro dog shit อยากตกเขียวแล้วดิคือทุกคนดูนะครับอันนี้คือแบบเล่นแบบไม่วอร์มนะเว้ยโอเคปะเราเล่นแบบไม่วอร์มเราเล่นแบบชิลๆจะได้เติมเซตใหม่ไหมไม่ได้เติมครับผมไม่ได้เล่นแฟนทอมอ่ะผมก็เลยไม่ได้เติม Warm up ไม่โหดจริงขอ28อ่ะได้โอเคเฮียอุ้ยเฮ้ยแฮกปะเนี่ยโอเคไม่นานแล้วมั้งมันยิงขนาดนั้นโอเค I'll teach him to respect จบแล้วหรอไม่ครับแบบ3ครับ Safety's off โอเคเขินกล้องอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรแล้วเนี่ยเล่นทีเผลอเหรอสัตว์เล่นทีเผลอเหรอ Enemy down ดูดิปาดแบบคมไอ้เหี้ยไอ้เชียไปเที่ยวหรือไปอ่านหนังสือคุยเลยวะพี่พี่โอ้กูรักโบเขาฝึกวิธีใช้โค้ดได้หรอโค้ดต้องยิงนิ่งๆครับใครสแปมโค้ดคือแพ้เสมอผมเห็นมาหมดละผมก็เป็นนะสแปมโค้ดที่ไรคือเท่ากับแพ้เดี๋ยวก่อนดูดิเข้าข้อแล้วนะ
มีใครห้ามกูไหวหรือเปล่ามีใครหยุดกูได้ไหมตอนเนี้ยกำแพงไอ้สัตว์ขอบคุณสำหรับความรู้ครับได้เสมอครับแม้จะไม่ค่อยมีก็เถอะนะคือในความคิดจานนะปืนโค้ดเป็นปืนที่กากมากเลยเว้ยซึ่งแบบมันไม่เคยเหมือนนิ่งเหมือนเดิมอ่ะนอกจากว่าเรายิงแบบใจเย็นๆทีละเม็ดทีละเม็ดโอ้โหไม่น่าเว้าเลยเย็ดแม่โดนลุม Who trained you? ผมจังวะ Now we're cooking. What the fuck จะไม่พูดพอเลยพ่อผมดูอยู่เอาขอโทษครับคุณพ่อสวัสดีนะผมคือจริงๆเนี่ยเมื่อกี้คือผมโดนปีศาจสิงนะครับถ้าคุณพ่อดูแบบว่าหนังเนี้ยก็จะรู้ว่าพอปีศาจสิงเราเนี่ยเราทำตัวไม่ดีนั่นเองครับผมขอโทษนะครับคือปีศาจวาโลแรนต์นะครับมันน่ากลัวนะบางทีครับสกินวันเดลอาร์เคนดีดแปลกๆว่ามันแล้วแต่คนนะเนี่ยแต่รู้สึกว่าบางสกินก็ดีบางสกินก็ไม่ดีก็ไหนคนนะอุ้ยเวอร์ปะนี่มันอะไรทำไมมันเล่นมาแชววะห้ามจริงพี่โอเค bro you do that that's crazy วาโลทำเพื่อนผมใช่ไหมคือมันคือปีศาจวาโลนะครับ Down and out. โดนลุมมาแชทเฮ้ยอัมแบ็คโบเวลคัมแบ็คโบแวร์ยูเพลย์สงการว่าโปร Hot shot. 5 kills remaining. See ya. ไม่เป็นสยาม enjoy นะโบร stay safe นะโบรเดอร์เฮ้ยมาแล้วหรอแข่งมาแล้วหรอแป๊บนึงเราจะชนะแล้ว3ตัวเองStill got it. 1 kill remaining. Finish it up. คุณแม่ฮะคุณเรียกแม่กูทำไม no one more hello my friend hello จานเอ้าแพ้ปะเนี่ยยังได้อยู่อ่ะแชทคือเห็นบ้าวิชาใหม่ผมมันโหดไหมเห็นไหมเล่นฮาร์เบอร์ตอนรับสงกรานต์เหรอยังตึงเหมือนเดิม It is concerning. I don't know if they can run the Phoenix again. It has its limitations. It's one of those things where this is the special thing about Valorant.
you load into the agent select screen and you could see something completely new from your opponent โอ้ว่าไม่เคยโหดแบบนี้มาก่อนคุณรู้ไหมผมโหดเพราะอะไรผมมีความลับที่จะมาบอกพวกคุณ But then that power fades away when you go into the next week or you go into the next opponent, the next competition. สวัสดีครับสวัสดีครับคุณลิโก้สวัสดีครับแฮปปี้สงกรานต์นะครับผม What it does badly, and that's exactly what PRX did against Boom the last time they played this map. Yeah, that's what made me ใครจัดที่ยิงลงบ่อยๆขึ้นมานะโอ้โหความลับผมเนี่ยก็คือ So if you run this again, I need to see what's changed for Boom. Viper V3 Pro Sentinel Edition ครับผม So you're okay to run the same. 28ทำไมอ่ะก็กูยิงชนะไม่ใช่หรอ Fix your own mistakes within that. คู่นี้ให้ใครอ่ะให้บูม I also think they could just swap back to something a little bit more standard. ใช่อย่าลืมโพอย่าลืมแทงนะแบบ3นะ Jet, where he's been so strong, where he can use the off a little bit more freely. ฮาร์เบอร์ตอนรับสงกรานต์ But honestly, I have no idea what to expect. เมาใหม่ I mean, I think you know ใช้มา something สัก like พักหนึ่งละ that ใช้มา is สัก it พัก can ห only นึ่งละ work once, and then ไม่ once you เข้า do it, มือ it's ดี not อ่ะ gonna พูดเข้า happen มือ again. But looking at where both of these teams are at this point in the รีวิวยัง stage, I รี feel วิว like ไปแล้ว going รอ into คลิป Ascent, ปล่อยค they're รับ gonna experiment แป๊ a บเดี bit ยว more. They're not gonna be ใช้ like, มาสักพักหนึ่งละ it didn't แต่ยังไม่ได้บอกว่า work, รอ let's แบบ just go ลอง back. ฟีลลิ่ง I feel อ่ะ like จน they're แบบ gonna เชื่อ do มัน it ได้ even วะ more because this is the prime time for them to be able to อา experiment. เซนหรอ Alrighty, โอ้ we'll see in ใหญ่ terms of แดก agents เนี่ย what these teams are going to be bringing out. DRX are sticking Oh, to yeah. their guns yet again, freeing on the Yoru for the third map in a row. He unmin on the primary duelist, and they're keeping the majority of the rest the same. Bane on นี่ใช้ Taylor วิสา yet ไม่อยู่ again. แต่ไฮเปอร์สปีด Boom are playing the sort of what we would เป็น call แบบ the ใช่ป่ะไฮเปอร์ส updated ปีดได้ meta หรอ comp. ไม่ผิด So we have Sova, but ใครว่างๆมันเล่นน้ำห้องจัดได้นะครับ by swapping out ไม่ the นะ Killjoy, ไม่ the most meta, and of course Yoru instead of the Jet. ที่เล่นเล่นแมตช์เยอะ It's ๆ one คื of อ my อัด favorite คลิป comps at the moment. The way RRQ play it, ไม่นะคือวันก่อนหมดเลย They also get to start กูเพิ่งอัด defense คลิป here. เมื่อวาน Keep in mind, guys, DRX has chosen to start attack here on Ascent, so they have got to have a good game plan and get off to the races here. Well, I think that is ต exactly ลับไป what ไหนใช้ they're ด่าน going to do. ใช้ But ด่าน let's ได้ see เห็นอยู่ if Boom ขอ can ห้อง manage น้ำ to แป๊บ make นึ a งไม่ comeback พูดชี้ as we head into Ascent, ห้องน้ำแบบ our final map of the day. We're going to toss it on over to your casters. Whack and เริ่มแล้ว Komodo. อย่าลืมโพอย่าลืมแทงนะครับ Thank you How very to much, membership Mika. Big budget time. at And Pilski, yes, this is going to be down to Ascent, where Boom will definitely get tested. A map which DRX has been known to innovate things. They played this last week against Global, and it looked darn near great. Yeah, I mean, for Boom, right, like, this is a different look, though, right? Very different. Like, Famous, is he going to be able to play the Yoru the same way? They're ultimately getting up to choke points and then popping on out. Not really, you know, it's a single duelist on this look where you're not actually getting any camera information as well from a Sentinel, for example, like Berserks is moving on towards his Vice. And DRX already starting off with a Straya solo, essentially, towards this B site. Yeah, striding in. He might find himself pinned down somewhat, though, and the salvos will flush him out of position. So, kill quickly found back from Famous. NC Slash Up does have to think better of just sticking out in the open for this duel. Wants to spot out what he can with the drone. And this is where it comes down to a bit of this mid-round decision-making. Famous stuck down now, especially with the flash at hand. Berserk's trying to bail him out, but unfortunately smoked off. And quick to the smokes from Mako as well. Now you've got CT blocked off. Are you going to keep your 100% Ascent pistol rate for DRX so far? Or is it going to falter here and you lose this 4 versus 3 advantage that you have sniffing out the rest of the site? That no one is there. Now it's going to shift into post plan. No more util, at least until the salvos come back up. The Boom looking to gather a little bit more space, starting off with DOS9, who he knows he's been having a rough game. Trying to step up now. Flash out. Push on forward. Re-smoked stairs, though. That makes things a little bit more tricky. DOS9, additional support, smokes off Boathouse, but that's when they double peek together. Bane in for the trades, Hyunmin for the next. DOS9 now up from stairs. 1 on 2. 80 ป่ะ Plays up around รวมแบบ dice. Wait, self-salvo just to beat him out. He had no idea. Bane, what was that? ฮะ เรอัลมาดริดอาร์เซนอลเทียไรทารอนอาโอวีเข้าเพลย์ออฟและนาวาโรและเข้ายัง กำลังตามไปเดี๋ยวเจอกันเพื่อนนะ It's gamer IQ. พร้อมๆกันเลยครับ Opening one though, Shiro. ปีนี้ปีสีแดง and Famous caught in a นกเหยี่ยวแดงบินถล่มเวหา DRX picking up the pistol here. A good idea in how they แม่ง want to ซาวู navigate ตัวเอง that โค one. ตรบ้าเฮียปัญญาอ่อนสัตว์อะ To extend แผนอะไรวะเฮีย I mean, what the fuck I'm hoping that, you know, Boom were able ให้ to ผมเป็นพบเป็นแทง shrug นะแชท off the tail end of Ascent, of Haven rather. Certainly have to. 88โอ้ก็หนักอยู่นะ Well, they should be familiar with playing against Paper X just before. They did suffer a bit คงคิดว่าแบบไม่น่าวิ่งใส่บอมอย่างเงี้ย first and แล้ว third ไม่คิดว่าแบบ map, but now จะวิ่งปาดเข้ามา
got freeing with just the ghost to make a bit เถื่อนดีว่ะชอบอ่ะWalk on forward, get crashes away. Yep, using เกม himself ผี as a เฮีย human drone. วาโลเป็นเกมผี Twice now, fully rotating on over. They will still hover around the A side. DRX not making a single peep. It's not a bad idea. You've just got the lesser pistols. แต่ชอบเซนเซอร์กับเซนเซอร์ you know, steal around like that one. Try and maybe ชอบเซนเซอร์ V3 มากเลยมัน stealth โคต drone that goes in towards the รคลีน side. อะแบบ One player in hell. DOS9 might have been spotted, Jenny. Okay. No, never mind. Wow, he actually managed to get away from it. Can they get both guns though? That is the question right now. One towards the generator, the other one towards short when they go for the rotation back towards B. แล้วพี่ไม่ลองใส่หมวกดูครับแสงมันสะท้อนผมแสบตาได้น้องเดี๋ยวพี่ไปใส่หมวกให้เอาไหม Oh, as soon as Berserk tries to peek on forward, it's going to be Bane. น้องอย่างพี่เป็นแรปเปอร์ไหม Now Estrella marking down the further rotations a little bit. ได้ตั้งค่าตัว calibration หรือเซอร์บ้างไม่ได้ตั้งมันจะตั้งจากเมาส์เก่าอ่ะดิ Smoked off, and that allows for DRX to get the spike. สงสัยซูซายตัวเองได้ออฟไหมไม่ได้ครับผม DOS9 attempts at something up his own. It's got to be DOS, doesn't it? Has to. อย่าบอกว่าโดนอีโค Delivery, well, specially delivered. Yeah, and the salvos to buy enough time to try and start to get this Oh, plant down I as saw. well. Yikes. Okay. Dicey situation, but DOS9 for the wide swing. Does suffer a bit of a tag, but in with the support. Unfortunately falls. That's the rifle gun, but Famous still picking things up. Close range now, pistol for pistol. Wait until Famous picks up the Guardian. Estrella One tap. Looking for the timing on. Find it at the end. And once again, the Korean faithful support their favorite team. Yep, the crowd is certainly elevated today in this series. They're happy that we've got a pretty good one, I would say. The comeback on the last map, DRX, I'll call it a comeback because the whole Let's go, boy! Looking to close it out. A couple of good shots and allocations into this จะ round ลอง for the โยรุ DRX ปล่อยวาง guys จาก as well. ท็อปมิดไอเอช็อตมาโคตรดีอ่ะ Berserk's pushing จะไม่ short เล่นโยรุเลย to การเล่นไม่เป็น timing or retrieve weaponry. เล่นอย่างยากโยรุอ่ะ A little bit awkward there that he gives himself up because you think about that, if that was a proper 5 versus 3 on the retake, it probably could have gone Boom's way. Very close to it, at least. Yeah, now it's going to be the buyout for Boom. It's going to be the bonus for DRX. Estrella going to be dealt with accordingly quick. For the punish. Hyunmin, though, trying to get ahead as well, but now with the sheer wall tripped up, this gives Boom a bit of a chance. Berserk to hold the off angle, Sheer with the additional support. Even with the blind side, it doesn't phase them. Yeah. Just Bane left, and only a ghost. Only needed for the one though. ใช่คือตอนแรกคือจะเป็นทันแล้วนะ Good แต่โควต้า aggression สีแดง from a Boom คีวัน that มันเอาไป time, ก่อน not เนี่ย scared away from any of those duels, คือ getting ใส่ in front สี of a แดง little bit of that เลขแบบ utility ว่า that สี DRX เลข are trying to โค้ throw ดเลข their มันไม่เหมือนกัน way. เนี่ย But all in all, these are the sort of rounds that we do wait for, right? The ebb and flow of map like Ascent, especially just any game of Valorant. The big rifle rounds. And for me as well, when the ultimates aren't really there yet, because it's going to be some good ideas, some good coordination, ที่เบอร์โยรุ adjustments. ชอบอ่ะถ้าเล่นไม่เป็นเลยโยรุอย่างยากเลยชอบแฟดเพื่อนไอ้สัตว์ Yeah, I Especially mean, keeping our eyes Let on now Bane and win. Estrella. yeah, Bane one away from the Armageddon. Though this time a challenge Boom in bam, towards boom bam, A mate, main mate. for the Boom squad. Bane and Estrella repeatedly creating pressure. ขนมไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนขนม Boom honest, but yes, A main in contention in with the salvos. NC Slasher for the peak. And now you've got numbers, so you don't necessarily need to sacrifice anything as Boom. Successful trade. The sheer wall tripped up as well. Yep, just baited out. Fantastic. ว่าโลปรับกี่เฮิร์ตครับโพลิเลตเมาส์เหรอผม 8,000 เลย Heat on โปร over. V3 โปร Try อะ additional support. ถามว่าจำเป็นไหมไม่นะ Always hungry. แต่ว่าไอ้เยี่ยมมีก็ใช้อ่ะ Check, but Yeah, he stepped out before the flash had really bloomed. Unfortunate. not quite the situation you want to find yourself in if you are to Thatcher take law, these Thatcher full law. rifle rounds. Yeah. DRX on the other hand. You already knew that NC Slasher was here too. Yes. การมี Happy แนะนำ capitalize น้ำหอมไหม on the อุ๊ย situation, knowing that NC Slash อยาก is ได้แบบ somewhat alone, but Shiro has แบบไหน arrived. ครับ Unfortunately, though, ไอเรามันก็บ้านน้ำหอมเลยอะดิ utility will not allow him to come onto the lines. So this is a Boom that has been knocked off balance. Can they recover? Good shock dart. 30 seconds left. แหลกปั๊บต้องปรับแบบทันไม่แหลก Though as Boom. เกมหรอหรือว่าอะไรเมาส์หรือว่า Armageddon as well, just to secure the round. Don't mind it. ทอมโสด Force Berserks into a save here. Just a couple of moments in that round. I mean, Boom, they looked like they were going to be able to hold down Ah, man, A I'll be and that silly, really, you know, Mahab. stick it in the challenge, but call it, I don't know, a 13-1 need, a desire For to real, close around, bro. to get hungry,
to still challenge in this one. Famous goes a little bit too early and gives a bit of stability for DRX in the 3 versus 3. บอลปาร์ตี้ถ้าไม่ได้ของนี่เปิดแค่เสียงได้ไหมจัด โดนเปิดอะไรก็โดน Certainly. แหลกขึ้นนิดนึงเหรอจัดไม่นะหรือว่าไม่ได้สังเกตนะไม่ได้รู้สึกแหล Having ก played this map just from last week, looking a little bit warmed up. I would imagine though, Boom leaving this intentionally open from the map veto, that they have something prepared, especially given the composition as well. Yeah, That I mean, said, Boom got to pick between this and Lotus, right? So they'd be feeling a little bit more comfortable in their preparations on this map as opposed to that one. I want to see them, you know, coming with more set plans to dismantle more of like the utility that DRX is providing, especially towards B main, because that was something that Global struggled with. Estrella once again with a sheer wall. ต้องกินทนคือจัดแนะนำเป็นคลีด Gonna be a cheeky peek if you want to ของกุชชี่ก็หอม Not quite, not แต่ก็คือแบบพวก Yeah, no, I think better พวก of หอม it. ท Don't น want to ท see นอ่ะมันต้อง situations เป็น where Boom are giving into DRX, like giving DRX ออดา favorable เพอร์ฟูม doors, อ่ะ right? คือน้ำหอมเราซื้อเชื่อมันจะมีระดับแบบถ้าเราอ่านมันจะเขียนเป็นภาษาฝรั่งเศสเป็นออดา something แบบออดาทอยเลทออดาพอร์ฟูมอ่ะจะหยุดทนนานสูงครับ Real patient แต่มันก็มีหนักกว่าพอร์ฟูมด้วยอันพอแต่ว่ามันไม่จำเป็น making it a กลิ่น little มัน bit จะแรงไหม easier for an eventual hit. คือถ้าซื้อน้ำหอมให้ไปดูตรงนั้นก่อนว่าแบรนด์ที่เราซื้ออ่ะมันเป็นแบบ refreshing those ขั้น smokes, ไหน and อ่ะ it does. แบบกลิ่นน้ำหอมเขาใส่ไปขนาดไหน to keep doing that. Meanwhile, down into pizza. พี่จัดแรงนะครับตอนนี้อิ่มหนึ่งครับ Famous timing to start to figure out if it's going to be A or if it's going to be B. Sees the bodies in through market. You're incentivized to kind of help the team here, and you can't really get out. Needing to Famous. He does. Sheer wall somewhat helps him stay alive, but that leaves Berserks alone on the site. Shiro now coming in out from spawn. Famous finding a frag of his own. ที่เหลือก็ตามกลิ่นที่เราชอบครับ DRX แต่ว่าไปดูตอนเราซื้อว่ามันเป็น just ขั้น like we saw from before, ใส่ but in a different มัน site. คือขั้นไหนอ่ะ No, you do really. ถ้าเราซื้อน้ำหอมแล้วอ่านขวดมันจะเห็นนะมันจะเขียนไว้ข้างล่างแบบเป็นภาษาฝรั่งเศสอะแบบคำที่อะไรไม่รู้อะ He finds the swing. Double spray found, and Shiro for the final เอาแบบไป trade. เล่นโยรู้ดีกว่าเยอะหรอ Not able to communicate Oh, that one feet quickly up, over they towards hold it. Marco to Come on, try and get they hold me the in court. trade, unfortunately. But that ว่า one ที่แรงเขี going ยว the เหรอ way of the Boom guys. ได้แว่นมาจากไหนล่ะครับโบแว่น utility as เก่ามาก well. แล้วบัดนี้ Getting all the จะ information ได้ on มา the ตอน back of dimensional drift. This one, a little พี่ bit เทคให้ narrow มา focus was Berserks up to the laneway, but when the plant, starts to be established, there's no immediate trade to get out on towards the Famous there, and then it's a good double up from Boom. So, backwards and forwards are fair if you want to continue to go that way. I'm still looking to see, for freeing how this Yoru works. I think that's the big question is how is freeing's Yoru going to work? Because you've pulled him off the Teo, and in this round, he's going on a solo mission to find all the info for the team, and they'll collect back at B. Hyunmin now comes in with the blitz. Oh, Scouting shit. found by freeing Hyunmin to ถ้าผม knock ถ้า and ผม strike เจอ all of พี่ it จ้า down. เอาถั่วไปให้ได้ไป Probably the round. Quick ไม่ reaction เป็นไร from นะ Boom น้อง though. Famous might be nearby with an outlaw, but ขอบคุณนะ is that going to be enough? It still is a 3-on-5 where Boom have the better weaponry. They're trying to at least find some numbers here. Yeah, but it's a 3-on-5, man. Oh, not even the head. Hyunmin slices and cuts him up instead. มีเยอะแล้ว Z Slasher now possibly just to hold for the exits. But even then, you gotta be careful. มาโกยยิ้มมาโกบอกแบบนี้พวกกูกินแล้วมั้ง Somewhat rocked. It is rather early, but considering the fact that they are playing in front of the opponent's home crowd, you gotta imagine there's some effect there. Well, I mean, this sort of round shaken up a little bit by freeing on the dimensional drift and just getting in towards the site. You're not looking at the right spot. โอ้โหมึงเปิดซะหล่อเท่ไอ้เหี้ยมึงยิง Slasher เลย to เนี่ย stabilize. Came close to it. 4 versus 2. These are the sort of rounds where if you are ปิดยังหล่อเลย DRX on a lesser equipped buy, like having something to catch your opponents off guard is gorgeous, right? Hyunmin gets in, gets all the shots, really just locks down the site, and then the round's done. Like, it's 2 versus 5, you're looking to peel away, save your guns, do some more damage. It kind of is what it is, but you're setting yourself up อยากเป็นคนสำคัญแต่เป็นได้แค่คนสำพองลองแข่งคือเหี้ยเนี่ย utility early, and this sort of round, if you draw out those ถ้าแข่งทีมวันไหนครับแข่งทีวันจันทร์ครับเจสซิตะ this round, because Boom, they're not fully equipped. If Berserks is somehow น้ำชา able น้ำ to เปล่า bring them down a size by เค้ก getting
โรดเค้กส้มโอ้โหแล้วมีใครเล่นน้ำไหมข้างนอกพี่ทำคลิปสุ่มทุกเอเจนต์เล่นในล็อบบี้อิมได้ไหมครับได้ครับแพ้เซตาแน่เหรอไม่แพ้ทำไมแพ้ยูสุยูสุไม่ไปเล่นสงกรานต์หรออันไหนยากๆฮิวมินให้ตลอดอันนี้ก็จริงนะเทนนี่สวัสดีครับจบนี้สุ่มเล่นเลยก็โอ้โหเอาสุ่มเล่นเลยเหรอวันแรกเลยเหรอMuch do they think they need to invest remaining in this round? แน่ยูสุแน่ They're thinking, they're scratching their heads.ไม่ได้The problem is it's just Berserks here. That's right. That's exactly what it is. But Berserks still could do some damage. Shiro in with some ult as well. Yeah, this is a heavy investment with 20 seconds still to go. Berserks has Thorns. Trying to play around the time. NC Slasher in with the Armageddon as well. Thorns might aid him. Berserk still trying to stay hidden. But the blind works out great! Takes down Mako, and all of a sudden, Boom find themselves at a worthy head of a potential Thrifty, down to a low HP Bane, and Famous will be the decider. Yeah, I think the question I was posing to the teams is how much do you want to invest in that round, right? DRX with the heavy equipment, the more powerful guns, they've got an ult of their own, but Boom, a lot more ultimates to invest in. If the round doesn't go the way they do invest it, it would be really unfortunate, but the fact that the timing feels right, that they need to, the fact that Berserks even finds the first shot from the ledge, and the rest of the team, you know, it works a treat, right? You've got what? Steel Guard and Hunter's Fury and Armageddon to come away with that round there. You do like to see that to keep this one in a good contest state, and now there's an operator out for Famous. Now beginning to peek out to สุ่มทุกตัวเอเจนต์ชนะได้ให้50บาทเอาดีคือแบบว่า1เกม50 บาทเหรอจริงตัวนี้ขี้เกียจเล่นจริง And if he's by himself with no bailout strategy, it'll be awkward. So I would say a little bit lucky that he isn't targeted there. But the fact that you're overlooking Famous' operator line where you already had the sheer wall, that's a little bit of a no-no. Yeah, DRX had no idea it was an op, and they were thinking that possibly, you know, it might have been the over-rotation onto the A site. So now they're being kept honest instead, especially with the dimensional drift. There's nobody except Estrella on towards iPhone 16 Pro Max น่าสนใจนะถ้าเขาสานเราเราทำเสื้อมาเลยได้ไหม And C Slasher and Berserks will ว่าถ้าพี่สานผม chime in. And they already knew where Estrella was, right? He was ผม just ขอ spotted iPhone out 16 by Pro Max the 1 เครื่อง ult อันนี้ over กู at วิ่งออกจากบ้านเลย Famous. And with 30 seconds to go, you know what this is. It's podcast time. 30 seconds to just do whatever. For DRX to truly น่าสนใจนะ start an episode where they kind of talk things over. มากกว่ายิ้มก็ตอนแรกมันยิ้มมาก You get into this sort of pretty impactful round too, right? You've got the Steel Garden still, you've got the Armageddon. These are some components that you can just get into the B site real rapid. Seen them do it before. วันนี้มัน Ascension คลองเหรอวะ Now that Boom have this operator in play, you're going to have to off-put Famous on the line first. One thing DRX did last week was salvos in B main, and instead of the sheer wall that he often puts down, it's the arc rows to flash anyone who might be, you know, famous maybe. Going for any little look in towards. อันนี้คืออะไรอ่ะมันเหมือน Could be potentially, but of course you don't exactly have the Armageddon just yet. ที่ไหน Get on the line though. You เป็นแข่งพรุ่งนี้ไหมครับเป็นหน้าแข่งวันจันทร์เหมือนกันครับ Berserks has got to set up on his own. Yeah, this one will be interesting. See how DRX want to try and เดี๋ยวใส่หน้าจะไว้ใหญ่เลยให้เครดิตเอาดี a possibility. Famous looking to repeat. Says of his own. Oh, he couldn't get out. Man, look at that. Whoa! And that's going to be now onto the frenzy. He still gets a two kill. มันไม่เหมือนร้านเราเลย So that's 2-4-1 now. Bane looking to recover. หรือว่าบูคือ G1 ต่อไปวะ But they can't get in. Feels like they have to keep going in, but yes, they can't. Been blocked off. Especially with that sheer hand, so Mako looking to take things into his own hands, but the Thorns will burn Estrella. Mako in with the Stinger, tries to go in for the CQP, but it's not quite meant to be. Gun barrel spotted, by the way. Bane now. อ๋อถ้าเราจะมีวัดใช่ไหมคิดอยู่ครับว่าจะไปดีไหม angles on over onto CT where he knows the next threat would be, but the numbers not quite favoring him. Boom will find the lead.
good patience at the back of sight there as well, not to overextend and potentially give it up. And then the call for the double swing, nicely done. As Boom will take the lead. Famous a little bit unlucky that he wasn't able to gate crash out of there, but it feels like to me, audibly, they've heard it and then it was kind of cancelled, right, by the stealth drone. So maybe they like expected him to have gotten out of there. Regardless, he navigated it well to be able to escape from two and. ทำไมโซนเราเปลี่ยนมาแข่งสุกไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ก่อนแข่ง Now a timeout from DRX. ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่แข่งเสาร์อาทิตย์จันทร์ก็ไม่รู้ทำไม And going into a proper bye round could be a ฝ่ายช good นะ one สักที for เป็น them เล็ก to keep things equal. It really is such an incredible storyline though for Boom to come all the way up from Ascension, now challenging DRX on a map which they, you know, เขาพนมมือแล้วเขาพนมมือแล้ว stake their claim to this entire scene. The big difference though in how Gen G have been playing and Boom's idea against them. Okay. It was quite targeted, right, in that Phoenix? Gen G game. Against Suggest, I'll say it real. I'll say it. Go for it. And in this one, when it flips over, I don't think you're going to be able to do the same, right? And it's a completely different agent comp for Boom, so they do have to tackle it a little bit differently. Agent comp, different opponents. คู่แรกหน่องชิมชนะ Different day in the office. So, big day in the office. Yeah, for sure. One of these teams will continue a flawless run in the group. Only one. But now, though, on the back of that timeout, folks, see what DRX are going to look to come out with. Some mid-control from the drone, answered in spades by NC Slashes up through short. Two. They're quite close as well. ทักกินผลไม้ไหมครับ Back just a little bit. ผลไม้ Yeah, trying to make their way out of these กิน dangerous ผลไม้กัน spots, ด้วย but นะ still Gunman has to pin down. Now into the side, especially with the Armageddon at play. It's going to be trades for days. DRX though, หรือว่ามันคือ themselves in a Korean favorable Core position เกาหลี now ส with อง the ทีม numbers at hand. Berserks. นี่วันวีทูคัทวันวีทูคัท But he's finding corpses scattered everywhere. Maybe with a peek off from heaven, but you've got to be careful with how you're isolating these angles, especially thinking around hell. Well, generator was cleared. Now checks into hell. Spots out freeing, but a little bit too close. All the trades. Freeing had an option there as well. If the shots started to go haywire, you can get out of dodge and play with his teammate. They could, you know, call to swing together, for example. โอ้ยมันสูสีจังวะเฮีย Tied up on the back of that time out. Great shots to come on in. I think just being aware of all of the trades as DRX there, making sure you're all watching the angles and being in a situation where you can go for the trades as well, right? If you kind of bait your team and you don't immediately look to get that trade, it goes a little bit differently there. A quick round picked up now. Nearing the end of the first half, DRX will continue to buy back up, freeing onto the Stinger and a quick scouting mission down A short. Yeah, what we find right now as well, because some Vice utility is around this site. That's going to lock out Famous from going for a challenge as he's salvoed away. Still got the Arcros on the site though. And they've heard exactly where Mako is. In with the Arcros flash, but trapped down inside. And Berserks manages to, well, get away with the door broken. Spike planted. And no ults really for Boom to be able to get on in here. Also for DRX to have some utility ready to let rip. Mako looking for the right opportunity to send that flash, and there it is. Salvos now for NC Slasher. Trying to flush them out of position. DOS9 with a flash of his own. Had a wall bank through, and Shiro looking to take more space down in. Hell has been cleared now, watching out for door. Human still able to cause some havoc. Towards the next spots though. It's up towards A main with freeing on that Stinger. Boom should be able to body block most of the shots and get the spike into at least half. And that's going to be Estrella now coming through. He's got and he's gotten the fights. Wait, a triple kill down at the end, but the spikes? It was denied. Not defused. It was denied. That had to be the legitimate millisecond of millisecond by my eyes. Unbelievable. That is absolutely crazy trying to trace that last one. I mean, the reveal on towards Vayne to get that one. Caught out there for Hyunmin. How has he managed to win that one, Australia? It's criminal. Just like oh my god. He's able to put up what the fuck? Clearing out all the angles. It wasn't the millisecond of the millisecond. It looked like there was a little bit more. เซเว่นมาซื้อแซนด์วิชมาเอาไหมเอาก่อนเลยดิ Absolutely close. Wow. And now
not letting go of the button. It's going to be DRX once again back into B with this same default. Boom, though, having dealt with it, now looking to trip the sheer wall. Oh, Famous wants to go for this B main play. มันไก่ทอดมาเอาไหมเอาไม่ให้เอา Not the best สกิลเคฟซี equipment อ่ะ so far, though. Yeah, it has a bit of a different flavor on it. No operator. ปกติเคฟซีมากเลย Looking เพราะอะไร a รู้ little ปะ bit cheeky. ล่า Might สุด hurt a กูไป hop. กินมา We'll see. แล้วมันเป็นรอบแรกในชีวิตกูที่กูได้กินเคฟซีร้อนๆเว้ยแล้วมันอร่อยสัตว์ร้อนๆอ่ะ So that's a fully blinded near side of DOS9 now, still finding the torso of Mako. But on the Flashes side, off his own as มัน well. เขาเพิ่ง He's ทำเด็ด looking อ่ะ for more. ไม่อย่างอร่อยอ่ะ Famished, but unfortunately punished for it. And C-Slasher now โอ้ has น่าเอา to นะ hold down the site, sends out the Armageddon, and that's going to be DRX looking to get the spike down soon enough. Pop flash out from Freeing, but it's dimensional drift from กู Famous อยู่ to หน้าปัส counter. ลีนะกำลังส่งไป ขอบคุณนะโบ will have the ult, by the way. Gate crash noted. Shiro looking to sneak through, but Freeing, what a flick! Takes down his opponent. Steel guarded now from Estrella, just to keep his opponents honest. Freeing then swings out, finds the other frag. The final player left. Berserks, shotgun challenge. DRX collected the first half. ทำไมกูได้รอทุกรอบไม่คือจัดปกติสั่งมากินที่บ้านเนี่ยไม่ได้กินที่ร้านอ่ะแต่รอบนี้คือกินที่ร้านโอ้โหแม่ง The โคตร judge, กูดอ่ะ you know, gets it started. สงกรานต์ไปไหนพี่จานเพนมาดีครับพี่จานไม่ได้ไปไหนเพนไปไหน There as well. I was ไป thinking เที่ยวไหน myself, ครับ you know, an Armageddon can be really powerful. It's got that wind-up time. You can get เกม traded กิน if ที่ you ร้านอ try ร่อย to สุดอันนี้ bring กู that เข้าใจ one ประโย out. คนี้จริงๆนะ And at the end for Berserks, I mean, unfortunately, ได้ into a ภาษี player that ที่ has ทำขึ้น shown มาเห็นละ all กู the ละ guns ท้อ are มาก removed เลย from both teams. ไม่เห็น Steel จะพูดเลย Garden กูเห็นแล้ว is กูท้อ invested. Bit unfortunate there, but 7-5. Pretty close. Not exact. ยิ่งเห็นยิ่งท้อ Now on the flip up as well, right? Gonna have a bit of a different look for DRX. How is this defense going to look? ทำอะไรขึ้นภาษีอยู่ได้นั่นแหละวันๆ If last week is any indication where they had a well, I don't want to say flawless because they only played like 4 rounds. 4 rounds, yeah. 4 rounds. So not too much revealed, but it still is a really good indicator for how DRX might be able to ได้ play สั่ง out ชุด this แม็กที่มัน entire ได้ของไม map. ค์ครับไม่มันเท่าไหร่อ่ะชุดแม็กอะ Had แฮ the ปปี้ lead มิว at วะ some point, but now ตั้งแต่ภาษีไม่ let it จ่าย slip again. Well, I think for me as well. เข้าสั่งอีกแล้วไปเล่นวันไหนวันนี้หรอ Duelist approach for Boom is how are you going to be utilizing Famous Oh, on this Boom Yoru is to clear a lot of the space to dive in towards it? You know, are you more going to be relying on Shiro and NC Slasher trying to set you up and have Berserks to be able to do something as well on the Vice, right? When the Thorns and the Flash is going to be available, or is he really just still going to be playing on towards this lurk role, the likes of what Estrella was kind of doing a bit? There's options for sure on this agent composition. But this is the first time that Boom have deployed มา it. ขายต่อได้ไหมถ้าเราได้ของแรอะมันเป็นของแรปะไอ้กองจุ่มอะ That remains to be seen. We're seeing the difference between, you know, the double duelist and Shiro onto the Sova. Hyunmin still putting up some good numbers up for DRX. Meanwhile, for Boom, needing to do quite a bit as well. Shiro will kick things off with a Sheriff shot down mid. Which Shiro with the VCC Sheriff on zone the has Sova. the best crowd Don't want no util. And then to recollect themselves all towards A main. Pacific bro Salvo จริงๆครับ Secure พี่จัด wanted them enjoy everything else. enjoy On steady. Good dark cover actually from Marco. ดู Means แล that ตัวเอง someone ด้วย can ครับ sneak back พี่ in จัด towards ไม่รู้ one เลย if ไป they ไหน did want to ไม่รู้จะไปได้ pull ปะ off some sort of trap like that. And at the same time, for Freeing to go for a พี่จ๋าว่า cheeky สั่ง little ไก่ jump ตอนนี้ peek จะได้น้ำแทนไก่ just in case. Doesn't spot anyone out. It's all กลัว about ได้ finding ได้ out น้ำ where แทน these ไก่ players กู are ส่ at ง the moment. Boom have a player advantage. Exchanging information with the stealth drone going out ตบ as กันแล้วต้อง well. ไปกด So now trying to get the pinch on towards Freeing. They will find it. Boom. Finding ไม่คือ numbers มึง advantage ชนะแล้วมึง in โยน early พิสตอล parts อ of ย่าง the เงี้ย round. ฮัลโหล Marco Bane เดีย at เอ็ก this A site. See if the pistols are going to be able to do something in a potential Uh-oh. crossfire or not. Or they're going to find themselves in a bit of a hairy situation. Maybe able to flash themselves out, but unfortunately, the angles all fully Not bad covered shot. by the Indonesian fire squad. And I do believe, unless Australia comes out with a 1 versus 5, this will be DRX's first descent drop for a while. And the pistol rounds, then make it 5-1. No, you're going to mar that perfect pistol round record? Estrella, you got to do it. Keep it a perfect 100%. The time's on, though. Yeah. Oh, God. And Famous is slowly creeping up from behind as well. Just don't try and go for a knife and whiff it if you're going to do that. He's going for it. He's going for it, and he does! Fully backstabbed.
Inside. Piss around though for มึงออกไม่ได้เลยจากสนามไอ้เฟมัส but I think เกาหลีเขาลุมมึงแน่ that'll give you a little bit of a chuckle. ถ้าเราวันไหนวันที่ Good 14 ครับ plan วัน from จันท them ร์ครั to บ go strengthen numbers at the top of mid and good patience throughout the round as well. You know, just making sure that they're all having the time to discuss how they want to adjust around the site. I love to see him in high spirits, but yes. ทาราเลโลทาราล่าวิจิตแจ๊ดเหรอจิตแจ๊ดวินบอกทำไมดูเอลหลายคนย้ายไปเล่นสโมกเหรอไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันวะ จะเฮอะไรนักหนากูรำคาญอีโอกอเกายีเหนือจากปากคนที่ไลฟ์อยู่ Gonna fall on back, make sure that there's no overextensions here. These are the sort of rounds again, you know, you just want to see Boom kind of 100% them as a round like this should go. Wouldn't mind Shiro picking up the orb as well and maybe even be going for a plant, get closer to a hunter's fury real early on in the piece. Talent exchange and Boom find themselves in a position towards the Australia takedown. Oh, and Hunmin actually tagged up by the stealth drone. Position somewhat, looking for a potential right click. Big rotation, everybody from DRX here. Fully noted right now as well. Boom, what a mid-round call. Yeah, just get out there. Famous, happy to stay as well. Free. โอ้เฮ้ยปืนมันดึงช้าเหรอวะเพราะแอนิเมชันน่ะหรือว่าไม่เกี่ยววะ And then they mid-round back in from market through back to B. Well, denying Hyunmin any opportunity. Yep. And now freeing just with the classic and a door closed to see what he can potentially do. โอ้โหมึงลงทุนเยอะจังวะโอ้โห Kick the door down. Sit here, look pretty, go up with the spike. That's the more likely scenario that's going to play out. Yes. Look pretty and talk things over. Yeah, you got your rifle round coming in the next one. So how are you going to look to do that on the defensive side? Do you want to go for a little bit of aggression together as a team? Or do you really just want to play it more on the default side, right? To play a long game, you would imagine maybe go off something more default. But we have seen, yes, we have seen the ใครก็ได้จังหวะนี้ไปขอมัน stripping the sheer wall, and they have a double duelist. Yeah, exactly. You'll probably see freeing. Just look to rotate between the sides where required. Call แบบที่แล้วอ่ะได้ปะเวอร์อ่ะถ้าเราวันจันทร์ครับผมวันจันทร์ Not too bad, but Boom showing off ต่างกันจริงป่ะ mid-rounds as well. ตามหลังใช่ครับ And while they might not be here, certainly feeling the support of the Indonesian home crowd back at the watch party. I was interested to see what this แต่ได้อ่านประเด็นนี้ไหมเรื่องโค้ช GE ที่โดนจีมขอ Gonna go over to the A site. ซ้อมเหรอเรื่องโค้ช GE ที่โดนจีขอซ้อมจนโค้ชสงสัยและพี่ฟอร์สมาชกเจคสินคืออะไรประเด็นอะไรอ่ะไม่รู้เรื่องเลยอุ้ยพูดถึงประเด็นฉันเห็นประเด็นแฟนขับวาโลแรนต์ที่ประเทศฝรั่งเศสไหมครับ This is cheeky though. รู้ข่าวนี้ไหม spots the information onto Hyunmin's position. Meanwhile, a bit of a push up in towards B main, freeing to bait ถ้าเมื่อกี้ตีน้อยมาแล้วหรอ And likewise, on the A side of things, I just mentioned the sheer that Australia's put down. Well, he's seen a bit of utility. ไม่เกิดอะไรขึ้นไอ้เหี้ยแฟนคลับที่ฝรั่งเศสคือแบบเหมือนถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคือมันไม่แข่งลีกเทียร์2แล้วเป็นทีมฝรั่งเศสเจอกับอีกทีมหนึ่งอะไรสักอย่างไม่รู้อะทีม A เจอทีม B แล้วกันที่ฝรั่งเศสโอเคปะทีม A เจอทีม B แล้วเหมือนทีม A กำลังจะแพ้อะไรอย่างเงี้ยกำลังจะแพ้เลยแฟนคลับแล้วก็สตาฟทีมหรืออะไรเงี้ยมารวมตัวกันแบบปาระเบิดแก๊สในสนามแข่งอะของทีม A อะแล้วก็มาต่อยแฟนคลับทีม B ให้มึงเชียร์ผิดทีมอ่ะสัสบีบแม่มึงเชียร์เอาข้ามทีมหัว Don't give that an option in the corner of that dark cover. ไอ้เหี้ย You want to jump up there potentially as DOS, but nope, you think better of it. คือแบบแม่งแบบมาเป็นแก๊งรถบัสเลยอ่ะแบบทีมเราจะแพ้เราไปสู้เลย Opting for the save, which means that มาเป็นแก๊งรถบัสอะแล้วก็ปาระเบิดแก๊สปาเข้าไปต่อยคนไอ้เหี้ยมึงเชียร์ทีมไหนไอ้สัตว์มึงเชียร์ผิดทีมเหรอ anything to consider here, Quack. กูเหลือเชื่อวันแรกมีอย่างเงี้ย What the fuck
hoping for it as well. So you want to entertaining Valorant all throughout. So you want to see as many gun rounds as possible for DRX to put themselves in a good favor แม่ง to โคตร keep บ้า it ไอ้เหี้ย challenging. So saving those 2 guns there, not the worst of ideas. ประเด็นเถื่อนตัดฝรั่งเศส Looking assist for the He's literally just spected him at the tail end whilst blinded halfway across the map. I know he saw him before the arc arrows popped. แล้วโดนอะไรไหมก็เหมือนเขาไปสืบสวนมาใช่ไหมแล้วก็รู้ว่าไอคนที่แบบบอกเป็นแฟนคลับอะก็คือเหมือนแบบว่าเจ้าของทีมที่กำลังแพ้แบบเจ้าของทีมที่แพ้ให้เหมือนมาแบบทำอะไรอย่างเงี้ยให้แบบมันเกมมันหยุดกลางคันอะไรเงี้ยทีมก็เลยถูกปลดออกไปเลยครับDVM มั้งถ้าจำไม่ผิด SMG close proximity. They can't die either, or the shield will be gone. So a couple of sprays, backpedals into safety. จะมีเรียกเนี่ยเพลง SPD เอาเดี๋ยว Of course. เอ้ยโย่ขยับcome in my zone ของนี้ไม่จบอีกเหรอเนี่ยแมตช์ท้ายละ Boom Fire team now. Salvos. สวัสดีครับก็ไปเที่ยวสงกรานต์ไหน Some peaks, but unfortunately sniped out. And now you get an idea as Boom that there's a big rotation here as well, right? เรื่องบ้าจริงเฮียทีมมันโดนดิสแบนไปเลยสัตว์ Oh, what? No! What is the timing on that? ดันย่าเหรอ That's gross. แค่ว่าหาดใหญ่เหรอ enjoy ดูแลตัวเองด้วยนะครับ Meanwhile, Mako will ถ้า continue เปิดเพลง SPD เปิดชิมิดีกว่าเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ The flash is dodged. Freen gets out of there. And will be able to come back in through to support Estrella, who is spraying for dear life with a stinger right now. Flashed out, Bring finds one more, but it is individual trades. Boom find themselves a bit of a numbers advantage. Although Berserk's is low HP, DOS9 hunkers down, finds the frag, and it's now a 3v1. And they don't know where Marco is. They don't know where he's going to be coming from. But Berserk is on the right line with the right gun. If you think about it, the Outlaw to get the job done, and that is Boom continuing this flawless run on the attacking side so far with 4 in a row. That's another. I don't want to call it a gun round, but there was kind of enough there from DRX to really make that that one, you know, maybe workable. And stuff. I see what you're saying. But it also is, you know, a huge contrast to how DRX was playing against Global Esports last week, where now you've got this 4 glowing red win streaks coming out from Boom. DRX needing this time out somewhat. Yeah. Termi intervening. Termi intervening. Definitely needs to come out with something big here, because this is the last one that DRX have, right? Boom still holding onto both of theirs. พวกเกาหลีมันชอบซ้ำทีมกันแล้วแทนข้อมูลกันมันเท่าเรื่องแบบซ้ำทีมเกาหลีเรียนรู้แบบหมดโอ้ what the fuck แดมเฮ้ยโคตรค่านิยมอะเฮียเกาหลีอะ still behind. Do you even then consider to use one of your own to give DRX enough time to have a talk as well, right? Like if you win this next round as Boom, and you convert after your opponent's bonus rounds. เพราะการที่2ฝั่งเกิดขึ้นแชมเปี้ยนน่ากลัวนะเจออย่างนั้นไอ้เฮีย later stages of the map, right? Unless you're tied up 10 apiece or you're up 11 to 9, and then you know you don't want to see them get to 10 before you get to 12 or something like that, right? It's an important round though, regardless here, Quack. It's timeouts, yes. That can be very valuable when things get dire. Yep. And with the guns being present again for DRX, you know what a counter for that is? Well, it's Berserks with the Steel Garden. If Boom have an idea of where they want to try and navigate around this map, try to potentially make things quite nice for them. Without a doubt. Still though, we'll start things off with Salvos once again. A little bit more down middle. Disguise some of Boom's other intentions. Yeah, Famous putting the pressure on mid, trying to draw some attention here. Hyunmin to rate the clone, and Bane to get in towards Market. One tap. 2 players though. Thankfully the smoke comes up, but the spams will still go through. Famous a bit too far ahead of the team there, unfortunately. So now you're at a deficit as Boom. Maybe even a secondary one as Berserk keeps going here. Will opt for the wide swing, but Free just quickly dismisses of him. Yeah, and if you want to try and go to this A side, I mean, with all this Vice utility, it should be unachievable. Hey. 50 seconds, it's a lot left on round timer. Yeah, and Bane, I mean, if he sees the pressure here, he's got his teammate and freeing around him, he's still got special delivery and salvos. เอาขนมไปฝากหลังจากนั้นใช่ครับจะเอาขนมไปฝากหลังจากนั้นก็แผ่นดินไหวแปลก drop the door rather, so
It's a rather risky round to go for. Oh, it just makes it so hard for Boom to try and get something back in towards this round. I wouldn't even be surprised if they just save. Yeah, I know they've got a lot of money, but there's just nothing you can really do. Bully your way into A, where a door has also just been shut on you. Yeah, 15 seconds now. Unless you can kill these two players on the site with a snap of your fingers, this is a really tough. Okay, hang on a second. Maybe not. Okay, Shiro that's crazy. Sneaks up from behind, finds a double, traded off by Hyunmin. Spike still looking to get planted, and now Frenzy Slice to hold the angle. Unfortunately falls, and now DOS9. He has to once again step up to bat. Freeing flushes him away with the dimensional drift. DOS9 ignores it. Tries to dodge the flashes as well. Manages to deal with Bane. What the fuck? Eliminates freeing DOS9, everybody. If ever there was a moment for stuns to not be cosmetic in this game, that is the moment right there. A Red Bull clutch from the sun from Kazakhstan. Oh man, it's a 2 versus 1. The dimensional drift I was gonna say before they immediately kind of called to go for it. Would they use the dimensional drift to try and find out and make it awkward for He had a shocker. Like he's not been having the greatest time in the server today. I will admit, currently one of the the worst performances of him. But to come out with that one, the moments are still there for him when they really do need. Hey, love it. Next round up now, though, and Boom playing it a little bit safer. You've got the Outlaw on Berserks, and the Sheer Wall instantly tripped. Oh my That's something God. that DRX has been doing, not allowing for. ถ้าTalonแพ้จะมีทีมชนะ2แพ้2 3ทีม DRX's timeout, by the way. ตาเลยนะจัด So now it's ใช่ all down to what มัน the น่า team ก can ลัว think มาก for เลย themselves in this, unless Boom give them. จะได้ดูปะล่าสุดพี่จาก่อสงครามเห็นแล้วยังไม่มีท่าอะไรปาระเบิด Has to think better of going for another duel there. But he wants it. กูจะรั่วไอ้เหี้ย They can get a ลูกพี่ lot จา of space here. Talon เจออะไรครับเจอเซต้าครับเจอญี่ปุ่น looking for the potential blade storm, I believe. He's just looking for something for the team, I think, at this point. Junk shot. Information as well, though, and now it's going to be Armageddon from Boom to try to create a little bit more space, especially the dimension. Famous as well. Finds the entry, continues with another blind. Freeing will be happy to pick up that rifle. Berserks now. The rest of the team the waterfall down on towards Estrella. Estrella dancing back and forth with the Stinger, looking for the opportunity, but unfortunately not quite. Spike will still be planted right next to him, and Berserks eliminates Hyunmin. They do not care that he's at the back of the site. They know there's 20 seconds, they've got numbers, they have to get a plant. He's got a stinger. You don't want to give him a favorable duel. And now it's 7-11. But look at all of those rounds in a row from Boom. They still are holding the sheer garden too, right? The one ability that can just kind of stop DRX from being able to shoot back when you're going for a hit. You remove their guns, right? You make them play in towards choke angles. You make them play a little bit different. Have to even contend if you want to bring out a pistol, because in this sort of scenario, you might come to expect that Boom would set up together to go for a hit into the site using the sheer garden, right? Yeah, thinking about it. You gotta watch. He does have the blade storm. If they drone into the site right now, they could drop the shit, the garden, and kind of fashion a good one. Almost. Yeah, the options are still there, even with the fake out quickly dealt with. Hyunmin now trying to get out of dodge. Staved off. Guard, and there it is. Staved off by the salvos. And the blade storm, you got to remember, is still available here as well. Plays. Mako still jiggling. At some point, you got to rotate on over. Boom are not slowing down, but a bit of a team kill coming through. Boom still trudge forward. Hyunmin hopping over, looking for the blade. He's got 4 left. Bane off to the other end, though, trying to. I will tell you how. Wait, you know how to do it, bro? Creating any further space. DOS9 somewhat trapped until he can slip through into market. Spike not quite planted yet because you've got these 2 anchors on the site. You don't exactly know where Bane went either, to be honest with you. He's gone on towards the A site in case there's a rotation call. Oh, Mako. He's got the Phantom. Close range could help him out, but Boom len di somewhat double peeked out. And the Crosshair not just able to drag over. Hyunmin hopping out of the smoke now. Hyunmin alongside Estrella. Arcros popped, but nothing much found. The shot's not quite connecting. What Estrella the fuck? will only be able to find the first.
จะขอ3รายชื่อเป็นที่ที่จะไปทอรอนโตหน่อยเหรอ Talon T1 Boom ครับ versus 2 here, Quack. If Boom play the crossfire right, they could find the series point. Pain. Like you mentioned, Salvos, but where do หัน you ซ้าย place พระเอก them? เกาหลี Surely into หัว boathouse ขวา for one, but หัน pops it ข้างใน off. หยอ No ก one's giving him ม the อง peek. ตรง He ๆพ does ระเอ find ก the เกา first หลี flick though. Continues to หัน oh, มา back forward, hops down, หนู and ขอโทษค่ะ dives จัส onto ตินหยอ DOS กตรง 9. ไหน No วะหย crossfire! อก No crossfire to come out from Boom. I said if they played that one right, they could potentially get it out. No slipping into เรา the ก็นึกว่ารูป stairs. หล่อแบบพระเอกเกาหลี Trying to stand and deliver. But Bane will hold on for DRX here. 8-11. The first attacking round บูม drops บู for ม Boom Esports. By the way, Berserk's found some damage towards his body at the choke point by the salvos. แม่งเพื่อนเอาให้อย่างดีเฮีย And that's why he was within an inch of his life and was able to be finished off by the Hunter's Fury. ปาดทำไมคำถามอ่ะ Tough, but for a guy who was the 6th man to come back into the ถ้า squad, เราหายตอน just ทั้งเดือน being จะเหงา able to เหงา pull off ดิ performance หายไปไหน like that 11 extends DRX's life, yes. is all they get. ใครจะสอนภาษาไทยเรา Isn't that what we said last map? อาจารย์มันทำท่าดีใจนอกจากคว้างลูกหน่อยนะไม่น่าแล้วตรงกับไม่ถูกเตือนก็ได้ท่านี้แหละครับ ถ้ากูรีพอร์ตมึงทั้งเดือนมึงจะหายคุณน่าจะหายตั้งแต่แบบ3 วันแรกเลย Yeah, need some good decision making here. Okay, mid. Salvos as well, and it ไปเที่ยว forces จีน1 เดือนเลยเหรอ crash away. Oh, Oh, there's some the- timing here for Australia. How far forward does he want to push though? That's the question. Yeah, Berserk has ก็เดี๋ยวไปด้วยไงนี่ไง kept ก็ถือโทรศัพท์ไปด้วย further back now. Yeah, numbers as well. Look at this one. Gunman. Is he any clue? Can't really get away. ถือไปด้วยนะเอาจัดไปด้วย All ถือรูปไป facts นะ or nothing, especially พา once ไปดู those จีนหน่อย flashes go through. A little bit more support coming up with freeing close by. But here come those skills. Oh, they have actually managed to find two. DOS9 trying to equalize, but not quite. Famous caught inside of the smoke. Armageddon launched by Bane as well. Famous takes down Yunmin and now หนี looks มึงชวนมึงไปจีนแบบไอโชว์สปีดมึงจะไปว่าไปดิวะเฮียไม่โคตรเวอร์อะของไอโชว์สปีดอะ Berserks to trade right back. 1 on 2. And how do you play this one if you are DRX as well? Oh, he's thinking about a weapon, but it's not quite safe enough. So still sticking on to the outlaw. โอ้เป็นกูก็เอารอจังหวะเนี้ยถ้ารู้ว่าตัวละนัดอะ So the outlaw's not the worst gun. But you have to think about the reload, so positioning very crucial. 1 shot each, Quack. That's all you got to go for. Timing. 1 shot. one shot one opportunity Berserk peeks, doesn't see him. Where could they be? Goes back around lane, spots out the first. อา That's จารย์มึ the งไม่ first ใส่ดี kill. เหรอรีเทนเนอร์นะไม่ได้ Punching ใส่ your second ticket, Berserks, because it's right there. Swaps to the shorty, hops in, and finds Damn. Mako. No clutch for the guy, and it's Berserks who picks it up instead. Red Bull clutch to come through from Berserks, and it's series point for Boom Esports. And they got 4 of them. You look at the crossfire that was attempted in the มัน middle ไม่ there ใช่ต้อง from มันต้อง Free ใส่ to push แต่ through กู that dark cover as ขี้ well. เกียจใส่กูเลยเดี๋ยวจะไปดัด Trying to do กูไป what ดัด he ใส่ could. รอบ And it's not happening, but it's Berserks. I told you what, the Outlaw, it only needs 1 shot to finish off an opponent on 125. But the shorty as well, the sidearm, salvages the situation. Oh, and with the win against ว่าย the เขา home crowd, all มัน of ห่าง a sudden, มันห่าง a little bit more มันยังไม่ silent ตรง now. I have a feeling the big time might have to be buying the bundle soon. Certainly got an itch for it. Boom. ฟังแล้วแค่แบบนี้โฟกัสจัดจริง Send วันไม่ themselves ใส่ forward, ตอนแรกก็ใส่ประเด็นไอ้ possibly ฟอร์กอนเบื่ออะไร Getting the lock into playoffs. Well, I mean, they already have that, but top seed. Boom top seed. ถ้าเคยฟังเลบรอนดีฟายเปล่า Could you ไม่เคย imagine? DRX. Do you have it? ผมว่าจะดัดเหมือนกันนะ Playing around ดัด the สันดาน smokes, ตัวเองเนี่ยโอ้โห not the best guns. Sheriff spams. And it's the owl drone that clears ไม่ก็ out ตอนมัน wide. ก็ใส่ไปปีหนึ่งแล้วอ่ะก็นึกว่าปีหนึ่งเสร็จแล้วไม่ต้องใใส่แล้วอ่ะ กูใส่รีปีนึงแล้วก็ไม่ต้องใส่ละไอ้สัตว์เดี๋ยวต้องใส่ This is where a crunch opportunity คุย happens on the A side. Right, still got those thorns, but Mako trying to play around the smokes, repositions, but unfortunately pitched down. The full swarm from Boom. 2 players left. Now Hyunmin and Estrella running ที่รี off เควส the ตัวเองนะแบบ tracks. จริงๆว่าปาร์ตี้เขาเซียวชาลซิมเมอร์แต่จริงอันนี้ทูเซนรีเควสเฟิร์สบอก The spike gets planted. เป็นที่น่าใส่ตลอดชีวิตได้หรอ Shoot out Storm, so a little bit more space, but can they dive down to hell safely enough? No smokes. Goes in for the hop. Hyunmin, Stinger has the first kill, but the shorty GG! kill out from Boom Esports! Done it!
The Indonesian squad are indomitable here in the server today. I thought it was going to end in map number 2, Haven, but my oh my, did DRX give him a rocker there? It doesn't matter, folks. That was an entertaining map of Ascent. Moments from both teams, but it's the attacking side from Boom Esports that they just had a clear vision, 2020 vision in 2025. 2025. It is incredible. Unfortunate commiserations to DRX. They're still very much in play, but this was not quite a performance that we would have expected from them. Meanwhile, for Boom to be able to climb this far, this successfully, I want you in my room. ไหนเปิดเพลงแม่งดิ เปิดเพลงฉลองให้มันดีกว่า final map as well. Boom, It's boom, just boom. unbelievable, I want you especially in my how room. some of these rounds played out. I mean, if there was ever a day to ship the new Ascension bundle, both of our Ascension teams getting the dubs today in the server, that is the... Oh, โอ้โหแม่งบูมจริงดับเบิลบูมนะครับผมดีใจนะครับบูมอีสปอร์ตนะครับไม่ก็ชนะแล้วไงบูมอีสปอร์ตนะครับสรุปสเตจ2ฟอร์มหายไม่เอานะไม่น่าหรอกมั้งเฮียเฮ้ยแชทไม่ดูสัมภาษณ์ได้ไหมเล่นเกมกันเถอะนะพักก่อนไอ้เฮียบูมอีสปอร์ตเนี่ยมาถึงเวลาเราโชว์ละโอเคปะพร้อมลั่นจริงวันนี้อาเซนชั่นทีมจ้าเก่งมากเนี่ยเอพีดีเอพีดีก่อนหลอดที่ดีต้องหลอดโมบายนะครับอะไรว่าต้องเซิร์ฟอะไรอ่ะ SPD สงกรานต์แลกชีวิตในไม่ใช่ละอุ้ย SPD Music อันนี้คือช่องจริงเลยเหรออันนี้หลอกปะเนี่ยGo Boom Esports Go Talon Go Paper Rex เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Fly High and So with Southeast Asia เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเชียอาคเนย์จะครอง VCT เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมเกาหลีเล่นอย่างมึนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฮารารมเล็กด้วย What the fuck โอเคครับก็เป็นเพลงใหม่ของ SPD นั่นเองนะครับรักสาวซิกมาเบ SPD ลิลิกวิดีโอนะครับก็มาเรียกกันดีกว่าครับจะเป็นยังไงนะหลงรักสาวหน้าม้าเธอทำหน้าซิกมาโอ้เธอนั้นรักแค่บ้าหมาป่าเดียวใจพี่พร้อมจะลาทักทายพี่เซนโหลเดอะสติ๊กเกอร์ดื่มเอสโคลาหนุ่มเจนวายไลฟ์สไตล์ฝาดนั้นเปิดใจพี่ได้ไหมล่ะเธอไม่เอาเนื้ออย่างเงี้ยเธอไม่เอาริสแบบนี้หนูไม่เอาเบียร์แบบพี่หนูไม่เอาคืออันนี้คือเบียร์แบบพี่คือเขาหมายถึงใครครับอันนี้คือยังไงหนูไม่เอาสกีบีดีแบบนี้หนูไม่เอาดูไม่จริงจังและพี่จริงใจไม่เหมือนการ์ตูนที่อะไรเลยอ่ะพี่เป็นสกิปปี้ดี้อ่ะ What the fuck เธอทำหนุ่มนั่งเราบอกเพลงฮิปฮอปเธอบอกไม่ฟังยุคแกมีหนูเกิดไม่ทัน BUS คือ number one ซิกมาบอยโน่นหนึ่งมาป้าเดียวได้พี่ไม่คริ้นเหมือนกับเจนวายชอบน้องใส่เอาในติ๊กต็อกหลงรักสาวน้ำเธอทำเสร็จแล้วต่อด้วยทีมีเลยล้างออกจากหูด่วนจริงอันนี้ต้องกูอยากเห็นคอลแลบนะครับ SPD คอลแลบกับยังกู motherfucker you know man oh damn yeah ไอ้เหี้ยโอ้เธอน่ารักเธอบ้าหมาป่าเดียวได้พี่พร้อมจะล่าทักทายพี่เซฮัลโหลเดอะสติ๊กเกอร์ดื่มเอสโคลาหนุ่มเจนวายไลฟ์สไตล์อัลฟาน้องเปิดใจพี่ได้ไหมล่ะเธอไม่เอาเนื้ออย่างเงี้ยเธอไม่เอาริสแบบนี้หนูไม่เอาเบียร์แบบพี่หนูไม่เอาครับผมนะไม่เอาจริงครับไม่เอาจริงครับนะครับตามที่พี่พูดเลยนะครับไม่เอานะครับ
ไอ้ที่ยังไม่จบเหรอวะไอ้สัสกูถามจริงโอ้เฮียคือก็ถือว่าด้านความแสดงออกผมว่าพี่เอพีดีนี่เขาโน้นหนึ่งนะพี่ไปนะครับแต่ว่าเรื่องเพลงนี่กูช่วยด้วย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 ครับสี่ครับ PSPD ครับผมไอ้เหี้ยเพลงอะไรวะเมื่อกี้กูเกือบแล้วกูเกือบแต่งเพลงสู้เขาละภูมิใจเลยอะไรมึงจะฟังชิมิหรอมึงจะฟังชิมิจริงหรอมึงจะฟังหรอบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนู้นบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้พี่จะพาไปกินคะน้าแต่น้องอยากกินอย่างงู้นน้องไม่คิดถึงคนนี้น้องคิดถึงแต่คนนั้นต้องร้อยพี่แรงผ่านถึงน้องคิดถึงชิมิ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 อกไก่ต้องมีคนหมักอกหักต้องมีคนใหม่ใจผมไม่มีใครใจผมมีแต่คุณให้คุณมาจับเอ็นอุ่นไม่นิ่มเหมือนกับไข่ตุ๋นจีบน้องพี่ต้องทำบุญพี่ไม่ค่อยได้ทำทานพอน้องเป็นอันตพานพี่ควรจะทำยังไงแนะนำให้เปลี่ยนพ่อใหม่เดี๋ยวพี่จะเป็นพ่อให้โปรโมทเพื่อน้องมีใจเลยน้องอยากได้กำไรมีเพชรให้เจรไนตับหวานสนใจไหมเธอโยอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวาเธอโยอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายคือกูอยากรู้จริงๆที่มึงอยากให้กูเปิดอ่ะเพราะอะไรเพราะมึงจะฟังหรือมึงจะดูสาวบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนู้นบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้พี่จะพาไปกินคะน้าแต่น้องอยากกินอย่างงู้นน้องไม่คิดถึงคนนี้น้องคิดถึงแต่คนนั้นต้องร้อยพี่แรงผ่านถึงน้องคิดถึงชิมิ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  What the fuck Whatชิมิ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 2 บวก 2ได้4 4 บวก 4ได้8แต่ถ้าน้องบวกกับพี่จะเอาให้แหลกแล้วมาดูไม่แปลกเจอที่แยกวันแขกพี่จะเอาให้แหลกพี่จะเล่นให้แหลกอยากให้เรามาลองคนละนิดอยากให้ลองเข้ามาใกล้ชิดมีเรื่องอะไรต้องยึดติดมาปิดน้องโดนยิงจะคิวปิดอยากให้น้องบอกคิสพี่คิสอยากให้น้องบอกคิสพี่คิสบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนู้นบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้พี่จะพาไปกินคะน้าแต่น้องอยากกินอย่างงู้นน้องไม่คิดถึงคนนี้น้องคิดถึงแต่คนนั้นต้องร้อยพี่แรงผ่านถึงน้องคิดถึงชิมิชิมิชิมิคือกูฟังกูเบนล็อตแล้วอะกูพูดจริงนะตอนนี้กูเบนล็อตแล้วไอ้เหี้ยกูเบนล็อตของจริงแล้วตอนเนี้ยเอาเหี้ยใครเอาออเปอเรเตอร์มาเนี่ยพี่นั่นจะยังขำมาเหี้ยชิมิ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 ชิพักก่อนเลยนะไอ้เหี้ยขอร้องละชิมิชิมิชิมิไอดอลมึงอะยังกูเหรอไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้เขาเรียนในเฟซจัดอะกูชอบมากเลยอะ2 บวก 2ได้4 4 บวก 4ได้8กูแบบฮะฟังแบบอันเนี้ยโอ้โหไม่เกินหรอพลาดไอเชเกมอะไรวะ40 บาทเกมอะไรอะ Crime Boss แต่ตอนต้องฟังเพลง1 มิลเหรอไปปล้นเหรอไองานถนัดเราเลยอะ
เปิดแมปเพลมาขอเนี้ยเล่นไซเฟอร์นะครับเล่นแบบชิวๆไม่อยากโชว์อะไรเยอะนะครับผมแต่มันน่าเล่นอยู่นะแต่กับเกมใหม่หรอทำไมกราฟิกมันดูกลางจังวะโหเฮียมีแต่เลือดไอสัตว์ไอเชกูคงโดนแบงก่อนเนี่ยน้ำไม่เล่นเล่นแต่ยาฟังอะไรเนี่ยเฮียน้ำไม่เล่นเล่นแต่ยาน้ำไม่เล่นเล่นแต่ยาผมไม่เล่นอะไรเลยครับนะครับผมถ้าถ่ายบ้างเหรอให้กลัวบ้างเหรอไอ้เหี้ยแต่เขาบอกบางติดยาเหรอกูทำไงอะก็ดูเหมือนเล่นนะ I guess you never know bro ไปเขาพี่คุณไปเข้าสารเหรอตลกไม่มีวันไอ้เหี้ยจัสระหว่างจันเรสรีมาสเตอร์ทำคลิปลิสยังกูของฝากนักแรป MP4 กับยังกูแต่งเพลงแรปลิสจันเรสมึงว่าสังคมจะให้ใครชนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมียเรสโดนรู้พิกัด อะไรนะคนหนึ่งพูดไทยไม่ได้คนหนึ่งเฮียอะไรไม่รู้อ่ะมึงจะรั่วไอ้เหี้ยดราม่าไม่หายอ่ะแต่ไม่ต้องตอบหัวหน้าตอบหมดแล้วเหรออะไรสโมกคุยอะไรอ่ะเอาไปอ๋อต้องรับจานTeho boy. Oh, this is a nice spot. คนไม่กินเผ็ดกับคนคนพูดไทยไม่ได้เฮียหรือพูดพิมพ์ไทยไม่ได้สักอย่างไอ้เฮีย My ultimate isn't ready. อ้าวเตโฮเอ็มเคบอwe throw and we remake Yeah, we throw and we remake. Spike planted. One dead. กูเมมเลย Hey, he's back. All missiles away. Come down. It's okay. Go, go. One enemy remaining. ทำทำไม If people after me NT man แต่โทรดูเอาหน่ะเกี่ยวหน่ะไปเดี๋ยวโชว์ไม่แล้วคือจานเล็กเขาไปมีดราม่าอย่างกูได้ไงอ่ะคืออะไรอ่ะคือเขาก็ไปนั่งดูรีแอคคลิปแล้วก็พูดปะหมายถึงเขาไม่ใช่จานหมายถึงเขาดีเขาไม่บอกว่า FPD ร้องเพลงไม่ดีเหมือนกู Jet still alive แล้วก็เลยเป็นดราม่ากันเลยนะมาแต่เรื่องเอาเพลงวิบวับไปพูดในคลิปมันจำไม่ได้อะก็คือเขาเป็นคนคือเขาเป็นคนเริ่มก่อนหรอ Go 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 ไม่รู้ว่าเอาเถอะไอ้เหี้ยมันก็น่าก่อกันไปอะตอนเนี้ยก่อกันแดกอะกูดูทรงนะก่อกันแดกลุยครับก่อนดันกันไปไอ้กูจะโดนมาได้เอากูหมายถึงว่ามันก็ถือว่าดีไงครับแบ่งปันกันชิบหายละยังไงไม่ก็แบบว่าผลักดันกันไปกันเองอะงงไหมแบบชิบหายมันคล้ายๆแบบธุรกิจครอบครัวนะ
มีคนชอบมันก็ต้องมีคนไม่ชอบเนี่ยแล้วแบบเนี่ยปั่นกระแสอุ้ยเหี้ยโอ้มิดกูโดนแล้วกูโดนเล่นแล้ว billing going Bเอ็กซ์โป้เหรอ planting เฮ้ยกลัวใช่ Go. I'm out of here. ไม่ถูก This way. Last player standing. One enemy remaining. nice one มันไม่ได้โปAlmost got me. Gotta go. They're feeling frazzled. Go. ยับ0 point เหรอ นี่ drop neon cause that's what we do here brother you didn't want to play with okay but how about you come back first bro I'm all send none what happened brother calm down what I think he is autistic bro Yes, this should do. Mid. Oh, they're here. In billing. Dead. It would never what you have. กูไม่ชอบเซตอัพตัวเองเลยถ้าเปลี่ยนคอมยังสเปคเดิมหรือเปล่าก็ไม่ต้องเจอ PC ในชั้นเลยครับ There's no gun. What the fuck? จะเป็นสเปคตามที่เขียนไหมครับ Stuart now going in. Yeah, get with me, bro. Last player What the standing. fuck? Oh, what cheating? ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะหน้าตานี้ก็เขียวเหรอใช่แต่อะไรอะทำไมมันยิงอย่างนั้นอะคำถามอะเฮ้ยไอ้ที่มันแฮกปะวะไอ้สัตว์I'm out of here. เฮ้ยอะไรอะกดเจอแฮกหลังกลับมาเหรอจัดเทลีนไทเลนเบย์แล้วหลังจบเกมนี้หน่อยอะกูให้ทุกอันเอสบวกอะนะ This is a nice spot. Go. Cage trigger. Why they know? They always know. Last player standing. So we. Spike planted.ว้าวเกมที่นี้กูว่าทำไมกูไม่กลับมาเล่นเพราะอย่างนี้ไงสัตว์เพราะอย่างนี้แหละรู้เยอะชิบหายโกแบบถ้าแข่งวันอาทิตย์ครับ That jet is all speed, no They're skill. literally cracked, bro. just hold bro don't push bro Go. how about that bro how you know he cheated bro Go. แล้วคุณแท็บตรงนั้นได้หรอตรงนั้นไม่ทำดีอ่ะ Okay, we'll let them know. Yes, this should do. Hey, just try play smart one round bro and see bro
Nobody fucking lock this for me. Hello. Joke's over. It's B. B. Oh my god. Enemy B. Go ahead. Stand your ground. Last player standing. One enemy remaining. Side. Ultimate is ready. Spike planted. This is how it ends. Live munition. Oh ho. Bruh. I don't think they're cheating, bro. We just dumb. You know what we should do? Oh my god. Yeah. Fucking 30A. Nobody holding this. Hello. Bro, I'm watching art. What am I supposed to do? Yeah, I'm not telling you, bro. I'm just saying all of us, bro.ไอ้เฮีย you know cappuccino assassino คือ nah bro โอเค chat like คือผม no brain rot โอเค cause I am Sigma man Amen. Artist 2. Phoenix. bro I don't watch TikTok anymore bro. That's the thing. Nice. Inside. Nice. See, play smart easy, bro. They're not good, bro. Bro, ayoko kasi. Maybe looking mid. Reloading. Where? Maybe mid here. Maybe. Can be city, yeah. Yep. Left side. What do we get? Nice. Easy, bro. Nice, we're back. Yeah, stop. No crying, okay? Just fucking play the game smartly. I like that. I need a gun. Watch my views and okay. Oh my god. You are down. This is a nice spot. Wait, bro, no, I don't watch his view anymore. That's crazy. That goes there. Bro, know the secret. Yes, this should do. This goes here. Hey, someone help A, brother. Oh, trap. See? Maybe mid? Can you shoot that? Can you shoot that? Me now. I don't know where. Shoot what? Alright. Show me a 2 mid, jet and chamber, bro. ถ้าฟินิกแฟตไอ้สัตว์จังหวะนี้ตายหมดกูบอกเลย I'm blind. Where is everyone hiding? Look from art. One enemy remaining. Sina ult. You had your fun. My turn. One enemy remaining. Wait, chill. Last player standing. Yeah. You know, I could just outlive. Go. Nah, เส้นจองกี่เฮิร์ตครับ360ครับ Did you know chimpanzee banini น่าบะผมไม่รู้จริงๆผมไม่ what the fuck That goes there. ผมไม่ได้ดูอ่ะ This is a nice spot. Better game โอเคบะ This goes here. ควรต้องใช้กล้องกันนะโคตรเกลียดเลย Bro, this team is brain dead, bro. No cap. Yes, I can. 100 jet. Jet push. Spike planted. Secret. Last player standing. ตั้งซาฮูด What the fuck ฉันเราเริ่มคุยภาษาเบนล็อตกันแล้วนะเว้ยเอ้ยมันรู้ได้ไงวะ this way. I'm out of here.
Bro, this team is brain rot. No cap. Yes, this should do. ทำอะไรตรงนี้ไม่ได้เลยวะเฮ้ยอันนี้ก็ได้วะโง่ดิ That goes there. Yes, this should do. บี แล้วมันหลบกูทุกรอบเลยเหรอ โนแคปคือไม่ได้โมครับ Hey, pushing. Joke's over. You're dead. Go ahead. Stand your ground. Can you stop pushing and play smart? Bro, why not, bro? วายพูดอะคำทำไมอะคำถามอะ Why What's the point นี่สัตว์ Oh my god Bro my team is rated Remember, I hit them with explosives. Then you We can win. Can we We can Only, I think only weak people and depressed people are, you know. No more charges left. Stop trolling Stop Okay. trolling Just fight. That goes there. Just hold fucking Do you know Bombardino Crocodilo? No. Oh, you dumbass, bro. Can you guard me? มึงกูเฮี้ยมากเลยอะ Here. Fires out. 120 chamber. One enemy remaining. 1 HP, 1 HP. Down B. 120. Bombardino Crocodilo That's food. Last That's round food. before the I think switch. that's food. No point That's saving. good. Right? Crocodilio mamborilio. You know Bombonini Cusini? Bomboklat. I said that. Bomboklat. Thank you, Bomboklat. Suwini Kanini. Waruma mamumu. Oh, this is a nice spot. Yeah, พูดเฮี้ยมาแบบเฮี้ยอะไรไม่วะ locating target. What? I saw you did not call? Nice. I saw you did not call, bro! What? Salvo, the missiles, hello? I didn't die. Spike planted. Last player standing. Bro, my eyes so rolling, bro. มันนั่งดูเพื่อนมาตายทุกมิสไซล์ Go, go. Here we go. อุ้ย One enemy remaining. Don't know this one, bro. I think link. Oh, no, long. Oh, you saw him. Long, smoke. Running low. Below you. It's long. Nice. Bomboklat. Mo papaseno michinecho. Okay, I saw. Hello, what happened? You know, call missile, boom, boom. What the fuck? You didn't heard it? What the fuck? Bro, it's Go change your droning. headset. He droning, my friend. Sides. I'm out of here. You need to eat. You need to eat now, bro. Don't stress yourself. Don't stress yourself here. Bombogeni Cusini, my friend. Very good. You are a crazy guy, bro. I think you're depressed. I think Yes, you're I am depressed, because bro. of you, need bro. help. มีคำอะไร You วะ need แช some ท help. ตราเลโลตราลาลาตุงสหูร We need a new approach. We need you. Care push, flashing.
You're our leader. มันน่าคุยมันพูดคุยวะ Backside. Low jet. Secret. Art one. Two art. Chamber low. One enemy remaining. One more. Nice. Another all Bombardino Cardino. What? Listen up. Guild up. Gotta go. Bobby Tolentino. Okay. Bobby Tolentino, let's go. Yes, go. Bobby Let's Tolentino. go. This goes here. Bobby Tolentino. Do you know Bobby Tolentino? Yes, bro. My mother. I saw your mom, bro. Okay, let's go. My mom giving blessing. Go. Droning. Cat flashing. I have retrieved the spike. Yes. One art. To complete, stop the orb. One art. Nice. Smoke. One more. I think Phoenix, bro. Bobby Tolentino push. Don't smoke. Wow. My God. Two. One more. He no gun. One enemy remaining. Art. He have gun. Player standing. เอาเลย It's over, GG. What are you doing? What the fuck? If Teo is right there, we're losing because of Teo. Oh my god! Because he's gay. Instead you pick this guy, bro. He has no gun, like literally only deagle, bro. You hide. Bullets hurt. The fuck? Go. What is going on? We fucking lose. We lose eco. We're losing because of Teo, bro. All your fault, bro. Oh my god! I'm gonna bait him, bro. Yeah, close. Go, bro. Yeah, be clear. One CTP. I think 1B. Should be 1B. Chamber close. Our spike carrier is killed. Hold. Spike down B. Wait. Bobby Tolentino. Heaven. Thrifty. Nice. Bobby Tolentino. Mama Modina, Kababambo. Say with me. What? Say with me. Pom. What? Go. Om Kwe. Omkwe. It means I'm gay? Oh, No. It's there. Let's go. We so good. Liar. What the fuck? I'm teaching you, No bro. more charges left. Wala make a combino. This is a nice spot. Pushing, I think. พี่ทำอะไรอ่ะ I lost to Gacambino. One enemy remaining. Oh my god. Hey, don't throw this guy, Sharif. Good. Enemy spotted. ถ้าเราแชมป์ยังครับเฮียใกล้แล้วครับใกล้แล้วนะครับ
ใกล้จะได้กลับบ้านแล้วนะผม When they try the same old tricks. โหเฮีย Reloading. Yes, this should do. I saw Wireless Classic I saw Wait. Listen to me. Wait. Listen to me. I was lagging back then. โอเคเซผมชอบอมควยเซSet first bro set first ผมชอบอมควย Now I focus now. We win I focus now we win You can still rotate. Yeah, rotate better. โอ้ยมันมันเหมือนแฮกเลยอ่ะพ่อมึงเถอะวันลิงเจ็ดดูดิไม่เหมือนเทิร์นออนเลยสัตว์โอเค Last player standing. สาหาเราเป็นไงอัปเดตหน่อยได้ไหมถ้าชนะเกมต่อไปคือได้เพย์ออฟเลยพี่ได้ไปเพย์ออฟเอาให้หน่อยดิถ้าเป็นผมนะผมจะดันไกลกว่านี้ไหมเพราะอะไรเพราะเราอยู่มุมเนี้ยมันมุมแคบโอ้โหผมไม่ตายพ่อมึงตายไม่รู้แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยโอเค This is how it ends. Got them. โอเคอุ้ย Mega Big Brain One enemy remaining. They gave Perfect player okay you know what insane bro Very sorry. Yeah fucking ISO do that bro I'm so sorry. fucking do that Okay, it's my turn. It's my turn. It's my turn. drop glow bro เดี๋ยวตาฟอร์ดยังมีคนเล่นอยู่หรือพี่ยังมันอยู่เหรอ It's my turn. Yes, this should bro ISO can do bro very noob You want to play? Let's play. Better than I watching Destabilizing. Reloading.โอ้โหหน้าหีพ่อมันตาย Chamber here bro close to you ISO โอ้โหของสตรีมอยู่คนเพียบคือซื้อขายของอะนะ Chamber was B bro what Bye. Spike planted. No peeking. มันมีของไกลหน้าสตรีมของสตรีมอยู่คนเพียบโอ้โหอ๋อ One enemy remaining. don't know last one oh in smoke it's okay wait I so have no need to pick inside nice ไกลหน้าจะล้างเลย oh my god I saw you whip that bro I can Phoenix. oh my god this Second, guy second. bro I'm better than you. It's okay. better than me Yeah. better than me Yeah, I have 6 assists, 14 kills, 15 deaths. What about you? 13, 14, god. Oh my god, this guy. Let's knock them down. Let me get the orb. Fucking take bomb, bro. I got the spike. Oh, I about. Wait, cover me. Oh, you push. One more. You whip. 80, one more. I did not know one more, bro. One enemy remaining. You had your fun.
Rape. แข่งพรุ่งนี้ว่าแข่งวันจันทร์พี่วันจันทร์ถ้าชนะก็คือ unknown pay off เลย B อ๋อ B โอ้ยซิตี้เหรอวันเชื่อทำไมกูกำมันที่โหลเลยวะไม่ใช่กูท็อป2หรอตอนแรกอะ Careful here. Oh, inside. Where? Drone is down. Not on. Go, go, go. Nice. I took care of it. Hey, where you from, Iso? Where you from? Gibraltar. What? Gotta go. Skill covers. Gibraltar. One. What the fuck? I can drop one cypher. Oh, thank you, brother. I need this. Where you from? เห็นโดนข้างหลังบ่อยเอาไปซื้อกันนะจะได้ไม่แสบ เจียว10 บาทนะครับขอบคุณมากผู้ชายรักเลยนะ I'm from Gibraltar. ขอบคุณที่ดูแลน้องชายคนนี้นะ I support. มันก็เลื่อนไหล I แล้ว think he will play No more charges left. That goes there. Gibraltar. What the fuck is that, brother? Hey, why I have bomb? My God. I'm out of here. I have dropped the spike. I got the spike. Go. Go ahead. Stand your ground. Gibraltar. กูเสียไทมิ่งนี้หมดเลยอ่ะโอ้น่าช็อต Go big. One second. 2A. GA. Who's missing? He go. My dad Possible. Nah, bro. about Everyone hiding. ไปเอาไอ้เหี้ยไม่เห็นไอ้ซานดูแมพอย่าตูซิตี้ลัสตูซิตี้ bro over. You're dead. อุ้ยอิน Pushing. What? One enemy nice remaining. city What? That's not counted? All missiles away. มันมีสายจ่ายแล้ววะ Heaven maybe Heaven yeah Heaven Last player standing. 39. oh wall going down bro in 3 2 1 bro wall down Clutch. You guys literally throw that. My ballistic setup isn't here. Like what the heck? You can't complain if you're dead. bro cause you shoot the fucking fake body bro don't count oh my god fucking Teho trolling I'm out of here. Yeah, what the heck? This is a nice spot. Teho what you doing bro I have retrieved the spike. take bomb มีคนบอกว่าที่ตัวเอง They บ่อ hold ย near ๆแล้ว B. นิ้วชี้จะ They มี hold ก near ลิ่น B. เหม็นท่านแน่โดนทำไมครับพี่ มันช่วยทำการบ้านบ่อยๆใช่ไหมคือพี่ก็แบบมีกลิ่นดินสอหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไงนะครับแบบพี่ทำการบ้านบ่อยช่วยเพื่อนทำการบ้านบ่อยนะครับเฮ้ยแปลกๆไอ้เหี้ย Reloading. Where we go, bro? Wait. Chamber here. I think They was from B.โคเพีย I must wait a moment. Drop in a smoke. One down. What Teho Also here there? bro Teho Is he B also there? Chamber don't know Chamber he killed me. Might be A now. Hey, crop. Bro, where are we going, bro? Wait no Flower one. Our spike carrier is Main Tower. Spike down A. wait for me 30 wait for me seconds left. Last player wait standing. for me bro Why not regroup? One enemy remaining. is he low No. cage triggered. I have retrieved the spike. 10 seconds left. Planted the spike. No peeking. Cage triggered. Still up camera. what
he already in Hi, fight's not over, you know. Go, go, go. มันเข้ามาตอนไหนวะ I'm out of here. I'm out of here. I saw why you telling me to use camera bro Oh my god, you guys are throwing, literally throwing. We're getting the kills. What do you think? Okay, no more trolling. Lock in, lock the fuck in. Fucking move. Middle, picking operator I think. Taken out. ผู้ส่วนนั้นเดียวเลยเหรอ Back up. Go Okay, throw it again. Flower Nice, I love it. We're still going. I think go here and get it done bro go together Thrower, this guy is so fucking thrower. go together just fight him bro fucking 3v1 bro Go, go. Right here. That was from B. go Coming through. Gotta go. nice city One enemy nice remaining. last guy A player Planted. We should play together. if you fucking Don't die, pick just one side, by just one side, just side. don't pick my friends city There. confirm city can First flash to die is Pangay Pago. Go, go, go. Enemy B. Heaven now, going heaven. Careful here. Here. Over there. Here, I think. go pick Dion go pick Gotta go. fucking pick go I'm out of here. Oh my god I saw what you doing Go, go, go. why you die bro Go, go, go. He blocked me, you saw. why he need block this. you who block you Bro, I did not block him, bro. yeah nobody block you bro drop me please wizard It's such a wide space, bro. Like, how can I block him? That goes there. Gotta go. จะแรงอะไรครับจะแรงอีกหนึ่งครับจะสามารถเล่นโดยไม่หกปึ๊บได้ไหมคืออะไรอ่ะ I'm out of here. ไม่อะไรหกปึ๊บฮะ Oh mid many brother billion people middle Drop in a smoke. Pushing mid. Careful here. 80 they hold that's I don't know Why you out? why Go. It's Why- okay, just go B. why you out For safety of your for purposes. safety 4v1 For purposes. 4v1 You guys, well, listen. Motherfucker, we can use out the Guys, next game let's next close up. round you use now you trolling bro report him fucking report him Wait. Listen to me. You guys are trolling earlier. we two trolling versus one. we trolling I saw I think you trolling Go, go. you out just now you troll bro fucking report him bro guys I'm out of here. No more charges left. หกปิดคืออะไรอ่ะ This goes here. Stop throwing. nah fucking report him Let's Oh, it's OP. He's a B player. กูไม่รอดได้ไงวะ Breaking them. maybe link oh nice one you fight that you will die bro Spike down B. What happened to me? My bad. oh indeed how you still staying brother oh I don't fucking know bro I fucking love this game Switching sides. พอเล่นมา3 ปีแล้วเป็นผลแรงเขียวเลยเหรอ ต้องเล่นมาบ้าบอแบบนี้ครับด่าไปเรื่อยครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นนี่โอ้โหที่นีออน28 ตัวเลยเหรอ Okay guys look at Neon 28 kills without saying anything bro
fucking learn from him ISO learn from him That goes there. You guys are literally throwing it. we are earlier. literally every round throwing Why? They're gonna go away. They're gonna go away. bro I have B bro fucking stack mid and A bro Yes, this should do. okay I kill one I fucking play retake เอาเฮียกองไม่ติด B B Mid My chamber. camera is Chamber destroyed. They found my cage triggered. I detect so many people nice one hall one side one don't know Spike planted. Go, go, go. One enemy remaining. nice Where are you shouting? Team Where is bro? Look ISO Why? I killed one. Wait you kill one Match Yeah. point. fucking lucky bro What do we learn by fighting? I helped. Since I helped. hey This goes here. fucking look neon bro nearly 30 kills what are you doing ISO Yes, this should do. What about you? What are you doing? fucking duelist I am sentinel bro okay don't blame me Sorry. Can You I don't be have close? any assist. Close. Yeah, one was gonna push. Oh shit, I smoked too early. it's okay Get it, Neon, get it. Spike down A. Smoke 30 seconds. That. Hey, it's weed. oh 2A ISO and fucking Teho bro hey no I'm in Phoenix Teho แค่ไทยนี่มันดีจังวะตั้งปาดกูเนี่ย I think if you go here you find one bro Teho and Phoenix up On cooldown. ใช่ว่ามันเอาให้วะ Missiles away. nice Phoenix X Globe don't know We're good. I'm out of here. Last player Heaven, standing. heaven. 30 seconds left. Spike down Heaven B. and Link Exado สวัสดีครับมึงจะให้กูใส่แว่นจริงเหรอ Switching sides. Yo, how you doing, bro? Bro, I shoot 20 or 80, man. Fucking come on, bro. Okay, serious time, okay, guys? Wow, this is a nice spot. Hello? I hold art. Say with me, serious time. Stay with me. เครียดครับช่วงนี้เกิดอะไรขึ้น This goes here. Okay. Drop in a smoke. Nice. Plum. Calm down, calm down, calm down. Teho also Calm there. down. กูมองไม่เห็นเป้าน้อง Yeah. อ้า Beating. Trap. Go, go, go. No. Two more. Planting. Spike planted. No one fang. She said. Three side. Hello, wizard. Smoke. One long. Last player standing. I forgot to use my first shield. Now we losing. Oh my god. Oh my god.
Imagine, guys, imagine, okay? Just imagine with me. When we were match point 12-11 and I saw you didn't use his out, oh my god. You could have won. We have extra out. We use next round. GG, bro. Oh, this is a nice spot. Aku beli my soul chat. That goes there. Where are you? I will find you. Hey, wait. Don't need to commit. They found my wire. Hey, come back. Spike down, attacker spawn. What? Hostile removed. Don't die, you motherfucker. Don't die, please. Cage triggered. I'm begging you. Link now. Smoke us up. Wait, I'll smoke heaven. I smoke city. I'll smoke link. No peeking. My smoke city gone, bro. I have ult once I plant. Spike planted. My ult is ready. K behind, please. Don't die. I'll watch behind. Here. Camera taken out. Out. Wait, why you stun me? I'm out of here. That's a kill. Last player standing. One enemy remaining. Last Hop. player standing. Hop. Fuck you, I saw! Defenders win. No! Empty guys, GG bro. Fuck! เป็นไอ้ที่ไอ้โซ่กลัวแมสกันอะ No! But I'm still mortal. You know what? I'll take it. Almost แล้ว อุ้ยไอ้ถ้าชนไอ้โซ่มาคิดว่ามันจะเข้าตีปะแอดไม่ได้ Boys are dorks เอา F เน็ตลองดิพี่ไม่ใส่แว่นก็ชนะแล้วไม่ได้ดิน้องพี่ใส่ขนาดนี้ Boys are dorks อ้าวไม่ใช่หรออ๋อเป็นเลข0เอาใหม่ไม่ใช่วะไม่รู้วะอีกสักเกมไหมชัด At least you on top of him it was fun bro I don't mind man fun game bro fun game โอ้แต่ยิงไม่ค่อยโดนเลยอะดิหลายจังหวะเลยพลาดทุกคนพลาดได้ไปดู 2G APK Boom NSL XLG ยังมีอีกอย่างเลยครับรีวิวข่าวชนไก่เป็นไงนีออนเหรอจะเล่นไม่เป็นนะพรุ่งนี้เล่นไม่จัดพรุ่งนี้จัดก็เล่นครับจะเล่นตูกวนเลยคืนนี้จะวันไหมอะไรพรุ่งนี้เช้านะใช่ปะเมกาใช่ไหมเงินได้จบยังจบละเรื่องอะไรดีวะอ๋อพรุ่งนี้เล่นไหนจะอ๋อสงกรานต์เหรออ๋อสงกรานต์จะไม่รู้จะไม่น่าจะน่าจะอยู่บ้านครับสงกรานต์ไม่รู้เหมือนกันน่ะเทพเบนเล่นไหนครับ They have no idea how heartless I
จำภาพอยู่ปี1ชุดบาส15ลง0รออะไรเฮียคิดอยู่ผมคิดอยู่ว่าเล่นไหนดีทำได้แต่คิดเล่นไหนดีเล่นไหนดีเป็นตอนเช้าสนามหลวงไปใหญ่นะคือจัดก็จะสนุกนะแต่ว่าคนมันเยอะก็คิดว่าจะไปกลับยังไงดีวะมันหายอยู่ตรงนั้นแหละสยาม MRT ไม่แต่ว่ามันปิดกี่โมงวะโอ้โหคือกูไม่อยากเดินเว้ยเดินมันทรมานแล้วคือ BTS MRT มันขึ้นเปียกๆได้หรอเลน่าถ้าตานี้มึงหยุดพูดเราจะชนะจำไว้ฮะขอโทษครับพี่อะไรผมทำอะไรกูไม่กล้าเปิดใหม่แล้วกูพูดจากใจเลยShitty. Our spike's down. One enemy remaining. Spike down A. I have the spike. ภาษาไม่สาดไม่พูดเยอะไอ้เหี้ย We show them their place. Now keep them there. Reloading. กูทำอะไรให้มันReloading. อะไรไม่แอปสรุปซินิมาใส่กูอยู่เว้ยเพราะครับพี่ผมกลัวแล้วไม่รู้มือกูเหรอวะนี่ตอนตาที่แล้วเหรอเฮ้ยเป็นไปได้บอกแต่เฮียมันใช่เป็นไม่รู้วะเฮียเฮ้ยอะไรทำไมมันมาเร็วจังวะนี่ตอนที่แล้วมันจะโมโหกูขนาดนั้นเลยเหรอโอเคชิบหายมีคุยแล้วใครเอาปืนมาปิดประตูดิเฮ้ยThere. Drop in smoke. One enemy remaining. เราดิกลัวตามหัวเหมือนกันไอ้สัตว์มาดิกูไม่เปิดมันกูกลัวเฮียเลยสนกูกลับทำไงข้าถึงแม่งแรงจริงเฮียมึงตายเลยเจ็ดกูตายเฉยนะปืนหนึ่งกับพี่บีนะครับเจ็ดนะผมไม่เกี่ยวนะพี่ปลดไปเลยเหรอรอไอ้เฮียกูกลัวคนไทยด่าน่ากลัวเลยเว้ยเฮียมึงด่ากันแรงอุ้ยเจ็บฮัลโหลจานเฮ้ยมีบอมเพื่อนจะตายแล้วพี่You're B.
There. โอ้โหไอสัตว์ หัวหนึ่งมาดิสัตว์หัวสอง อุ้ย โอ้ยเฮียไอเทียโจ Spike 100 นึง down B. Last player standing. One enemy remaining. Scotty. Cage triggered. เห็นบอกคุณที่ว่าเห็นวิ่งปาด 100 นึง วิ่งปาดเออกูพิมพ์200เหรอโอ้ยกลัวบีดีอะคนกลัวเลย There's กูไม่พูดเยอะนะเลยนะดูคิวกูด้วยสัตว์ feel their pulse ไอ้กูทำอะไรให้มันน่ะกูยังไม่รู้จักมึงเลยเพื่อนเฮ้ยกูอยากโดนตรงนี้แล้วกูอยากโดนตายแล้วอะกูไม่อยากเล่นแล้วมันแขนแล้วกูเลยบ่าววะสวนเหรอเฮียไม่ฆ่าหนึ่งแล้วทำเป็นเข้มประสาทOne drop. หัวหนึ่ง Jet drop. there. One side. Cutting their vision. One enemy remaining. Team A. ผมกลัวแล้วครับพี่ Lives are so ล็อกอินจะเดี่ยวหัวมันเลยเหรอขอจีไซเฟอร์ไซเฟอร์ผู้หญิงมาวะกูเพื่อนรักคนใหม่โมชั่นมันครับเสียดายพี่ไม่เจอผมมาฟรีไหมแน่หรอไซเฟอร์สาวเหรอกูไม่ได้ฟังเลยกูกลัวเดี๋ยวก่อนกูออกนู่นออกลูกออกทางไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงเอากู like I never left. เฮ้ยหลัง Last player standing. Spike down B. Cage triggered. Cage triggered. I have retrieved มันแค้นนะมันแค้นให้กูวะกูไปทำอะไรให้มันวะโอ้ยละกลับมาดิแชทสตรีมเมอร์ปะเนี่ยไซเฟอร์ถ้ากูเปิดไมค์คุยมึงว่าไอ้บิ๊กคุยเองเจอเลน่าตาอื่นมาปะเฮียมาเจอคนอื่นมาลงกูปะเนี่ยเฮียอะไรฮะเขียนเฮียอะไรไอสัตว์จบตานี้1กูไหมเอาไหมไอสัตว์ตามเมื่อกี้อย่างแอคไอเฮียเอาเปล่าเฮียพูดมากชิบหายไอสัตว์เมื่อกี้กูแอคหรอแชทไม่ว่ามันไม่ชัดไม่รู้แล้วไอ้แม่ไอ้เฮียพ่ายไปคุยแล้วไอ้เฮียไป Cutting their vision. One side. Inside. Kill J here. คนหนึ่งไม่พูดเยอะนะไอสัตว์คุยอยู่ที Spike ไอ้สัต down ว์ A. One enemy หัวสอง remaining. I have retrieved the spike. Last เล player น่า standing. ดูหน้าดูกู 1
บอกแล้วมึงดูกูไอ้สัตว์ดูแล้วจำมันนำไปใช้เฮียไม่พูดเยอะนะกูไป3เฮียหัวทุกเม็ด โอ้ยมึงเป็นพ่อมึงอะไอ้เหี้ยตัวก่อนหน้านี้อัดตัวอยู่ในสัตว์กูเลยจะเชื่อไอ้เหี้ยนี่โคตรทุกเม็ดกูยอมใจแม่งเลยวะกูยังไม่อ่านกูไม่รู้จักมันเลยกูไม่เปิดมันกูกับมันเลยเกมนี้แล้วกูคุยแต่กับไอโซ่ กูเองพวกมึงสัตว์หลบกูเองคนเดียวก็เพียงพอมาเด็ก One drop. ผมไม่ใช่ละเริ่มเลื้อนอะไรเฮียเนี่ยกูดูทรง Go ahead. Stand your ground. Drop. One drop. ไอเลน่าอย่าวัดกลับมาอย่า One enemy ไอ้ remaining. เฮียพูดเยอะจังหวะสัตว์ ไอเลน่ากลับมา I'm still hungry. ครับเลน่าสวยครับ He needs me. กูเจอเฮียอะไรเนี่ย Weekly. กูเป็นไอ้ใครวะสัตว์เป็นคนไทยใครวะ โกยสัตว์โกยเจ็ดไปดิเจ็ดไปดิเข้าดิสวยสัตว์ถ้ากูไม่สตันให้นะมึงก็ไม่ได้คิวหรอกไอ้เหี้ย ครับพี่ครับเฮ้ยลูกพี่ใหญ่ครับตัววางนี่กูไม่ใช่ตัววาง One enemy remaining. นี่เผลอนะมึงไงเจ็ดMy camera is destroyed. You are so. ไอ้เหี้ยกูจะควยไม่รู้อะกูไม่ใจเลยกูจะควยไม่รู้เว้ย They're usually distracted once I reveal them. Make เก่ sure. งมากเลยหน้าเก่งมาก มึงใครเนี่ยมึงใคร Dropping smokes. ไอ้เจดมึงทำอะไรของมึงเนี่ยโอ้ออกไปตายเฉยโบวีดีสัตว์อันโดนหมด You should run. ตัดไม่เคยพลาดสัตว์สวยกันตีมันดิเดี๋ยวเลยหน้าสวย ก็มันเอากูเป็นเบย์จริงว่ะเพื่อนแชทมันเอากูเป็นเบย์อะ มาสวยโอ้โหไอ้เหี้ย One enemy remaining. เดี๋ยวกูเอง มันเอากูเป็นเบย์จริงอะมันทำให้กูเล่นไม่ได้อะไม่ได้ใจเลย Okay. ต้องนั่งฝั่งมึงพูดคุยเลยเรื่อยๆแบบเรื่อยๆอะใครวะ Reloading. กูอยากรู้จริงๆไอ้ โกย มันคือใคร ไอ้เจ็ดมึงไม่ไหวมึงหลบไปเดี๋ยวกูเปิดไฟเองไอ้สัตว์เฮียแม่งหลบไปทีไรตายทุกทีเดี๋ยวกูเองตายแล้วเหี้ย โอ้
โอ้จะไม่ทาดีไม่ทาดีกูไม่อะไรเลยแชทกูว่ารั่วได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยมันนั่นตีช่วยกูหน่อยช่วยกูดิฮัลโหลเฮ้ยหลังเข้าอีเลยนะหลังเข้าเฮ้ยหลังเข้าโอ้โหไม่บอกว่าหลังเข้าไอ้มึงก็เอามันดิไอ้สัตว์บอกกูแล้วมึงก็ยิงมันดิมึงอยู่หน้ามันน่ะสัตว์ตัวไอ้เหี้ยไม่พูดเยอะมีหัวทุกตัวไอ้เหี้ย Thanks. คือไม่เหมือนโคโต้งเลยวะเฮียเหมือนปะ I don't fucking know man I don't know what the fuck is happeningนี่ขนาดไม่พูดเยอะนะ ออกมามีใครฆ่าวันไม่ออกมาศาสตร์โดนผัดกูยังยิงได้บารมีกูแฟนให้ rotating to A Jet City Teo drop เลน่าไปแพนเร็วอย่าช้าอ้าวไม่แพนนะโอ้หิวคิวจัดไอ้สัสตัวนี้ขอแล้วกันเลน่าอย่าอีโก้อย่าพีคไม่ไหวอย่าพีคเยี่ยมึงใครกูยิงเป็นเม็ดสัตว์กูแผ่นไอ้เหี้ยไอ้ยังมันยิงเมากูสี่ตัวมาดิสัตว์ออกมาดิเฮียเข้าไซด์ดีฮัลโหลEuro City ไอ้เฮียไอ้เจนไม่เปิดไซด์เลยหรอไอ้ตัวเข้าไซด์อะเปิดแล้วใครจะเปิดอีกเฮียเล่นเป็นเนี่ยเล่นเป็นหลังจะจับศาสตร์อุ้ยโอ้โหตายนะไม่เคยทำให้ภูมิใจเลยเฮียเจ๊ตัวไม่ดูไอ้เลน่าจับกล้องมาที่กูดูแต่ตาวาจาไม่ต้องปิดเสียงไอขยะสังคมนี้เธอขอร้องทุกคนอยากดูจัสเล่นไม่ได้อยากฟังเสียงไอนี้แต่มันรู้ดินะเว้ยเรามาดูดิไอ้แค่ดูมันนะถ้ามันตายมันจะพูดอะไรเราอยากรู้อะไม่เหงาแน่ลีสงการไม่มีใครชวนไปเที่ยวอะแต่เขาคิดว่าเขาเป็นนักพากย์ว่ะเฮ้ยแต่ว่าไอเดียดีนะ One enemy remaining เล่นดีเนี่ยโอ้ไอ้เหี้ยไม่ช่วยกูล่ะเอ้าอุ้ยไอ้เหี้ยแพ้เราไอ้สัตว์โอไป2แล้วนะไอ้เหี้ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ยไซเฟอร์ไอ้สัตว์Switching sides ไอ้เหี้ยกูจะรั่วเย็นแม่แพ้เราเฉยเลยสัตว์ไอ้ไซเฟอร์มึงรู้ไหมที่กูยิงมันไม่โดนนะเพราะกูอยากให้มันเพราะกูแกล้งยิงไม่โดนไอ้สัตว์เพราะกูอยากมึงได้คิวไอ้เหี้ยแต่มึงทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ What is that I don't understand bro กูจะรั่วไอ้เหี้ยแม่งอาใหญ่เลยสัตว์ไล่ทีมกูพี่กันอีก2 คนไอ้คุยกูจะรั่วชิบหายละหัวทุกเม็ดไอ้สัตว์หัวทุกเม็ดไอ้ขี้ตัวบอกหัว
ไม่ยิงตัวบอกว่าทุกเม็ดเจ็ด อย่าอีโก้อย่าอีโก้ไม่ไหวอย่าฝืนไม่ไหวอย่าพีคขอร้องไอ้เหี้ย One enemy remaining. There. ฮะอะไรแบบนี้ไม่พูดไอ้เหี้ยแบบนี้ไม่พูดกูยิงตัวละเม็ดไม่พูดยิงตัวหัวครับน้องไหนหาแม่งดิกูไปปาดกูไปสาดโอดินใส่แม่งก่อน Out of charges. เอลิน่ามึงอย่าแอคได้ไหมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่พูดเยอะนะอยู่บนหัวนะ กูไม่พูดสักคำเลยพี่ไอ้เหี้ย จัง กูฟรีใหม่ไว้ตัดจบเกมไปเฮียรอดอุ้ยเฮีย เอลิน่ากูบอกมึงไปกี่รอบแล้วไม่ไหวอย่าวัดไอ้เหี้ยกูเองอ่ะมาเดเข้ามาเดไอ้สัตว์เดี๋ยวรู้เลยมึงเข้ามาเดี๋ยวมึงรู้เลยไอ้สัต ก็ ว์ พี่ เฮ้ย หัวสอง หัวสอง One enemy หัวสาม remaining. ไอ้สัตว์มึงดูไว้เลยนะมึงดูไว้เนี่ยวิธีการวัดอ่ะแต่มึงอ่ะวัดไม่ไหวอย่าฝืนไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเอง Let's end this. มันจะมี24ตัวนะ ขอมาอ่ะเดี๋ยวให้อ่ะเผื่อคิวจะแซงกูเลยนะขอ โอ้โห เลยนะอย่าอีโก้ไอ้สัตว์ไม่ต้องแอคไอ้เหี้ย กูไม่ไหวกับแม่ละกูเปิดแม่เลยดิบ้าสัตว์เดี๋ยวกูเปลี่ยนไปปั๊บไอแชทแป๊บนึงกูเปลี่ยนไมค์ก่อนโอเคไว้ Spike down. กูใช้ไมค์ A. นี่เฮ้ยมึงไปคุยเลยมาบัวฮะบอกกูดีไอ้พีทฮะ ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยมึงทำเสียงอะไรของมึงเนี่ยเลน่า เฮ้ยอะไรมึงบูลลี่เสียงกูหรอ Pathetic. กูเองไม่พูดเยอะเลยนะมึงดูกู พูดทั้งเกมไม่พูดเยอะเฮียอะไรมึงถามจริง เฮ้ยไอ้สัตว์มันอยู่นี่นะดิเอามาดิแฟดให้วันนี้ One enemy remaining. Defenders win. มันดีอะไรนะวะ ดอกไอ้สัตว์หน้าไอ้เหี้ย แล้วเอาแอดแม่ง1 ดาวอะเอาแม่งมาเฮียพูดไม่หยุดโอ้กูจะรู้อ่ะโอ้แต่มันโหดจริงไงไอ้ฮะต้องแฮร์ไม่โหดมันเล่นดีมันคมแหลงอะไรวะM1ครับผมพี่เก่งมากครับใครวะกูไม่กดเจอแม่งได้ปะอ๋อไอ้เหี้ยไอ้คุยเอ้ยไม่แต่กูชมมันไม่ใช่เหรอกูคุยแต่กับไอโซ่อะโอเคครับพี่เองครับเพื่อนนะครับนีออนกูชมมันนีออนแบบ32 คิวไอโซ่ดูซัมติงกูโดนไม่ด่าอย่างไรเกมนี้ก็ชนะว่าสัตว์กูจะรู้ว่าแต่เกมนี้กูพูดเยอะอยู่โอ้ยังรู้อ่ะ you add him bro oh my god this bro gonna destroy me on 1v1 bro no cap bro he's 32 bro fucking 25 broดูคลิปทารอนยังล่าสุดดูแล้ว
ที่อย่างรู้อ่ะเดี๋ยวนี้คืออะไรอีมันเกินมันเกิน15,000ได้เหรอวะดูแลที่ลงวันนี้ถ้าอยู่ในฟิล์มไมออโต้จูนช่วยไอ้เหี้ยแม่งแพมไม่พักกว่ากูโอ้ my god กูจะรั่ววะคืออะไรเดี๋ยวนี้อ๋อนี่มันได้มันตันเท่าไหร่วะ15,000มั้งมันคลิปเลยเหรอไม่เอาถือว่าผมว่าเขาติดตลกแหละเขาไม่ได้อะไรซีเรียสขนาดเรามั้งผมว่านะกูเดานะว่ามันไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นก็ขำจะเคยขึ้นเรเดียนยังอิม3ครับแม็กไม่เงินรู้ว่าจริงเฮียแต่ต้นตอก็เป็นกูหรอกเพราะกูเริ่มไอ้เฮียไอ้เจแจ๊ดปากมากเกมกูจะรั่วเอาไงนะมันเบมกูอะแชทบอกกูดิวิลิสเออาไม่มีติ๊กต็อกครับไม่มีติ๊กต็อกคลิปวุ้นบีฟันนี่อะไม่มีกูจะรู้ว่าสัตว์มันโซฟันนี่เหรอโนแคปเหรอแต่มันลั่นมันคุ้มไอ้เหี้ยแม่งลั่น2 กิไอ้เหี้ยแบบมันเดือดแล้วแบบมันกดดักกูในสตรีมดิเดี๋ยวไอ้หน้าหีเพราะมันเปิดใหม่มาเอากูเลยใช่ปะไอ้เหี้ยกดมาเพื่อด่ากูดูทรงกูจะรั่ววะไอ้เหี้ยไอ้หน้าฉี่แต่คมครับคมเก่งครับแต่ไม่เท่ากูแค่นั้นแหละนะสัตว์นะกูแค่ไม่อยากจะโชว์บันเทคก็เปล่าจะปิดเล่นอะไรดีวะเพร์ลอ่ะยิ่งหัวร้อนต้องแบบไม่เอานะครับไอ้แต่ผมว่ามันเอาขำแหละในทีเดียวกูว่าขำเหมือนไม่ไงเฮียอย่างรู้อ่ะเล่นเชมเบอร์ดีปะโหพอกูกดเชมเบอร์แม่งกูจอยเลยไอ้สัตว์แนะนำเมย์หน่อยเหรอโซโล่เลเวลลิ่งครับเข้าน้ำแป๊บนะเชเบอร์มึงกี่เกมกูเห็นยิงไม่เคยโดนอ้าวมึงรอดูฮัลโหล เฮ้ยอย่าบอกว่าอีกแล้วนะฮัลโหลขอร้องไม่อีกแล้วเหรอมึงหวั่นไรสัตว์เดี๋ยวมึงเล่นงานกูทำไงแป๊บนึงเข้าน้ำแบบSo, Clove, how exactly did you, become immortal? Well, it all started when I was born. And then, you know what? I'll just tell you later. Reloading. Look up วิชิบหายโดนด่าแน่เลยสัตว์มึงว่ามันเอากูปะ I got the spike. เชมเบอร์ไม่ต้องมีของนะมีแค่เอ็มก็พอไม่ได้มีดีกว่า
Low. Backside, backside. Go backside. Wait. Two. Okay. Spike is down. Spike down A. Last player standing. โอ้ไอ้เหี้ยจะเป็นวัดทำเหี้ยวะ One enemy remaining. Clutch. ใช่ผมเชมเบอร์เมย์ครับน้อง มาช้าแต่มาเอาเราให้เพื่อน So Chamber's more than just a nice suit. Well done. เฮ้ยออโต้ตูนเปิดอยู่เหรอเสียงออโต้ตูนกูยังเปิดอยู่เหรอแชท ข้าแน่ไอจักกูเห็นนะ ถือโทรศัพท์ไปเข้าห้องน้ำอ่ะแหมและยิ้มด้วย คุยกับสาวอดีตตลอดอ่ะแล้วมาลงมาหลอกแชทว่าไม่มีสาว แล้วมึงวิ่งออกมาอ่ะกดชักโครกยัง กดแล้ว ล้างสกปรกที่หายพ่อ เย็นแม่ดิบมาดิบให้มันออกเป็นออโต้ทูนเหรอเชมเบอร์อาร์ตไม่ได้คุยกับคนปีที่แล้วกูเป็นคนใบ้เลยเฮียแบ็คไซด์กูแบ็คไซด์ Two backside. วันอาร์ต Spike planted. วันแฟลงแอนซีดี Last player standing. Let's see. โอ้คนเดิมไอโซ Hello. what you this what you play last game เหรอ Huh? What do you mean? like last game you play Valorant before this No, I don't play. oh first game Yeah. oh okay ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเกือบโดนแล้ว Knock. Yeah. Go. A gift. More. Reloading. One. กลับไหมเอาไปเลย One here. จัสเจ้าของทารอนวาลอแลนด์เป็นคนไทยปะเพื่อนส่งถามมา Spike เจ้า down B. เป็นหุ้นส่วนกันครับ มีทั้งคนไทยทั้งที่ไม่ใช่คนไทยครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะเป็นทารอนไทยแลนด์ก็จะมีต้องมีไทยครับ อุ้ยคมโดนช็อตกันมาเนี่ย 30 seconds left. หรือว่ามันเอนิมี่กูวะ Oh, this reminds me of this one time where I reloading. ไม่ต้องเสียงอินเดียเปล่านะ Someone quad. ผมเองพี่ผมเองไม่ต้องห่วงนะครับผมเอง That's a good spot. จัดการเองผมจัดการเองครับ I have you. Follow me. Yeah. Keep picking. Try again. My ult's ready. Watch this. Up here. My ult is ready. Nightmare. ไอ้ที่ซิตี้โบ๊ทบ่ Spike planted.
Last player standing. เชื่อ เฟดวันให้พี่เซน่าครับวันไซมันเมนเอ็นที fuck แผ่นปิดนะไอ้เฮียเล่นยากเลย I know what that omen is capable of, and it's not pretty. คิดถึงแชมเบอร์สมัย2 TP ว่ะ ดูวันไฟแกง ลูกผมคนเร็วว่ะคนเร็วกว่านี้เอาบอลไปดิเพชรโอ้ my god what the fuck ได้ไหม A gift. I think Gobi. Walk. Face your fear. บอลมิดฟุตบอลเชมเบอร์ออฟเปอร์เฮ้ยไม่ตัดได้ไงเฮ้ย Reloading. Hop, smoke here and here. Smoke. Just one smoke. Drop in a smoke. Last player standing. ผมนี่จะเล่นแล้วน้องเปล่านะครับเราของจริง If I may, I'll go in first. ไม่มีคำว่าติดเล่นแล้วเพื่อนไม่มีตังค์เอ้าเฮียทำไมกูมีตังค์ฮะThis time will be different.สัตว์อย่าวัดกับกูเยอะอย่าวัดกับกูเยอะเดี๋ยวกูเอาบีทเดี๋ยวกูสิ่งแบบบีทอะ I need gun. My ult is ready. Thank you. Go. Someone take spike. That could be I think. กูอยากคนนันติมากนะแต่ว่า They are so dead. Like I never left. มาดิสัตว์ One enemy remaining. เข้าเมเอเคลียร์แค่ชิมเบอร์ดิปกูหรอสั่นมึงชิมเบอร์ดิปกูหรอเดี๋ยวเจอกู Teleport's ready. มึงกลัวผมแล้วนะแชทดูดิ I think he's safe. เซฟหรอโหไอสัตว์ทีพีลีแล้วก็มาเดอะฟักเกอร์เขาบอกคนหำใหญ่ชอบใช้เป้าสีเขียวแน่นอนครับปกติได้297เอาขึ้นได้3สิอีกเกมเลยโอ้โหคุณว่าไอ้เจ๊จะวัดไอ้สัตว์ไอ้ปืน No in B very far somewhere here โดดไปทั้งตัวเลยเมื่อกี้จำพีโคตรเถื่อนมันแล้วเอ้าเฟะ Next time we'll use wooden sticks. Make it อะไร fair. ซิปเชอริป Breathe. Then commit. ก็ได้ Want to go B I operator Okay. dog รู
Let's go. I go first. I have kill. Oh yeah. Bring them down. ปาดคือหัว มันให้ Where are you? กลัวมันกลัวโหถ้าแบบที่มันสติ๊กนะสัตว์ We'll catch them. There. มันมาไซ Reloading. It's okay. Wait. Please no. $40. Oh my god, so many smoke. Just punch B. No peeking. I'll find you. One building. 30 seconds left. ไอ้3 รอบแล้วไอ้เหี้ยขึ้นยังบอลเหรอไอ้คุยแชมเบอร์นะสัตว์ไอ้คุยแชมเบอร์นะรอกันไอ้เหี้ยรอกันปั๊บอย่ากูเม้มถ้ากูแบกสาวจากแพทมาซิลเวอร์แล้วเขาเลิกคุยเล่นกับกูเดี๋ยวนะมึงเข้าใจคำว่าแบกผิดแล้วปะวะแล้วรอบนี้กูหลบไงกูเมกะเบรนนั่นเนี่ยสัตว์เดินกันเอ้ยโกบีสโกบี 2A One art, Omen art. Yeah, one city, one art, bro. One enemy remaining. Ow. Chimber, mình đã cũng thang chinh. Mình làmที่สุดแล้วเว้ยมีอะไรที่เราทำไม่ได้จริงไม่มีครับเมื่อกี้กูบิ๊กเบรนมากูหลบสแกนแบบไม่ยิงอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยใครปล่อยตดอ่ะไอ้เหี้ยปิดปล่อยตดแชทwhat the fuck That works. You want to play? Let's play. Show me a target. Breaking them. Where are you? Take hold. Fight.ชิมบะมิดเรน่าไซลองชิมบะมิดโอเมโดโนอุ้ยพอดีเลยเฮีย04เลยเหรอวะ Last player standing. One side, one league. มันมีของเว้ยขอตัวละเม็ดแบบ2 ปีก่อนเหรอโอ้โหเซตไปไหนมาจ๊ะมึงเห็นคิวมันไม่9 ตัวน่ะกูไปแล้วสิ We get a pick, we move in. Got it? Reloading. Go bad พลัง297R ก็นี่ไงกดอีกเกมหนึ่งมันก็ขึ้นแล้ว Reloading. We know by or what Go fight A come Sorryกู
กูรู้ทูเบซ่าเฮ้ย อ๋อตัวแบกไซด์ ไอ้ล็อกเล็บเด็ด ไอ้หมด สัตว์กูต้องเอาแชมเบอร์ก่อนนึกว่าตกเขียวแล้วเราไม่มีคำว่าตกเขียวครับที่นี่นะครับไม่หรอขึ้นนะก็ตอบไปแล้วอ่ะไม่ได้ฟังหรือเปล่า Thank you. ก็ตอบไปแล้วนะไม่ตกข่าวไม่ฮัลโหลครับไม่มีครับนะครับถ้ามันไม่พีคเมื่อกี้มึงก็อายจัดไม่ครับคือผมอ่านขาดนะครับ A gift. Fire again. That's a good spot. รอบนี้คิดว่ากูพีคใครมีเนี่ย ล็อก I got by. Where's the come back? Yeah, we can rotate. No distraction. I got chamber. One flank. one flank ไอ้มีด้วยเหรอไอ้ไม่อย่างนี้ด้วยเหรอเจ็ดอยู่ที่ทีพีแชมเบอร์อาสัตว์กูงงเลยเก็ตแม่แชมเบอร์แอนด์เจ็ดเอบอกไม่อ่านไม่ขาดว่ะนายถามก็เล่นด้วยไม่ได้อยู่ดีมันก็ต้องเท่าไหร่ไงอัสเซนเดนต์1ไง30 seconds left. หน้าเกมท้ายแล้ว Spike down A. อยู่ไอรอน3หมอยี่แรงตึงไม่ใช่เหรอวะถ้าพี่บีอยู่นะกูโดนแล้วแชมเบอร์ทำอะไรอะแชมเบอร์วิ่งไปตายแชมเบอร์กูโดนอย่างเงี้ยนี่นะตอนเราหิวข้าวแล้วถึงเวลากินข้าวของน้องเจจูดแชมเบอร์ดูไว้ประมาณนั้น Bonne chance, mes amis. Where we go? Wanna go B? Wanna go B? I have out. Come. That works. Knock. Smoke so fast. Face your fear. นี่เหรอเฮ้ยโคลนเล็บโอ้โหถ้าเป็นทารอนนะจังหวะเมื่อกี้ไอ้เฮียจิตบอยอันตีมาข้างหลังพวกกูแล้วเจ็บแม่โทษนะครับที่นี่นะครับมีคนคมออฟ2 คนนะครับแคนแฮปสแกนเฮ้ยไอ้เหี้ยโง่1เอ้าไม่มีใครรอกูเลยเอ้า I think hope you go first. You have. Oh. I'll find you. No. กินน้ำไหมแป๊บหนึ่งค่าได้80 ตัวโดให้1 ล้านเลยเหรอเป็น1 ล้านเลยเหรอพี่ขออนุญาตถามคือผมคือถ้าเห็นตามโซเชียลมีเดียก็อย่างนั้นเลยครับคือผมไม่รู้ว่าผมควรออกมาพูดหรือเปล่ามันไม่ใช่หน้าที่มันไม่ใช่ที่ Switching sides. Try open their minds. Find the weakness. ไปอาบน้ำกันมาทันไหมอ๋อก็ถ้าโอเวอร์ไทม์ก็น่าจะทันแต่ถ้าแบบชนะแบบ8 ตาลวดก็จีอิซิมัน The worst of play oh my god bro I'm the best bro okay help here bro
รับปาชีเวอร์ชันอินเดียยัง What the fuck มีด้วยเหรอเมื่อกี้เป็นรูปพี่เท็กเจอร์คือเอาให้นะใช่เหรอคือตอนแรกจะเป็นแล้วแต่ไม่อยากโชว์ดิเดี๋ยวบีอะไรวะอย่าด็อกเฟสเจ็ตอิน Spike down B เวน่าลองเชมเบอร์โดนโนไฟ One enemy remaining อ๋อลองเชมเบอร์ดิบกิมมี่กูดวันเอากูดวันโอ้ถ้าเป็นกูยิงแล้วมันตายไปแล้วเมื่อกี้นัดเดียวนะ Just, you know, from the front. บางคนที่ร้องอาพเถื่อมันร้องอนันตปัชชีเหรอ that's crazy เหรอแล้วเล่นเชมเบอร์ซื้อชาลีมนะเอ้าก็เห็นมาคือแบบมันไม่เสียกระสุนไงมันก็คือเฮดฮันเตอร์ดีๆแบบไม่เสียตังค์ไงใช่ปะล่ะดูดิเราชนะเราแล้วมันก็ยังมีเหมือนเดิมนะอันนะCome back. Omen B. One enemy remaining One more. Spike down A Come. Go together, Spider. Last player standing He have Guardian นะ Have all. Spike planted What do we learn by จะอยู่ fighting ลูกแก้ว I need a gun. Come on, drop me. Hello. Thank you. กับตังซื้อออฟดีกว่าซื้อออฟดีกว่าไอ้จัดเราทำอะไรไม่ได้เลยเมื่อกี้เราเดินไปแล้วแจกทำอะไรไม่ไปวันเลยเฮ้ยบี Okay. Wait. Pushing. Dab. Three side. Last player standing Positive. Spike planted What the fuck ทำไมแบบเพี้ยนจะแพ้อีกแล้วหรอไม่กูต้องกอบกูไปกูเล่นมิดกูกอบกูเล่นมิดกูกอบกูไอ้จัดเอาให้ That works. Now they have my attention. Teleport. Can I pick? Bring them down. B. Get out of my way. In. I'll find you Marked one Wait. Marked two One hill. One hole. Bring them down Spike planted Last player standing เชียร์เยมเบอร์ดิฟไอสัตว์ทำไมเราเล่นต่อวะทำไมเรามาเล่นต่อวะ
อยากเป็นลีฟแต่ทีมบอกให้ลีฟออกจากเกมเถอะนะสัตว์จังหวะเนี้ยเดี๋ยวไอเชมเบอร์เจอกูเฮียถ้ามันวัดมินนะกูพูดใจเลยเม็ดมาไอสัตว์มาB again. Someone holding here. I think Jet he dashing. On top. Good. Last player standing. Yeah. Spike planted. แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม Then commit. มันยิงกูดีไม่ยิงเปาะแตกเกวงเฮ้ยเอาไปที่เฮียมาสัตว์โคบีกันไม่ไหวหรอวะเดี๋ยวเจอลูกพี่จัดนะ The hunt begins ไอ้เหี้ยตีเอ Face your fear มันจริงๆไอ้เฮียเกมหวยเนี่ย Spike planted. ชอบจริงๆเลยสัตว์ One less a gift 50 เจ็ดโอเมนโดโน Last player standing. One enemy เม remaining. นเฮ้ย And that's the เอาโคลนเล็บไอ้ทิ้งโคลนเล็บเล็บ Yeah. No, I'm sorry, my bad. Match point. This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here. Jet, you heard him. You heard him here, right? Yeah. Me too. Okay, fix TB? me. No, I think he TB. I think he's just walking here. โอ้โหไอ้นาหี Dreams here to me. โอ้ไอ้สัตว์คือสไนป์บางทีนะมึงสไนป์บางมึงไม่ต้องบอกก็ได้มั้งไอ้ควยเย็ดแม่หมดลมเลยสัตว์ And a smoke. Spike down B. Last player standing. Attackers win. Let's play ไปแล้วแชทเจแจ๊เอาไวโอริโอเจแจ๊บอกเบเตอร์เลยดูดิเฮียคนเดิมอะfuck off bro fucking ascended 2 fucking noob bro ปะละแชททำไมพูดอะไรมันถึงภูมิใจแล้วไม่รู้เหี้ยมันเลยสัตว์ไม่หีคุณจีนมาดิครับให้หายไม่ได้คุยกันนานส่งกลับไปเล่นไหนครับผม I'll be fucked up if you can't be right here บายบายเชนเดี๋ยวไปแล้วพรุ่งนี้เจอกันเวลาเดิมนะบ่าย 3พรุ่งนี้มีคู่อะไรวะพรุ่งนี้ global Gen G กับ T1 RQ โอ้ย T1 RQ ต้องดูว่าใครจะ RQ มันยังไงนะครับจัดปะขอบคุณที่เราไม่ช่วยมีสำหรับทุกซับทุกปิดทุกคนทุกตัวในชั่นดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วย
ใครไปเรียนใครไปทำงานอะไรวันพรุ่งนี้หรือว่าใครไปเล่นสงกรานต์นะครับพรุ่งนี้ไม่มีเที่ยวไม่ทำงานแล้วแต่ว่าใครไปเที่ยวใครไปเล่นสงกรานต์พรุ่งนี้ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมโอเคไหมระวังกันด้วยนะครับไปเล่นก็เล่นให้สนุกเล่นให้เต็มที่แต่ว่าอย่าลืมดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างของเรากันด้วยนะครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนนะครับแชทนะครับก็เจอกันนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้นะเช้ามีเซ็นเท่าตื่นไหวเดี๋ยวมาเจอกันบ๊ายบายครับ